Эрилик Эристиин Кэриэс туолуута Сэһэн Бастакы главата Уулаах Уйбаан сиһиктээх систэри бысталаан, адырҕайдаах аппалары туораталаан, ырааһыран ыла-ыла ыбыллаҕастаммыт ыллыга-аартыга бүөлэммит дьаҕа баһын ыырыттан тахсан дьиэрэҥкэйдиир тиҥилэх тиэрэйбит Дьиэ дьэрэкээннээх хонуулар устун атаралыыр атах айгыстыбыт айан суолугар киирэн кэллэ уонна сыһан-соһон испит атахтарын сынньата таарыйа аа-дьуо хааман Өргөннөөх үрэҕин үс салаатыттан биирдэрин таҥнары тутан бара турда. Кини бу дьаҕа үрүйэ баһыгар хоспох саҕа хотонноох, куруук кур киилээх, ыт уйатын саҕа ыыспаттан бур-буруо таһааран ыал буолан олорор этэ. Нэһилиэк бастыҥ баайдара Доодороптор, Ачаараптар тоҕо биирдии бэйэлэрэ тыһыынчалыы остуолбанан төгүрүктэнэр биэстии-алталыы нүөл алаастары бас билэн олороллорун, тоҕо кини дьаҕа баһыгар дойдуламмытын тустарынан хаһан эмэ өйүгэр оҕустардаҕына, бу таҥара ыйааҕа буоллаҕа дии саныыра. Онон бу таҥараттан ыйаахтаах сирин айылҕатын бэйэтин сыратынан уларытаары уулаах бэрт элбэх эрэйи ыыппыта, сыратын быспыта, бэрт элбэх көлөһүнүн тохпута. Кини ыарҕалары ыраастаан, тииттэри түөртэлээн, дулҕаны быһан, үрүйэ ууларын хаайан аҕыйах ынаҕын далын сылын аайы тыа диэки сыҕарытан астаспытын түмүгэр нүөл дьылларга уонча сүөһүтүгэр оттонор ходуһаламмыта. Ол иһин бэйэтин дэбдэтинэ таарыйа ойоҕор кыпчыһах кыыһа Ааныкаҕа «Ханнык да сири оҥордоххо сир буолар, ити мин быраатым Лоҕуй Лэгиэнтэй лоҕуйа сытыйан баран сир оҥостуммакка сирэ суох сылдьар дии» диэн эт сиир киэһэтигэр сэһэргиирэ. Уулаах, үрэх баһын киһитэ буолан дьүһүннүүн-бодолуун, таҥастыын-саптыын кэр-дьэбэр киһи. Кини маадьаҕар атахтаах, кэтит сарыннаах, кылгас лыхаҕар моойдоох, атыыр оҕус сүүһүн түүтүн курдук будьурхай баттахтаах, кэтит кэҥэриилээх, хатырыктыйбыт балластыга суостаах, кыламана суох кыараҕас харахтаах. Оттон таҥаһа буоллаҕына, түүлээх ынах тириитэ этэрбэһи оһун тиэрэ түһэрэн баран, хас эмэ сиринэн эриллибит иирчэх талахтарынан сигэлээн кэбиспит, онон-манан хах абырахтардаах даба баркылаах. Иһин туһунан илдьирийбит эргэ ырбааҕытын быһахтары, хататтары, холо ииринэр хараҕалары намылҕалаах дьирим курунан бобо тардыммыт, тырыттыбыт халтаҥ сону санныгар бүк бырахпыт, оройунан тобуллубут чомпой бэргэһэни сүүһүн диэки умса ууруммут. Уулаах төһө да дьүдэх буолбутун иннигэр акаары киһи буолбатах, хата кини өйтөн тахсар биир дьоһун идэлээх. Бу идэ олоҥхоһут идэ буолар. Бу идэтинэн бастыҥнар кэккэлэригэр баарын туһунан туохха да хараҕа туолбатах кулуба тойон Баһылай Доодороп бэрт элбэхтик сэһэн аллайан, «Биһиги дойдуга Уулаах Уйбаан диэн олоҥхоһут баар. Кинини тас көрүҥүттэн көрөн ама бу киһини дьахтар төрөппүтэ буолуо дуо диэн киһи бэккиһиир киһитэ. Ол кэннэ олоҥхолоон бардаҕына, оо, маннык кэрэ кэпсээннээх, маннык уус-уран тыллаах киһи өлөн хаалыах бэйэтэ буоллаҕа диэн киһи аһыйар киһитэ дии-дии Доодороп улуус мунньаҕар кэлбит тойотторго кэпсиирэ. Оттон уулаах олоҥхолоон айыы бухатыырдарын ойохторун абааһы бухатыырынан уордаран ыллаҕына кинээс Хаппытыан Ачаарап миэхэ дылы эрэйдээх-буруйдаах уол оҕо буоллаҕа диэн өлбүт Сөдүөрэтин, Сүөкүлэтин аһыыларын олоҥхоттон өйдөөн ытаан барара. Оттон Уулаах бэйэтин ойоҕо Ааныка сааһын тухары иһиттэр даҕаны Уулаах бу киэһэ умса сытыйан утуктаабыт дии дии-дии мөҥөн-этэн туран олоҥхолоторо. Сайыҥҥы килбиэннээх кэрэ күн киэҥ халлаан кэтит өрөһөтүгэр тиийэн турбута. Киэҥ үрэх үрдүк хайаларын үрдүлэринэн иилии түһэн барбыт сис тыаҕа дьылҕан тииттэрин күөх лабаалара кыра соҕус сиккиэр тыалтан күөгэлдьиһэн, нусхалдьыһан хамсыы тураллара. Ыры-чып ырыалаах күөрэгэй чыычаахтар күөх куйаар иһигэр көтөн тахсан, бигээн-бигээн биир сиргэ тохтоон күндү күөмэйдэринэн көрүлүү-нарылыы сылдьаллара хантан эрэ былыргы ааспыт сайыннары санатардыы кэҕэ саҥата дуораһыйара, хонуу барыта сиидэһи тиирбиттии дьэрэкээн ойууланан көстөрө, айылҕа минньигэс сыта сабыта биэрэрэ, оттон уулаах буоллаҕына айылҕа маннык кэрэ киэргэлин сэргэҥнээн көрө-истэ испэккэ, ырбыт ат курдук төбөтүн умса туттан, хааман дьүккүйэн испитэ. Бу иһэр уулаахха туох эмэ өй-санаа баара дуо? Баара. Кини ревкомнар сири дууһа баһынан түҥэтэллэрин саныыра уонна дьаҕа баһыттан арахсарын дуу, арахсыбатын дуу өйдүү сатыыра. Арай Доодороптор кустаахтарыттан эбэтэр Ачаараптар тураҥнаахтарыттан үс өлүүбүн биэрдиннэр, оччоҕо хаарыан балаҕаным хаарыан далым хаалаллар дии диэн төбөтүн тарбанар. Чэ-чэ кэбис, улахан сиэтим, бэйэм киэнэ бэйэбэр, эмиэ ити хара ньүкэн баайдар хатыылаах харахтарыгар туора баайыллан биэрдэхпиний, Бостуой Уулаахха бэйэтин бырааттара Өргөстөй үс уола үчүгэй дойдуну уган биэрдилэр диэн өс-саас буола сылдьыа, диэн Уулаах дьаҕа баһыттан арахсыбат санааны ылла. Оо, татат диэн ат туйаҕын тыаһа кэннигэр тибигирээн аарык тыаһа кыыгынаан кэлбитигэр Уулаах хаһыырбытынан эргиллэ түһэн көрбүтэ, Хаппытыан Ачаарап күн уотугар күлүмнүү тыкпыт көмүс ыҥыырдаах хара сиэллээх кутуруктаах тураҕас ат үрдүгэр үргэммит анды түөһүн курдук ыыс-араҕас сирэйигэр кыырыктыйан эрэр бытыктара бырдьайан олорор эбит. Уулаах киһини көрдөххүнэ абааһыны абааһыны көрбүт курдук сарылыы түһэр буолбуккун дуу Ачаарап тойон бүтэ уойбут күөмэйигэр бааҕынаата. Ээ, һуох, ити өйдөөмүнэ иһэн соһуйдум ини, хапытыан тугу иһиттиҥ? Кинилэр аҕыйахтык ону-маны кэпсэппэхтээн иһэннэр Уулаах ханна баран иһэрин туһунан тойон ыйыппытыгар Уулаах мунньахха баран иһэрин кэпсээтэ. Ээ, тойонуом бырастыы гын, алҕас ыйыттым, арба эйигинэ суох мунньах буолбат буолла этэ дуу? Ачаарап кинээс уоһун умнастаах таас хамсатын ылан көмүс ыҥыыр бүргэтигэр тэбээтэ. Былыр бу Бакыр нэһилиэгэр Доодороптор диэн түөрт быраат дьон үөскээн сылдьыбыттара, кинилэртэн биирдэстэрэ суох буоллаҕына мунньах буолбат этэ. Онуоха дылы билигин эһиги хотоҕор ийэтин ууһуттан биир киһи суох буоллаҕына мунньах буолбат буолла дии. Тойон бэтэлээх соҕустук хаастарын сүллэҥнэтэн, дьабадьытын ыртатан иһигэр ньоҕохтоох эрээри күлбүтэ буолла. Миигиттэн мунньах тардыллыа диэбэтэрбин даҕаны, дойду түҥэтигэ буолар диэбиттэригэр буорум хантан ананарын истээри баран истэҕим диэн уулаах тойон элэктээһинигэр хоргутууну ахтан эрэр киһилии сир диэки көрөн туран хардарда. Оттон убайыҥ Өргөстөй үс уолаттара бу ороспуонньук былааһыгар тойот-хотут буолан бүтүн нэһилиэк сирин талбыттарынан дьүүллээн эрэллэр. Биһиги тураҥнаахпытыттан эбэтэр Доодороптор кустаахтарыттан эйиэхэ үчүгэйдик батыччы туттарыахтара буоллаа дии, ама. Тойонуом, миигин баҕас алҕас саҥараҕын ээ. Мин эһиги дойдугутун түөрдэрин ылаары да гымматарбын уон ыыраахпынан хаһан оҥостубут дьаҕам баһын хайдах көрбүттэрин истээри иһэбин. Ол мин убайым Өрөгөстөй Ыстапаан киэҥҥэ киирбэт, баайга баппат киһи төрөөн-үөскээн ааспыта киниттэн үс уол төрөөн хаалбыттарын уу ньирэй баҕайылары үрдүк арҕаспар сүгэ сылдьан иитэлээбитим. Ол хаан хааныттан хаалбат буолан турда тураат тойотторун хотуттарын кытта күрсэн бардылар. Ол курдук биһиги хотоҕор ийэтин ууһа акаары сымнаҕас ааппытыгар булуллан төрөөбүт көтүрдэр. Уулаах бырааттарын төһө да күндүтүк санаабытын иннигэр кинилэр тустарынан бу тылы төһө да этимиэм баҕарбатын иһин тыа адьырҕатын курдук суостаах-суодаллаах тойон иннигэр туорайдаабатын уҕарытар санааттан урут кини эһэҕэ түбэстэҕинэ алгыырын курдук алҕаата. Уулаах көрдөһө-ааттаһа саҥарбытыттан уонна бырааттарын буруйдарыттан туора турунар курдук муҥатыйбытыттан тойон уҕарыйан икки таныытын үүтүттэн хойуу табах буруота сыыйталаан кэбиһэ-кэбиһэ кэпсээн барда. Нохоо, Уулаах, ити эн өйдөөх-өйдөөхтүк саҥараҕын. Мин даҕаны абарбычча сыыр намыһахтыы эн үрдүгүнэн көтөбүн. Эн аҕаҕын Миитэрэй оҕонньору ууһаан сымнаҕас көрсүө киһигин. Оттон Өргөстөй бокуонньук ийэҕитин Хасхай кыыһа Аананы утумнаан харса хадай киһи төрөөн үөскээн ааспыта. Оттон ити бэдиктэр үүт тирии аҕалара. Кинилэр аҕаларын саҕаттан биһигини кэрэхтээх абаҕа курдук буулаатылар. Аҕалара Өргөстөй бокуонньук миигин кинээс сырыттахпына сирэйбин таһыйбыта. Ону ороспуонньугу кытта тугу аахса сылдьыамый диэн аҕата Миитэрэй оҕонньор чиэппэр арыгыны кытта уон солкуобайы биэрэн ааттаабытыгар хаалларан кэбиспитим. Оттон аны бэйэтин оннугар уолаттара сордууллара итэҕэс эбит. Нохоо, бүгүн мунньахха баар буоллаххына биһигини бырааттарыҥ хайдах кэбилээн үөҕэллэрин, хайдах сирбитин-дойдубутун түөрэллэрин истиэҥ. Ачаарап тойон ата күөх оту кирдиэлээн устунан бараары гыммытын хантаччы тардан тохтотто. Былыр Доодороптор түөрт быраат күннээн үөскээн иһэннэр бары биир кэмниэ кэнэҕэс кэм биир кэмҥэ кинээс, кулуба буолбатахтара, кэм дьылынан арыттаан олбу-солбу кинээс, кулуба буолан испиттэрэ. Оннооҕор ордон эн бырааттарын үһүөн биир кэмҥэ систээтилэр. Кыра Хабырыыс нэһилиэк өрөпкүөмэ, Хэмэнчик Урааҥхай улуус өрөпкүөмэ, оттон Улахан Хабырыыс сир дьокутаата. Бу ороспуонньук былааһын көрбөккүн дуо? Ээ, оттон миэхэ дьаҕам баһын сөпкө көрбүт буоллаллар сөп буолуо этэ. Дьаҕа буолумна. Дьаҕа баһа бу Бакыр нэһилиэккэ суох үчүгэй сир. Бу барахсан бүтэйин, бүөрэмньитин. Кустаахтан эбэтэр Тураҥнаахтан биэрдэхтэринэ даҕаны тоҕо ылыаххыный? Сорох баҕайылар ити тобуллаҥныыр уола Тобук Сүөдэр курдуктар өрөпкүөмнэр киктэхтэрин аайы мин Тураҥнаахпыттан ылаары тииһэ сылдьаллар үһү. Дьэ бэйи, ылан да иҥэмтэлээх аһы аһыыр дуу, суох дуу, баҕар күн-дьыл уларыйан иэнин тириититтэн иэстэнэр кэм кэлиэ диэн баран тойон көмүс уктаах дэйбииринэн атын өттүккэ сып гына биэрэрин кытта ата түөрт атаҕынан үөрэ-дьүөрэ үктэммэхтээн кырыытынан таһыйбахтаан ыла-ыла чаппарааҕа тэлээрэн дьоруолаан кутан симэн барда. Уулаах тыа кыыла туорайдааһыныттан этэҥҥэ хаалбыт киһи быһыытынан үөһэ тыынан кэбистэ уонна тутан иһэр сэбирдэх дэйбииринэн сирэйин көлөһүнүн туора-маары хотунна, кыра соҕустук ымаҥнаан ылла, ол кэнниттэн суолун устун хаампытынан барда. Кинини акаарыга холоон дьаҕа баһын тойон хайҕаабытын санаатаҕын аайы мичиҥнии истэ. Саас үйэ тухары саппыт, сатыылаабыт сатана уола диэн кыратык киҥинэйэн саҥарда уонна киэҥ толоону туораан эрэр тойон диэки көрөн кэбистэ. Уулаах ити курдук барыны бары саныы-саныы тойон туораабыт толоонун аа-дьуо туоруурун кытта тумул тыа үрдүнэн сэндэҥэ күөх титириктэри быыстарынан өргөннөөх таҥаратын дьиэтин кыһыл көмүс кыырпаҕынан кырааскаламмыт кириэстэрэ үрүҥ көмүс үрүмэтинэн дуйдаммыт куолакаллара күлүмнээн күндээрэн күн уотугар чаҕылыйан көстүбүттэригэр кириэстэнэри Кириэстэнээри сүүһүгэр умса ууруммут чомпойун устан эрдэҕинэ кэннигэр ат туйаҕын тыаһа дэбдийдэ, кириэстэлэрин тохтотон эргиллэ түспүтэ ревком председателэ Кыра Хабырыыс иһэрэ көһүннэ. Кини үрдүк уҥуохтаах, кэтит сүүстээх, түргэн-түргэнник элэгэлдьиччи көрбүт сытыы харахтаах сүүрбэтиттэн эрэ тахсан эрэр оҕо киһи этэ. «Убаай, тугу иһиттиҥ?» диэн кини Уулаахха үөрэ-көтө кэллэ. Тугу истиэм буоллаҕай, Уулаах ол аайы куттанан өкчөрүйбэккэ кэпсэтэн барда. Барыны бары кэпсэттилэр, онтон салгыы Уулаах урут төрөөбүт убай солотунан сэмэлээн барда. Аҕаҕытыгар Өрөгөстөй бокуонньукка дылы быһаҕы биититтэн өрө салааҥҥыт куһаҕан тулаайах оҕолор быһыыларынан таах да сукуҥнаан сылдьыбаккыт. Ити хара ньүкэн санаалаахтары иннилэрин хаһан ылаары тииһэҕит? Аҕаҕыт Өргөстөй бокуонньук эһигиннээҕэр быдан өйдөөх санаалаах, кыайыылаах тыллаах этэ, киһи этэ. Оннооҕор кини биир эмэ тыла тиллибэккэ өлбүтэ. Мин кини өлбүтүн эрэ кэннэ сынньаланнык олорон уонча сүөһү баһан биллим. Оо, эрэйдээҕим сыыһа олоҥхолоотоххуна син өйдөөх киһи буолан баран, оттон атыҥҥа акаары киһи курдук буолаахтаатаҕын. Ол биһиги аҕабыт үйэтин уонна билиҥҥи үйэни сатаан араарбаккын ээ. Билигин революция, билигин былаас биһиги илиибитигэр, ону өйдөө. Кыра Хабырыыс уулааҕы күлэ-күлэ кэнниттэн хаамтаран истэ. Чэчээх, сэбиэскэй былаас эһигинэ да суох бөҕөргүөх буоллаҕына бөҕөргүө этэ. Хата ити ыт майгылаахтарга, ыар санаалаахтарга туох эрэ алдьархайын оҥортороргут буолуо ээ. Онтон Кыра Хабырыыс уулааҕы өйдөтөн элбэҕи кэпсээн барда, баайдары утары кыра да дьон барыта турдаҕына сэбиэскэй былаас бөҕөргүөҕүн кини кэпсээтэ, онтон дьадаҥы бааһынайдары сиринэн баайдар баттыылларын үлтүрүтэр маҥнайгы соругунан буоларын кэпсээтэ. Суох, суох, эн миигин өйдөтө сатаама. Мин дьадаҥы буолан дьаҕа баһыгар олорбутум иһин итини барытын өйдүүбүн. Ол эрээри баайдар тыа кыылын курдук кутталлаах дьон. Тыын тыыҥҥа харбас, кинилэр айахтарыгар урут эһиги туора түһэн биэриэ суох этигит диэн Уулаах бэйэтэ бүдүгүрбүт санаатын илдьи лэбэйдээн барбытыгар Кыра Хабырыыс туох да туолка тахсыа суоҕун билэн ах баран хаалла. Бу миигин хантан дойдулаан сылдьаҕыт? Ачаарап тураҥнааҕыттан. Мин ол дойдуну ылбаппын, дьаҕам баһын биэрбэт буоллаххытына. Оо, күтүр, төттөрүгүн даа, баайдарга кутурук буолаары дьаабыланаҕын эрэҕин дуо? Кинилэр балайда мөккүстүлэр, уулаах туох иһин иннин биэрбэтэ, иннинэн биэрбэтэ. Таҥара дьиэтин толоонугар киирэн кэллилэр, уулаах баайдар кутталларыттан атыны тугу да саҥарбата. Чэ-чэ, ол байбыт-топпут дьаҕаҥ баһыгар хаалыаххын саныыр буоллаххына, уксаан комиссияларыгар этэн көннөртөрүөм диэн баран Кыра Хабырыыс уулаах ойоҕоһунан айаннатан барда. Суох, суох, лоҕуһу лоҕуйу дьаҕа баһыгар өрүү угумаҥ, дьаҕам баһа бэйэбэр диэн уулаах хаһыытаата уонна ааһан эрэр киһини эйэлээх хараҕынан көрөн хаалла. Өргөннөөх ортоку томторугар таҥара дьиэтин арҕаа өттүгэр саҥа тутуллан үрдэ сабыллыбыт оскуола дьиэ күндээрэн көһүннэ. Ити дьиэни быйыл саас ревкомнар маһын тастаран туттарбыттара, дьоҥҥо күүс-уох баарын туһунан уулаах бэркиһээн кэбистэ. Ити дьиэ чиэппэригэр эрэ тэҥнээх таҥара дьиэтэ 10 сыл устатыгар айдаан бөҕөнөн бүппүтүн санаата. Онтон бу көҥүһү туоруур Доодороптор кэлэллэригэр-баралларыгар анаан тутуллубут күрбэ үс сыл устата айдаан бөҕөнөн бүппүтүн санаата. Ол кэннэ ити тоҕо икки аҥытын уулаах кыайан тобулбата. Таҥара дьиэтин аҕыраадатын иһигэр маҥан кырааскалаах элбэх киһи уҥуоҕун таастара кылбарыһан көһүннүлэр. Кинилэр Өргөннөөх дэриэбинэтин бастыҥ киэргэлинэн буолар этилэр. Оттон таҥара дьиэтэ дьиэтин аалтыырын туһунан били биир сааттаах дьыаланы оҥостон баран ыйанан өлбүт Анастасия аҕабыт дьагдаата бэйэтэ туспа чочуобуна курдук логлойон олорорун көрөн аҕабыт чиикэй быһыытын санаан уулаах ымаҥнаата. Эргэ түүнүгүрбүт хоруобуйалаах дьиэлэр анараа өттүлэригэр арҕаа тыа саҕатыгар турар сугулаан дьиэ таһыгар элбэх дьон адаарыҥнаһаллар. Бары айан суолун аайыттан аттаахтар, сатыылар кэмэ суох тоҕо анньан кэлэ тураллар. Ынахтар, тамайахтар маҥыраһыылара, атыыр оҕустар мөҥүрэһиилэрэ, ыт үрүүтэ, дьон саҥата бу барыта үрэх баһын киһитин сүргэтин көтүттэ. Кини сааһыгар үөһээ ылбатах төбөтүн өрө туттан чомпойдоох төбөтө хоройон таҕыста, онтон күрбэ анныгар киирэн сирэйин суунна уонна биэстэ-алтата сөмүйэтинэн сууралаан тииһин ыраастаата, ол кэннэ дэйбиир гыммыт сэбирдэхтээх лабааларын холбуу тутан сирэйин дьукку соттон кэбистэ. Бэргэһэтин буоллаҕына икки кулгааҕын иһигэр бүк угуталаан баран бу сырыыга кэтэҕэр кэттэ. Этэрбэһин сигэлэриттэн сороҕун көҕүрэттэ, халтаҥ сонун тэбээн баран кэтэн кэбистэ. Ол кэннэ хара сыыры өрө хааман таҥара дьиэтин тумулугар тахсан кэллэ уонна сугулаан дьиэ диэки ааста. Баҕар аҕабыттаах ыттар эккирэтиэ диэн кыра соҕус мохсуо маһы ылан тутан кэбистэ. Былыр кинээстэр кулуба кэлэригэр анаан үс остуолбаҕа Сүллүгэс угуталаан олорторбут сэргэлэригэр хас да ат баайыллыбыт, оттон нэһилиэк сугулаанын үрдүк аатын былдьаабыт буор сыбахтаах балаҕан тэлгэһэтин иһигэр элбэх дьон аамылаһаллар. Мустубут дьоннор барылара куула тыа саҕатынааҕы тыа күлүгэр төбүрүөннээн олорбуттар, уулаах дьиэҕэ таарыйбакка эрэ төбүрүөннээн олорор дьоҥҥо биллэмээйэбин, көстүмээйэбин диэбиттии Тыа саҕатынан быһа сыбдыйан тиийэн дьонтон ойуччу соҕус биир титирик төрдүнээҕи көтөҕө үрдүгэр олорон кэбистэ. Хаһан да кини бу курдук дьон долгуйан кэлбит мунньахтарын көрбөт этэ. Өссө оннооҕор ордук дьон бу курдук сирэйдэрэ-харахтара сэргэхсийбитин көрбөт этэ. Уонна Доодороптор, Ачаараптар ол кэннэ Аркаадьый аҕабыт бу курдук өһөн түспүттэрин кини хаһан да көрө илигэ. Оо, кыра дьон илиитигэр былаас киирэн олох уларыйбыт да эбит диэн уулаах иһигэр сыана биэрдэ уонна били дьулайар куттанар тойотторун сэтэрии санаата. Кулуба Баһылай Доодороп дьон таһыгар соҕус маҥан солко ырбаахылаах көхсө багдайан, сукуна хомуһуолу түһэҕэр туора тутан, көҕөччөр сукуна сэлээппэни умса уурунан, сукуна Ыстааннаах бэйэтэ буорга балтаччы олорон эһиги бу айылаах оҥордугут диэн суҥхарбыттыы ревкомнар диэки хара бараан томороон толуу сэбэрэтинэн көрбөхтөөн кэбиһэ-кэбиһэ үксүгэр сир диэки дьөлө сөҥөдүйэн олороро уулаахха бэрт дьулааннаахтык көһүннэ. Кини кэннигэр кинээс быыбарынай буолан бэйэтин күнүгэр айаҥ-дайаҥ дайбаабыт Ньукулай Ачаарап билэлээх, бирээскилээх саппыйаан этэрбэстээх, туруйалыы дьоройбут сототун тыылыы тэбэн били уруккутун курдук аҥааттан саҥарбыта кэхтэн, били уруккутун курдук хаарыс сон дьогдьуурун өрүтэ тардыалыыр дьарыга эмиэ уурайан, өрөөбүт өтөн, кэрээбит кэҕэ курдук хам баран, былыргытын курдук мунньах иннинэ дьону эрэх-хаадьы оҥостуммакка олоро олороро эмиэ дьикти этэ. Оттон били уулааҕы ситэн ааһыахсыт Хаппытыан Ачаарап мэктиэтигэр сирэйиттэн арыы-сыа чаллырҕаччы таммалаан, чэ бэйи уулаах хайдах буолар диэбиттии кинини дьөлө Көрүтэлээтэҕинэ Уулаах ньыкыччы туттан дьоннор күлүктэригэр тимирэн хаалар. Кинини тула тойоттор, баайдар олорбуттар. Аркаадьый аҕабыт баттаҕар байан уһун сонун унньулуччу туттан, чэ син биир кэбилээтиннэр диэбиттии кыыраары олорбут ойууннуу таҥнары сабарайдаан олорбут. Кыра дьонтон Көҥкөйө уола Саһааннаах Баһылай кинилэри кытта куодарыспытын көрөн Уулаах күлэ санаата. Дьон ортотугар остуолга былыр кулуба Доодороп олорор анал кырааскалаах олоппоһугар Кыра Хабырыыс олорбут. Киниэхэ ыкса кэккэлэһэ ревком чилиэннэрэ уонна суруксут олорбуттар. Быйыл арыылаах балыга бэркэ ыан бар дьон аһаатылар диэн кус түһэрэн кэтэһэр мончууктаах дугдаҕа олорор булчут курдук хоп Хопто уола Мэхээлэ кимиэхэ эрэ кэпсээбитин истэн, уулаах сүһүөҕэр турбакка эрэ лаҕырхайдаан дьон ортотугар киирэн кэпсэтэн барда уонна бэйэтин дьаҕатын баһынааҕы көлүйэлэр балыктара тахсыбатахтарын муҥатыйан кэпсээтэ. Бөлөхтөөн олорор сорох дьоннор сир солооһунун, оттон сорохтор бүтэй тутуутун туһунан кэпсээннэрэ тобуллубут. Табаарыстар, кэлиэххэ айылаах дьон бары кэлбиттэр, онон мунньаҕы аһыахха сөп буолла, сааһылаһан олоруҥ, диэн Кыра Хабырыыс дьону бэрээдэккэ ыҥырыыта олоруохтааҕар була-тала сатаан кэпсэппит кэпсэтиини тохтотто. Төттөрү-таары түбэһиэх олорбут дьон бары остуол диэки хайыһан үкчү мончуугу дугда диэн хайыһыннаран олордоллорун курдук буоллулар. Уулаах дьаныардаах дьаҕатын туһунан чуолкайдык истээри бэйэтин чомпойун хайдах эрэ уоруллубут чомпой курдук туура тардан ылан кистии-саба суулуу тутан баран, онтукайынан буору-сыыһы тарыйа олордо. Оттон бу сир түҥэтигэ түҥэтигин боппуруоһа саҕаланыаҕыттан ыла хаста даҕаны күүрээннээхтик мөккүһэн бараннар кыайтарбыт баайдар-тойоттор хаҥыл бэйэлэрэ сыһыйан уорбуттара арыллан, суукка олорор түөкүттэр курдук дьөлө соҥуоран олордулар. Мунньах бэйэтин сыалын быһыытынан күннээҕи көрөр боппуруоһун быһаарыыга киирдэ. Ревком суруксута сир уксаанын биэдэмэһин ааҕан барда, дьоннор араспаанньалара, ааттара уонна алаастар, үрэхтэр ааттара уу сүүрүгүн курдук ааҕыллан ааһан истилэр. Урут кыра дьон самнары баттатан утары көрбөккө туораан биэрбит уонна баай туһатыгар хара көлөһүннэрин тохпут дойдулара билигин бэйэлэригэр угуллубут үрдүк үөрүүлэрин саас үйэ тухары куттана симиттэ үөрэммит суостаах-суодаллаах баайдарыттан кистээн, илдьирийбит эргэ таҥастарын истэригэр саба баттаан олордулар. Улаҕата көстүбэт улуу куйаар уҥа өттүнэн улаҕалыы устубут аламай күн архаалаан, Өргөннөөх үрэҕин үрдүк хайатын арҕаһынааҕы симэхтээх, синньэлээх, сэндэҥэ тииттэр быыстарыгар түһэн, ойуулаах-оһуордаах толооннор күөгэйбит-нусхайбыт күөх тыанан күлүктэнэн эрдэхтэринэ, дьон бүтэр тиһэхтэригэр уулаахха дьаҕа баһа угуллубута иһилиннэ. Дьэ, миэхэ итинтэн ордук туох да наадата суох диэбиттии, уулаах суулаабыт чомпойун тэнитэн, тэбэн, кэтэн кэбистэ уонна дьиэтигэр бараары тиэтэйэ санаан кыламана суох кыараҕас харахтарын ыртатан киирэн эрэр күнү көрдө. Биэдэмэ сааҕыта бүтэн кэпсэтиигэ баай суоһуттан-суодалыттан куттаммат буолбут хас да дьорҕоо дьон уксаан сөптөөҕүн көрө кыра дьоҥҥо туһалаах түҥэтик буолбутун, сэбиэскэй былаас көҥүл сырдыгынан күлүмнүү тыкпытын эттилэр, арай били киһиргэс кииримэр майгытытынан бар дьонугар баппатах Саһааннаах Баһылай тыл ылан Доодороптор, Ачаараптар кэннилэриттэн буордаах сыгынаҕа түҥнэритэ аспыт курдук адаарыйан турда. Кини быйыл саас таҥараны итэҕэйээччилэр коллективтарын уопсай мунньаҕынан церковнай ыстаарыһа буолбут, онтон ыла сааһын тухары батталы-атаҕастабылы көрбүт баайдарыгар моонньох буолан, бары дьүүлгэ-дьаһалга туох кыайарынан сатыырынан мэһэйдэһэ сатаабыта. Мин Ачаараптар тураҥнаахтарыттан дойду ылбаппын, киһи ордугар баҕарбаппын диэн баран Ньукулай Ачаарап диэки кыһыл тулалаах хараҕынан көрөн кэбистэ. Оо, ээх доҕор, били киһи ордугар кыһаммат буолан ол иһин көлбөхтөй эмээхсин икки тоҥолохоон ынаҕыттан биирдэрин уоран сиэбит эбиккин дии диэн сааһын тухары Ньукулай Ачаарапка хамначчыт сылдьан баран быйыл саас үҥсэн-харсан арахсыбыт тобуллаҥныыр уола Тобук Сүөдэр дьон быыһыттан тоҕуттубут торбос тириитэ сонноох арҕаһа быган олорон тыл кыбытта уонна бу сырыыга улахан кыайыылаах буолтун иҥэринээри дьон быыһыгар тимирэн хаалла. Саһааннаах тобугу үөҕэн бараары гыммытын буойан тохтоттулар, Тыргылла уола Тырып Хабырылланы Доодороп кулуба урут бэйэтин күнүгэр киһинэн аахпат этэ. Бу күтүр Тырып баҕайах ханнык аанньа киһи буолан чааппараҕа дылы баттаҕын моччооруччу тараана сытыйан баҕаҕа дылы бахчайбыт буутугар бэйбэриэт ыстааннаах буолбут буола-буола диэн эргитэ-урбата анньа-анньа чанчыгын туруга. турута тыытара. Оттон быйыл саас сэбиэскэй былаас буоларын кытта киниэхэ мэҥийбитэ буолан, албыннаан хаста да ревкомнары кытта этиһиннэрбитэ. Онон Доодороп кулубаҕа кутурук буолбута дьоҥҥо барытыгар биллибит, тырып тыл көрдөөбүтүгэр, Кыра Хабырыыс кини сир түҥэтигэр булгу утарылаһаары тыл көрдөөбүтүн сэрэйэн күлэ-күлэ тыл биэрдэ. Тырып буоллаҕына туран быйыл саас кулубаттан ревкомнары үөҕэр манньатыгар ылбыт эргэ билиис сонун тэбэнэн уоһун чөмөхтүү тутта-тутта собус-соруйан сап-сатаҕайдык бурал гыннартаан этэн барда. Доодороптор, Ачаараптар дьадаҥы буолбуттара буоллар бу Бакыр нэһилиэк кырата дьадаҥыта бары хоргуйан өлбүт буолуо этибит. Дьон күлсэ түспүттэригэр бэйи ким кимнээх күлсэр эбиттэрий диэбиттии Доодороп кулуба сэлээппэтин аннынан дьон диэки эргиллэн сүлүһүннээх хараҕынан көрүтэлээн кэбистэ. Син биир ким да кырдьыктаныа суоҕа, чэ-чэ, дьаабылан, ол эрээри хардарсыахпыт диэн Кыра Хабырыыс иһигэр улаханнык хоргутуулаах эрээри күлбүтэ буолла. Онон биһиги баайдар дойдуларын түө эрэ ыларбыт сатааммат, хайа, түһүү тардыы кэллэҕинэ үгүс өттүн син кинилэр сүгүөхтэрэ, ону санаан туран дойдуларын бэйэлэригэр хаалларыахха сөп, кыра дьон ити ревкомнар тылларыгар барбаккытыгар көрдөһөбүн диэн Тырып бэргэһэтин имитэ-имитэ өссө тугу этээри өйдөнө сатаата буолан баран дьоннор күлсүүлэригэр аралдьыйан уонна сорохтор кини утары кыыһырбыт кытаанах харахтарынан көрөллөрүттэн толлон этигэх буолтун умнан кэбистэ. Кикпит тылын Тырып ситэ эппэтэҕиттэн абатыйан Доодороп кулуба Тырыбы дьөлүтэ көрбөхтөөн кэбистэ уонна бэйэтэ тыл көрдүүрүгэр тиийдэ. Бу баай диэн уос тумалыга буолбут дьон биһиги тыл этэрбитин көҥүллүүгүт дуо? Чэ эт, тыл буолар тылы эттэххинэ сөп буолуо, оттон тыл буолбат тылы тылластаххына кэпсэтиилээх буолуо диэн Кыра Хабырыыс үҥүүс, үҥүү-батас курдук кулубаны дьөлө көрөн турда. Бары бырааттарым, убайдарым, диэн баран кулуба томороон толуу сэбэрэтинэн дьон диэки хабыс хайыста. Эһиги бэйэҕит кинээс буол диэбиккитигэр кинээс буолбутум, эһиги кулуба буол диэбиккитигэр кулуба буолбутум. Икки-үс үйэ тухары кылгаабыкка, кыараабыкка үппүнэн-аспынан күүс-көмө буола сатыыбын. Ону ити Өргөстөй уолаттара соруйан буулаатылар. Тыһыынча остуолбанан төгүрүччү бүтэйдэппит алааспын былдьаан ылан баран ити Ньамаҕан үрүйэтигэр дойдулаабыттар. Оттон Ньамаҕан оҕонньор даҕаны киһи этэ дии, ону дойдулаан сылдьыбыт эбиккин ээ, ону бэйэҥ ыллаҕыҥ дии, диэн Кыра Хабырыыс кулуба этэрин быһан туран тыл кыбытта. Чэ, онон элбэҕи этэр суох, дьонум бэйэҕит сыаналааҥ, саатар кустаах аҥарын бэйэбэр хааллараргытыгар көрдөһөбүн. Доодороп кыһалҕа кыһайан сааһын тухары киһиэхэ аахпатах дьонуттан көрдөһөрүн ыараханнык саныы-саныы олорон кэбистэ. Тыл этээччилэр бүппүттэрин кэннэ Кыра Хабырыыс түмүк тылы тылын эттэ. Кини этэринэн устатын тухары баайдар дьиикэй быһыыларын ырытта, кинилэр сорох хараҥа уонна киһиргэс ардыгар акаары дьонунан сирэйдэнэн сир түҥэтигэр утарылаһалларын этэн туран холобура Холобурга, Тырыбы уонна Саһааннааҕы алтаата. Хас эттэҕин аайы этэр тылын чиҥэтэн, сирэйэ-хараҕа уоттанан истэ, оннооҕор кини өстөөхтөрө баайдар кини тылын күүһүттэн дьулайан, бэйэлэрэ өйүнэн, тылынан кыайан мөккүһэр кыахтара суох буолбутун билиннилэр. Кини хас биирдии тыла кыра дьоҥҥо умнуллубат өйдөбүлгэ ылылынна уонна сэбиэскэй былааска барыта харса суох, акаары дьон үлэлииллэр диэн баай сидьиҥ хоруотааһынын үлтүрүттэ. Кини бу көҥүлү сиртэн аҕалбыт улуу Ленини уруйдаан-айхаллаан эппитигэр элбэх ахсааннаах кыра дьоннор ити сирдьит аатын умнумаары хат-хат сибигинэйэн этэ олордулар. Оннооҕор уулаах умнубакка дьаҕа баһыгар тириэрдэн Ааныкаҕа иһитиннэрээри өйүгэр хатаата. Баайдартан уонна кинилэргэ кутурук буолбут аҕыйах киһиттэн ураты дьон бары түҥэтиҥи бигэргэтэргэ ууннулар, мунньах сабыллан дьон тарҕаһаары өрө адаарыһан туран эрдэхтэринэ Хаппытыан Ачаарап дьэ бэрт доҕоор дьон бөҕө санаалара сытыйбыт толкуйдарга тостубут эбит чэ бэйи төөр ити курдук буолар үһүбүт дии-дии ким да истэригэр наадыйбакка мээнэ саҥарда. Баттыгаскытын мүччү туппут тойоттор итиччэни эппэт буолуоххут дуу, тобук этиэҕин эппиккэ быһыытынан такыр атаҕын төбөтүнэн үктэнэн тимирэн дагдайан эрэрдии үөһэ-аллара түһүтэлээн халыҥ хаххалары буолааччы ревкомнар диэки үөмэхтэһэ сылдьар дьон быыстарынан баран истэ. Тобук үчүгэйдик даҕаны тиирэ киэптэппиккин, Хапытыан Ачаарап киһини сынньаары дибдийэрин саҕанааҕы курдук аллараа сыҥааҕа босхо баран дэбигирии түстэ. Тобук хара түөкүн ревкомнар киһиргэттэхтэрин аайы биһигиннээн сиэнэр. Кэ күн-дьыл кэлиэ, Ньукулай Ачаарап аҥааттан саҥарда. Түөкүн дииргин ылынабын, кырдьык 20 сыл быһа эн уоран кэбэхтиир байтаһыныҥ этиттэн сиэтим ини, сиэбэтим ини. Ол кэннэ бэйэҕин эмиэ түөкүммүн диэ. Били Кынаспыай Баһылайынан уордарбыт атыҥ этэ эмис дэтэ, Тобук Кыра Хабырыыс кэннигэр туран этэр кэҕэ курдук чаҥыйа турда уонна тыл ордук сүлүһүннээҕин булан эппититтэн үөрэн кубарыччы куурбут көтөх сирэйин ньолоҥнотон күлэн кэбистэ. Бу ыт тылын истэҕит дуо? Бу үрүк-турук олорбут ааппытыгар үрдүк халлаан өҕүйбүт үтүөлэрин, бу киһилии олорбут ааппытыгар киэҥ халлаан кэҕэппит кэҕэлэрин тылларын үҥэр таҥара иһит! Ньукулай Ачаарап ыгымыттан уҥуоҕа босхо баран остуол диэки тоҕо дьулуруйда. Соҕотохтор Ивковнар уонна баайдар икки ардыларыгар этиһии, айдаан буола түһэрин кытта Уулаах хаһан да уолуһуйбатах бэйэтэ тиэтэл бөҕөнөн дьон таһыгар тахсан туран сонун кэтээт, дьаҕалыыр суол устун диэки биирдэ ньолох гынан баран көрөн кэбистэ уонна кэннин хайыһан көрбөккө даҕаны бара турда. Иккис главата Үрэх баһын киһитигэр Уулаах Уйбааҥҥа бары барыта иччилээх, алаас барыта абааһылаах курдук. Кини оннооҕор олоҥхолоотоҕуна даҕаны абааһылары бэркэ дьаныйан этэртэн тардына сатыыра. Уулаах маннык өйүгэр-санаатыгар утары ревкомнартан биир булгуччу толоруллар сорудах кэлбит. Уулаах бу киэһэни ааспакка атын дьаамҥа киллэрэн атын дьаамҥа киллэрэн биэрдин. Күн киэһэрэн Тиит баһыгар түһэн эрэр этэ, уулаах саараҥнаан көрөн баран хайдах да гынар кыаҕа суох буолан, түүннэри атын илдьэн биэрэргэ тиийбитэ. «Нохоо, эн бу түүн соҕотоҕун хоноҕун, мин аппын илдьэ түүннэри» диэн баран уулаах атаҕын таҥна-таҥна саҥата суох олорбохтоон баран, «Бардаҕым дии, ааҥҥын иһиттэн олунан кэбиһээр, сарсыарда мин хойутаан хааллахпына ийэҥ нэк сонун кэтэн тахсаҥҥын, далыҥ сааҕын ыраастаан бараҥҥын ынахтаргын аһатаар» диэн 14-15 саастаах илбирийбит таҥастаах айаҕын аллаччы аппыт, хараҕын ыппаарыччы көрбүт уолугар сүбэ биэрбитэ. Онтон таһырдьа тахсан таҥхайбыт быһыылаах, тараах туйахтаах улаан аты сэргэттэн сүөрэн ылан саҥардыыҥҥыта киһи көмүллүбүт тумулун аннынан баран иһэн кинини Кэннин хайыһан көрбүтэ, уола батыһан тахсан көрөн турара. «Нохоо, ычча, тоҥуоҥ, киир!» диэн уулаах атын тохтотон баран иччитэх үрэх тыата бүтүннүү аймана түһүөр диэри хаһыытаабыта уонна уола киирбитин кэннэ бара турбута. Уулаах бу курдук айаннаан кыһыҥҥы ыйдаҥалаах киэһэ тибиилээх суолу тэлэ хааман, киһитэ-сүөһүтэ суох үрэх баһын уххааныттан тахсан, хас да абааһылаах аатырбыт алаастары ааһыталаан, Быйыл ревкомнар саҥа олохсуйбут сугулааннарыгар чугаһаан испитэ. Былыр Мара алааска Буокаан кийиитэ Ылдьаана ыйанан өлбүт өтөҕүн таһынан ааһарын санаатаҕына, муустаах уунан саба ыстарбыт курдук этин сааһа аһыллан дьар гына түһүтэлиир. Онтон уһун чомпойдоох, быарынан курдаммыт муҥур тиит саҕа киһи ойоҕолуу хаамсан дьирбэҥнэспитин көрөөт, хаһыыра түһэн баран атын моонньугар сөрүөстэ түстэ уонна хайдах эрэ уоскуйбут киһилии өйдөөн көрбүтэ бэйэтин күлүгэ буолан хаалла. Ата буоллаҕына өсөһөн моонньун баттаппытыттан баһын кыдьыччы соҕус умса туттан аат харата хааман дьүккүйэн истэ. Туох сатана сылгытай доҕоор диэн абатыгар атын илгиэлээн суптурута тиҥилэхтээн ылбахтаата. Ыйанан өлбүт Ылдьаана моонньугар бааммыт эриэн ынах быатынан баттахтаах баҕананы лүһүгүрэччи соспутунан илэ-бодо сылдьар диэн суостаах сурахтаммыт хотонноох балаҕаны тумнуон иннигэр баай буокаан остуолба бүтэйэ мэһэйдиир этэ. Кыараҕас алааһы куула тыатыттан киирээт алаас ортотугар турар эркиннэрэ көтүллэн түһүтэлээбит иччитэх балаҕаны көрөөт уулаах чомпойун устан элбэх сибэтиэйдэр ааттарын ааҕан кириэстэннэ уонна тула өттүн балаҕастабыы охсон баран төгүрүччү күрүөлүү үрэн кэбистэ. Ити аата кини абааһы ханан да дьиэк булан киирбэт гына сибэтиэй тыынынан төгүрүччү күрүөлэнэн кэбистэ. Кини уллуҥаҕын оройуттан төбөтүн оройугар диэри этэ дырдыргыы-дырдыргыы эргэ балаҕаны түннүгүнэн аннынан түннүгүн аннынан ааста. Онтон лаппа ыраатан иһэн кэнниттэн абааһы кэлэн иһэрин көрөөрү кэннин хайыһан көрүөтэлээтэ, ол кэннэ дьэ арыы кэҥээтэ. Кини онтон биир чараас тыаны мүлчү түһэн, сугулаан ыалларын оһохторун хоротуттан олордуллубут түүтэх курдук кыымнар кытыаста олороллорун көрдө. Соруктаах сиригэр кэлэн сугулаан эргэтигэр аҕалан атын баайан баран, Атыылаһаары гыммыт киһилии ат арҕаһын харбаан көрдө, тарбахтарын бакыччы туттан тутан сиэлин тараата уонна моонньун таптайбахтаан баран күчүмэҕэй сырыыны кыайбыт киһи быһыытынан тыастаахтык саҥа аллайан сыыҥтаата. Дьиэҕэ киирэн сырдык хараҥа былдьаһыытыгар кириэстэнэн баран, өһүөҕэ кыбыта анньыллыбыт сыарҕа сыҥааҕын үрдүгэр үтүлүгүн бэргэһэтин ыйаталаата. «Кэпсиэҥ, тугу иһиттигит?» «Суох, эн тугу иһиттиҥ?» диэн хардары-таары кэпсэтэн бардылар. Дьиэлээх Көкөт Сэмэн Уулааҕы кытта билсэр-көрсөр быһыынан үөрэ-көтө дьаҕа сонунун ыйытан истэ. Уулаах буоллаҕына быйыл Ааныката хайдах ыарытан муҥу-сору көрөн өлбүтүн, кини өлбүтүн кэннэ акаары аҥала уолунуун хайдах ыал буолан олороллорун, Ааныка өлөрүн кытта биир бастыҥ ынаҕа атаҕа суох буолбутун, айаныгар куобах киирбэт буола айатыгар куобах киирбэт буолан хаалтын, барытын кэпсээн биэрдэ уонна уот иннигэр талах олох маска куобах уорҕата истээх түнэ сонун быарыгар туттан олорон кэбистэ. Оттон Көкөт Сэмэн уулаах аттыгар сэргэстэһэ олорон кыырыктыйбыт баттаҕын тарбанан кэбиһэ-кэбиһэ, быллаллыбыт уоһун быгыахтатан табах тарда-тарда бандьыыттар Аллантан Нуотараҕа кэлбиттэрин уонна бу дойдуга мүлчү охсон тахсыах кутталлара баарын, Доодоро кулуба бандьыыттарга күрээн хаалбытын, Ачаараптары кыһыллар тутан барбыттарын кэпсээн биэрэн уулаах сонунун боруостаата. Балаҕан аҥар эркинигэр сыһыары олорор ампаар халҕана тэлэ барарын кытта кыра хабырыыс тахсан кэллэ уонна уулааҕы көрөөт күлэ түстэ: «Ноо, дьаҕа кырдьаҕа кэлбит дуо? Аны туран бу киэһэ икки олоҥхоһуттаммыппыт дии» Кыра хабырыыс уулаах аттыгар кэлэн олорон баран уллугар уллугар дылы тардыммыт түнэ күлүмэ тэрбэһин үөһэ тардыалаата. Дьэ, кырдьык, чэ оттон хайаларын олоҥхотоҕун олоҥхолотоҕун диэн көкөт ойоҕо Кэтириинэ эмээхсин хаҥас диэкиттэн тиийэн кэллэ. Уулаах маннык айдааннаах, кутталлаах кэмнэргэ кыра хабырыыс куттаммакка үөрэ-көтө сылдьарын, иһигэр бэркиһии анаата уонна кэпсэтэн барда. Атын аҕалбытын эттэ. Кини манна иккис олоҥхоһут ким буоларын билиминэ олордоҕуна оһох кэннинээҕи барыамахтан Хопто уола Мэхээлискэ оҕонньор тахсан кэллэ. Уулаах кинини кытта кэпсэтэн билбитэ, Мэхээлискэ манна дьаам сүүрдээччи буолан олорор эбит. Нохоо, бу маннык куттал буолан эрдэҕинэ, сырыттаҕын баҕас тоҕо холкутай, хайа ол нуотараҕа кэлбит ороспуонньуктар кэлэн кэбиһээйэллэр Хабырыыс диэки уулаах көрбөхтөөтө: «Ээ, оттон мин эмиэ инньэ диэн көрөбүн да, ити киһи кыһаммат» диэн Хопто уола Мэхээлискэ быһах төбөтүнэн муос хамса ыаһын күчүгүрэччи хаһа олорон эбэн биэрдэ: «Оо, убайдарым, кэбис эһиги итиннэ орооһумаҥ, хата талыллан биирдэскит олоҥхолооҥ, ол сөп буолуо» диэн Хабырыыс күлбүт-үөрбүт харахтарынан түргэн-түргэнник элэгэлдьиччи көрүтэлээтэ, үрдүк эмпэрэлээх сүүһүн мыччыҥнатта. Мээнэ тыллаан хайа, ороспуонньуктарга түбэһэн өлөн баран иккиһин төрөөмө өйөҕүн диэн уулаах устунан сэмэлээн барда. Өлүөм суоҕа дуо, баттаммыт атаҕастаммыт иннигэр үлэлии сылдьан өллөхпүнэ ол аата киһи буолан төрөөбүт чиэстээх эбээнэспин толорор буоллаҕым дии, доҕоор. Ити мөккүөр итинэн ааһан чэйдэрин истилэр, онтон салгыы эт-сии олорон эмиэ олоҥхо туһунан кэпсэтэн бардылар. Бу уол аҕатыгар Өргөстөй бокуонньукка дылы олоҥхоҕо бэрдэ диэн, Хопто уола силиилээх уҥуох баһын оборо-оборо эттэ: «Хата Өргөстөйгө уулаах биһикки сатаан аккаастанан куоппат этибит. Хата сүрэҕэлдьээн олоҥхолоомоору да гыннахпытына, сынньаталаары гынан туран олоҥхолоторо. Дьэ ол, дьэ эн киниэхэ аккаастана барбаккын. Бокуонньук, баайдарга өргөс кылаан майгыннаах киһи этэ, Көкөт Сэмэн ыстаан быллаҥныы олорон саҥарда. Уолаттара диэн баара дуо диэн Мэхээлискэ саҥарда. Чэ, өлбүт киһи туһунан ыаспайдааман. Оттон биллэн турар, баайдары кытта бэрт бадьыыс былдьасыһа сатыы сылдьыбыта буолуо. Хата хайаҕыт олоҥхолуур? Суох, доҕоор, бэрт эрэ былдьаһар буолбатаҕа. Кыра киһини баттанартан көмүскүүр иннигэр ууга-уокка түһэрин кэрийбэт этэ. Аҕыйах дьиэ кэргэттэрэ икки аҥы хайдыстылар, сорохторо уулаах олоҥхолууругар, сорохторо хопто уола олоҥхолууругар тыл киллэрдилэр. Ордук дьоҕурдаан, уустуктук этэринэн Этиһиннэртиирэ өйдөөҕүнэн Мэхээлискэ ордук, оттон силлиэни холоруга түһэрэринэн күүстээх кытаанах тылынан уулаах ордук, дьону бэйэҕит талыҥ диэн Хабырыыс икки олоҥхоһукка сыана биэрбитин таба этитэн уулаах саҥарбакка эрэ мичиҥнээн кэбистэ. Көкөт күтүөтэ Кэйэр Баһылай ойохтуун Хопто уолун диэки, оттон Көкөт эмээхсинниин Уулаах диэки буоллулар. Онон куолас тэҥнэспитигэр Хопто уолун диэки Хабырыыс охтон Мэхээлискэ олоҥхолуур буолла. Мин Ааныкам өлөн бэйэм да испиттэн саҥам тахсыбат буола сылдьар, онон оҕонньору сөпкө таллыыр диэн уулаах талыы таба сүрүннэммитин хайҕаата. Былыр-былыргыттан бу Бакыр нэһилиэгин курдук ырыаһыт, олоҥхоһут уутуйан үөскээбит сирэ суох. Хопто уола этин сии-сии кэпсээн барда. Мин кыра уол эрдэхпинэ биир кэмҥэ Росто уола Ырыа Дьаарай, Абааһы Ньукулай уола Саракааса Ньукулааскы, Муос уола Олоҥхоһут Онолу, Атааннаах уола Ырыа Чоргуй диэн дьон үөскээн сылдьыбыттара. Олортон Ырыа Дьаарыйа Лиэпчикэп кулуба сааһын тухары ырыаһытынан дьиэтигэр тутан олорбута. Кини тойоно өлбүтүн эрэ кэннэ икки хараҕа суох буолан токуччу кырдьан баран босхолонон дойдутугар кэлэн өлбүтэ. Олоҥхоһут Онолуну Оруоһун кулуба хас уруутун ыһыаҕын аайы үрбэ көс сиргэ аттаах киһи ыытан туттаран ылара. Атааннаах уола Ырыа Чоргуй Өлөксөй кулуба уруутугар саҥа ыллаан дьиэрэтэн эрдэҕинэ абааһы тойон өһүө баһыттан ноо диэн хаһыытаабыта үһү. Оттон бэйэбит кулубаларбыт Доодороптор бу Бакыр олоҥхоһутун курдук олоҥхоһут ханна да суох эбит диэн кэпсииллэрэ. Онтон кэнники Ырыа Ылдьаа, Күөх Сүөдэр бу мин, бу уулаах буоламмыт барбах тэһийбэтэх эрэ киһи истэ түһэр дьонобут диэн Хопто уола былыргыттан ыла түөспүт сэһэнин сии олорор этэ бүтүүтүн кытта тэҥҥэ бүтэрдэ. Олоҥхоһуттар сиринэн-дойдунан наарданан ыйааҕынан үөскүүллэрин курдук этэҕин, ол сыыһа. Ханна да уус тыллаах дьон төрүүллэрэ буолуо да, дьарык оҥостуммат сиргэ хаалан эрдэхтэрэ дии. Оттон манна дьарык оҥостор күүһүнэн ордук талааннаахтар көстөллөр уонна бэйэ-бэйэлэрин тылларыттан ылсан тыллара байар, диэтэ Хабырыыс оҕонньор алҕас өйдүүрүн быһааран биэрдэ. Аһаан бүтэн олоҥхоҕо тэринии буолла, уулаах ноо диэччинэн ананна. Көкөт уот сырдатааччынан буолла, Көкөт эмээхсинэ иистэнэр иһитин туппутунан олоҥхоһут аттыгар кэллэ. Көкөт кыыһа Татыйаас уйалаах оҕотун ньилбэгэр туора ууран аһата олордо. Дьиэ кэргэттэрэ бары бу киэһэни көрдөөхтүк атаараары дьиэ ортотугар мустан кэбистилэр. Олоҥхоһут Табаҕын тардан бүтээт, уруккуттан иннигэһэ-толлугаһа суох этэ үөрэммит кэрэ чуор куолаһынан тылы тылга наардаан, барытын дьаарыстаан, дьаптайан иһэр курдук этэн субурутан барда. Уулаах тыл түмүктэрин аайы «ноо» диэн истэ. Көкөт Сэмэн тимир ууһун курдук оһох чанчыгар олорон уот өһөн бардаҕын аайы күөдьүтэн истэ. Олоҥхо төһө да сымыйата биллэрин үрдүнэн бары тыл ууһугар тартаран хааллылар. Кинилэр бу дойдуга Хопто уола Мэхээлискэ кэпсиирин истэн олорор курдук буолбакка, ол кэпсэнэр дойдуну илэ тиийэн көрө турар курдук буоллулар. Олоҥхо дойдута, сирэ, дьиэтэ-уота кэпсэнэн бүтэн, бухатыыр ойох ыла барыыта буолла. Онтон бэрт эрэйэ суох ойоҕун ылан улахан урууну тэрийэн олордохторуна күүс өттүнэн күтүөт буоларга соруммут абааһы бухатыыра кэлэн охсуһуу буолбутугар айыы бухатыыра улуу муора уута утахтаах уһуу улаан аттаах уһук туйгун кыайан-хотон истэҕинэ абааһы бухатыыра өлүү дьүксүүлэ адьарай удаҕанын көмөҕө ыҥырбыт. Ол удаҕан кэлэн уһук туйгуну ап быатынан эрийэ быраҕан биэрбитигэр өлөн иһэн айыы уруйдаан удаҕантан көмө көрдөстө. Онно айыы уруйдаан кыыран-кутуран түһэн иһэн алгыс алгыырын олоҥхоһут ыллаттара буолла. Оҕонньор атаҕын ололлоонуу ууран тобугуттан тардыстан олорон кыыһырбыта барбыт дьахтар ойууну тартарыылаах куолаһынан бу курдук ыллаан барда: Алаатыгар уруй-айхал буоллун, уруй-тускул буоллун, үтүө ыалы үөлэһин үүтүнэн көстөр үс дьүрүскэннээх өндүл мэҥэ халлаан үрүт мындаатыгар олохтоох, үүт-аас бэйэлээх, үкэр куйаас тыыннаах, үрүмэ долгун олбохтоох, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үөҥэс бэдэр тириитэ саҕынньахтаах, үүс-киис тириитэ үтүлүктээх үрүҥ аар тойон балта, Күөх от үктэллээх, түөрт бөрө тириитэ олбохтоох, көмүс кымньыы дапсыырдаах, күрүө дьөһөгөй эдьиийэ айыы уруйдаан удаҕан арҕаспынан охсуллар айгыраһы аарыгырдан, атахпынан охсуллар атара батарыыһы нусхалдьытан, аҕыс кулгаахтаах айдаан маҥан дүҥүрү аргыый аҕай аалан охсон, айан-дайан эккирээн, Айыыһыт хотун алгыстаах аламай дугун аартыгын арыйа туойан, аҕыс иилээх-саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду от аҥаарыйа быкпыт аламай күн адаарыйа тыкпыт айхаллаах уруйдаах арҕаһын туһугар ахталыйан кэллим. Тоҥолохпуттан айгырыыр тордуйа хобону чугдаарыта тыаһатан, тобукпунан охсуллар нуоҕайы нусхал бытырыыһы долгулдьутан, долгулдьутан тоҕус кулгаахтаах чоҥ чаҕаан дүҥүрү тор тэһииниттэн туора тутан токур былаайаҕынан тоҥсуйан дугук-дугук охсон томоонноох соҕустук тойук туойан дьоллоох чулуу маҥан аартыгы тобулу туойан туруу бараан дойду туой кэрэ ньуурун туһаайдым. Аан дойду иччитэ аан алахчым, арылым мичил хотун аҕаһым, алгыс мыынан атыҥырыыр буолаайаҕын, туруу бараан дойду иччитэ туналы мичил хотун доҕорум тойук мыынан туора көрөр буолаайаҕын, көхсүһүттэн тэһииннээх. Күн күөх, күн хаан улуустара көстүбэтинэн күөмчүлэммиттэрин көмүскүү түстүм. Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара абааһынан атаҕастаммыттарын араҥаччылыы айаннаатым. Абар-дьабар суостаах хаан күнэн тыыннаах адьарай бииһин аҕата буолан ахталыйбыт. Адаҕатын төлөрүппэтэх, арбаҕаһын устубатах андаҕара андаҕарын кэрэйбэтэх арсан дуолай балта, буулаҕатын булгуйбатах, буорун сыыһын тэбэммэтэх, буруйун билиммэтэх бухар даадар буор сүөгүдү эдьиийэ Уйут хара мас ортоку мутугар олгуй саҕа уйаланан удаҕаҥҥа уһуйуллубут иһир хара мас ис мутугар иһит саҕа уйаҕа иирэргэ иитиллибит ат бастаах атыыр куонньайдаах аар баҕах төрдүгэр хаан хабан бөлүөх ытыран кэмиэрийэн тэтэрэн көппүт сүдьү баҕах анныгар субай хааҥҥа сууммут туорай кэрэх төрдүгэр туойбут чупчуйбут күдэн түлэһи күлүн оннугар көхсүнэн үҥкүрүйбүт босхо бастаах бокуйар сүһүөхтээх бобуллар күөмэйдээх бураллар баттахтаах кыырар чохчой кыра чаҥый кыыс солуонньай удаҕан оҕуурдуу бырахпыт оһолун быатын уһулу туойдум эрийэ бырахпыт илбиһин быатын эрчийэ домноотум кыырар чохчой кыра чаҥый кыыс солуонньай одунтан оҥоһуулаах оҕону умсарарга уурбутун иннигэр дьылҕаттан ыйаахтаах ыччаты кыайтарарга кыраабытын иннигэр түүлээх түөрэҕиҥ түҥнэһиннин түүнүктээх дүгүрүҥ дьөлөрүйдүн быарыгыҥ тоһуннуҥ батырыыһыҥ кыһын быһыннын күҥэһиҥ көтүлүннүн күнүҥ тулуннун күөрэйбит сиргинэн күрэний кэлбит сиргинэн кэбэлий эргийдэххинэ иэччэҕиҥ эчэйдин хайыстаххына хаалдьыгыҥ хайыннын Нохоо, уһук туйгун, өстөөҕүҥ өлүөр этигэр өргөс биилээҕи үөлүү өһөх хааныгар үҥүү батаһы сөтүөлэт, хатааннааҕыҥ халыҥ куҥар хаалдьыктаах үҥүүнү тайыылаа, хатан бүлтэс уҥуоҕар хараҕалаах үҥүүнү чапчый диэн олоҥхоһут удаҕанын ырыатын бүтэрдэ. Бу ойууну абааһыны кинилэр кэрэхтэрин үтүгүннэрэн ордук дьаныйан туран ыытарар ээт. Оттон бэрт ити курдук ыатарбатах да киһи син булан-талан этиэ эбитэ буолуо, уулаах олоҥхоһут удаҕанын ырыатын сэтиргээн ити ырыаҕа сөбүлэммэккэ хаалла. Абааһы буола-буола үөдэн барыны-бары сэтиргээҥҥин, диэтэ Хопто уола. Табаҕын уматан биирдэ сыпсырыйан эрдэҕинэ дьиэ аана тэлэ барда да, аан туман ортотунан утуу-субуу саалаах дьон дьиэ ортотугар баар буола түстүлэр. Кыра Хабырыыс мүлчү ойон туран хас хос дьиэ айаҕын диэки ыстанан эрдэҕинэ икки киһи хардары-таары саа тимиринэн быһыта сынньан түһэрдилэр. Билигин аҕай көрүлүү күлсэ олорбут дьонноох кыараҕас балаҕан иһигэр өлүү, алдьархай хаһыы-ыһыы, үөхсүү, сааны былдьаһан тириктэһии буола түстэ. Дьиэ иһигэр ыгыта анньыһар саалаах дьон туолан кэбистилэр. Дьиэ иһинээҕилэр бары өстөөхтөрүн өһөхтөөх илиилэригэр түбэстилэр. Тутуллубут дьону сугулаан саалатыгар үүртэлээн киллэрдилэр, уоту өспүт оһоҕу оттон тигинэттилэр. «Дорообо, хата билэр киһибит баар эбит дуу, Арамаан оҕото Сахаачча эбиккин дуу?» диэн Хопто уола били Сатаайка Арамаан уола Сахааччаны кытары илии тутуһаары сарбаҥнаата. «Кимҥиний?» Сатаайка уола хаһыытаата. «Мин били эһиги чараҥҥа олордоххутуна хонон олоҥхолообут Хопто уола Мэхээлискэ диэн оҕонньорбун». Хопто уола өтөр өлүүттэн биир бандьыыты билсэр буолан куотаары албыннанна. Сатаайка уола Сахаачча диэн нуотара киһитэ этэ, кини дьоҥҥо куһаҕан өттүнэн биллибит киһи, хас да төгүл түөкүн дьыалатыгар эриллибитэ. Кэнники сэбиэскэй былаас буолтун кэннэ таһаҕаһы уоран сиэн, милициянан тутуллубута уонна силиэстийэ ортотуттан куотан хаалбыта. Кини кыра уҥуохтаах, кыпчыгыр атахтаах, оттомо суох сытыы сирэйдээх киһи этэ. Кини бэйэтин чаадай уҥуоҕар сөбө суох киэҥ-куоҥ бөрө истээх сукуна сонун тас өттүнэн хатыс быаҕа тиһиллибит ботуруону кэппит. Кыараҕас муус түннүктэрдээх муосталаах ампаар дьиэ ортотугар турар буор оһох тыаһаан-ууһаан умайан лиҥкинээн барда. Дьиэ таһыттан ыга бобо таҥныбыт сирэйдэрин көстүбэт гына тууна бааммыт саалаах дьон эбии киирэн истилэр. Тутуллубут дьону барыларын дьиэ кэтэҕэриин эркинигэр хаайталаан турдулар. Кыра Хабырыыс сибилигиҥҥэ диэри чэгиэн-чэбдик, күлэ-оонньуу олорбут бэйэтэ быһыта сынньыллан киһи өлүгэ буолан истиэнэҕэ сыста турар кырабаат ороҥҥо ынчыктыы бөтүөхтүү олордо. «Хабырыыс Хотохоороп, дорообо, хайа бу эн эрээри хайдах буолан ыгдаҥныы олороҕун, дьоҕойон күлэҕин дуу?» диэн били бакыр баайа Хапытыан Ачаарап уола төҥкөллөөн суруксут дьиэ таһыттан Хабырыыһы элэктээн киирдэ. «Эн миигин сэбиэскэй былааһы кыайбыттыы сананан бэлэскинэн саатаан эрдэҕим буолуо да, сэбиэскэй былаас кыайтарыа суоҕа, мин кыра дьон иннигэр баттыгаһы утары охсуһа сылдьан өлөрү дьолунан ааҕынабын, хата миигин эрэйдээбэккэ эрэ өлөртөрөргөр көрдөһөбүн» Кыра Хабырыыс атаҕын Быһыта үктээн уулаах имнэнэ сатаабытын истибэккэ тугу этиэх буолтун барытын этэн кэбистэ. Хара ыт! Төҥкөллөөн суруксут били эликтииригэр оргууй аҕай саҥарбыта уурайан, дэбдигирии-дибдигирии иитэ-саҕата суох хаһыытаан барда: «Бүтүн нэһилиэги улууһу аймаабыт хара түөкүн өссө саҥалаах олорор!» Хабырыыс икки дабыдалыгар икки киһи түһэн олорор сириттэн уһулу тардан, дьиэ ортотугар илдьэн ат гыннардылар уонна сорохторо саа луоһунан, сорохторо чуумпурунан үлтү куһуйан бардылар. Хабырыыс өр буола-буола ыксаабыт куолаһынан «Ороспуонньуктар өлөрүҥ!» диэн хаһыытыы сырытта. Тутуллан турааччылар бары маннык өлүүгэ түбэһиэхпит буоллаҕа диэн уҥуохтара халыр босхо барда. Кинилэр сиргэ тимириэхтэрин сир кытаанах халлааҥҥа көтүөхтэрин халлаан ыраах. Онтон Хабырыыһы уҥан талбааран барбытын кэннэ, дьиэ хаҥас муннугар оҥоһуллубут чуулааҥҥа соһон илтилэр. Балай эмэ өр соҕус бэйэлэрин икки ардыларыгар мөккүһэн бараннар уулааҕы уонна тэйэр Баһылайы хаайталыырга уоннааҕы дьону босхолуурга дьүүл таҕыста. Бэйи ити бассыбыы кытта хас үйэнэн уруулуу киһи түбэһэрий диэн уулаах хопто уолун босхолуулларыгар даҕатан, кини Хаппырыыһы кытта биир үйэ арахсыбыт уруу диэн эппиэттэриттэн олоҕуран ыйытта уонна кини бу большевигы кытта бииргэ төрөөбүт быраат буолбатаҕын дакаастаһыан санаата. «Чэ, ньалларгыы турума, хата, сыгынньахтан!» диэн биир таба саҕынньахтаах киһи саҥарбыт саҥатыттан саһааннаах уола Сымалла Бүөтүрү биллэ уонна били кини истиитигэр ыраахтан иһэр омук дьонун курдук истэр дьоно барылара дьиэ таһынааҕы дьон буолбуттарыттан кэлэйдэ. Дьах-дьах диэн уулаах бэйэтэ туох да дьыалаҕа ороспокко, дьаҕа баһыгар бүгэн олорорун туһунан кэпсээри гыммытын истибэккэ үлтү түрдэрэн хаайыга илтилэр. Уулаах олоҥхо буолар кэмигэр быарыгар туттунан олорбут куобах уорҕата истээх сонун кыбыммытынан им-балай хараҥа чуулаан боруогун атыллаан эрдэҕинэ көхсүттэн саа луоһунан умса анньан кэбиспиттэрэ. Муостаҕа тыыллан сыппыт киһи үрдүгэр тиийэн ат буола түстэ. Кини өлөөрү ыар ынчык-ынчыктыы сытар киһини харбыалаан баттаҕын тутан көрдө уонна бэйэтэ төһө да ыарыйдар, киһитин аһынан ытамньыйа иһиллэмээрэй диэн кыратык сибигинэйэн саҥаран барда. «Өлөрдүлэр дии, өлөрдүлэр дии, дьэ аны кэлэн» диэтэ уонна куобах уорҕата истээх сонунан сабан биэрдэ. Сотору соҕус буолаат, Тэйэр Баһылайы аҕалан умса астылар. Тэйэр Баһылай буруйунан саҥа тутуллар оскуолаҕа маастарынан үлэлээбитэ уонна сэбиэскэй былааһы хайҕаан ыллаабыта буолла. «Укси, хайдах-хайдах дьүүллээх баҕайыларый» диэн уулаах иһигэр санаата уонна туох да диэн саҥарбата. Кини урут бандьыыттары син ыллыктаах дьон буолуохтара дии санаабыт итэҕэлин сүтэрдэ. Көхсүм хараарда, утахта аҕал диэн хабырыс ыксаабычча уулаах ханан да толорбот суолунан кыһайда. Уулаах ону-маны көрбөхтөөн баран хараҥа ортотугар маҥаас ынах сирэйин курдук бүдүк-бадык туртайан турар кырыаттамматах муус түннүгү өйдүү биэрдэ уонна ойон туран өтөр-наар лэппэйиллибэтэх тыҥырахтарынан тарбаан түннүк кырыатын кириэстээх ытыһыгар кирээстээх ытыһыгар бөчөхтөөн аҕалан Хабырыыс айаҕар уган биэрдэ. Ону көрөн Тэйэр Баһылай эмиэ кырыаны тарбаан айаҕар укта. «Кэбиис, кэбис, доҕор, эн быһыта сынньыллыбатах эрээри кырыаны бүтэримэ, хайа бу киһи сотору-сотору наадыйа» диэн уулаах бу кыайар киһитигэр тойомсуйан балай эмэ обургутук саҥарда. Хабырыыс арыый көхсө кэҥээн хаҥас дьиэҕэ тахсан олоҥхолоон саатыы олоробун диэн саала иһигэр ыскаап кэннигэр ууруллубут саатын ылан ытыалаһар түгэҥҥэ түбэспэккэ өстөөхтөрүн илиилэригэр атаҕастабыллаахтык түбэспитин кэмсинэн саҥарбытын уулаах хаста да имнэнэ сатаата уонна кулгааҕар сипсийэн буойан барда бачча өлүөххэр диэри туох ааттаах бардам киһигини ытыалаһан буола-буола таҥара быыһаатын бүтүн киһи гыныахтара дуо Оттон билигин киһи гыныахтара дуо? Кэбис, доҕоор, баҕар, таҥара дьоно ааттаахтар дии, хайа үҥэр таҥараны санаа инилэр таҥара дьоно. Таҥара дьоно тириигин сүлүөхтэрэ, оччоҕо билиэҥ, таҥара дьоно хайдахтарын. Дьиэ иһигэр саалаах дьон тыастара бүтүннүү өрө сүгүллэн турдулар, онтон дорооболоруҥ, дорооболоруҥ дэһэн дьахталлар кыараҕас симик куоластара иһилиннэ. Кинилэри кытта эр дьон дорооболоһор саҥалара иһилиннэ. Бэйи эрэ, кургун сии Мин сүөрүүм түмүгэ ханнаный, ээ бу сылдьар эбит. Нөдүөһэ тугу иһиттиҥ? Настаа, кэпсээ эрэ. Бу таһыттан киирбит дьахталлары бары саба түһэн, сыгынньахтаан уонна кэпсэтэн барбыттарыттан Доодороп кулуба ойоҕо Нөдүөһэ хотун уонна Хаппытыан Ачаарап ойоҕо Настаа хотун кэлбиттэрин уулаах биллэ, ол кэннэ Хабырыыһы имнэнэн кэбистэ. Алдьархайбыт эбит, хотуттар кэллилэр. Кинилэрэ да суох алдьархайга түбэһэн сыттахпыт дии, дьэ кэллиннэр, кэлиминэ ханна барыахтарай. Хотуттары кытта барыны бары кэпсэтии элбээн барда. Аҕыйах хонуктааҕыта бандьыыкка күрээри тэринэн эрэр икки Ачаарап кыһылларга тутуллубуттарын туһунан курутуйуулаах кэпсэтии буолан истэ, ол кэннэ Кыра Хабырыыс тутуллубут үөрүүтэ уонна онно салгыы Сэмэнчик уонна Улахан Хабырыыс кыһылга куоппуттарын туһунан хомолто буолла. Дьаҕа баһыгар саалаах дьону ыытан уулааҕы туттарыахха баар, диэн Настаа хотун тыл киллэрэн эрдэҕинэ ситэ этиппэккэ, кини хайыы-үйэ тутуллубутун туһунан араапардаатылар. Хара ыт тутуллубут буоллаҕына дьэ үчүгэй. Бу сайын сир түҥэтигин мунньаҕар тобук түөкүн мин хаппытыаммын Ньукулай оҕонньор дэлби үөхпүтүгэр үөрэн ымаҥныы олорор сурахтааҕа. Ол тобук ыт куоттаҕа Кини көҥдөй оҕото көтүө дуо, түбэстэҕэ дии, диэн Настаа хотун соруйан куолаһын кыарата сатыы-сатыы саҥаран сыыбырҕаата. Оо, төлөрүйбэт гына түбэспит эбиппин диэн уулаах үөһэ тыынна уонна кириэстэнээри илиитин сүүһүгэр тириэрдэн иһэн Хабырыыстан дьулайан тутунна. Үһүс главата Сарсыарда дьиэ таһа бадык-бүдүк сырдаан эрдэҕинэ сугулаан дьиэ халҕанын тэлэччи аһан кэбистилэр уонна алта хаайыылааҕы саалаах дьон үүртэлээн таһаардылар. Сорох аттар көлүллэн, сорох аттар ыҥырданан ыраах айаҥҥа барарга бэлэм буолан тураллар. Саалаах дьон төттөрү-таары аймалаһан барар тэриири тэринэн бардылар. Иттэннэри мэтэйбит өйөнөрдөөх турку сыарҕаҕа өйөнөрүн үрдүгэр сыттыгы дьаарыстаан хотуттар барар сыарҕаларын тэрийдилэр уонна Ачаарап ойоҕо Настаа хотун олорбут атын муоһатын этэрээт начальнига Сатаайка уола Сахаачча ылла. Бииринэн этэрээт начальнигын, иккиһинэн барылара сүгүрүйэр хотуннарын атын ким эрэ кэлэн сүөрэн көнтөһөн баайаары гынан эрдэҕинэ, Саһааннаах уола Сымалла Бүөтүр кэлэн ат муоһатыгар түһүстэ. «Аҕал бу аты, мин бэйэм штабтан ылбыт атым, уонна бэйэм көлүйбүтүм диэн Сымалла уруккуттан ыла эйэ-нэм уурайбыт киһитин курдук уонна кинини начальник солотунан үрдэппэт быһыынан өркөйөн саҥарда. «Эн ыҥыыр атта ыл уонна разведкаҕа бар» диэн начальник тойон Сымалланы сымнаҕас соҕустук соруйда. «Кыпчыы сытыйыҥҥа хара түөкүн, киһи көлүммүт атын күүскүнэн ылаары гынаҕын дуо?» Начальник итинник атаҕастабыллаахтык бүтүн баар дьон бары истиилэригэр уонна өссө ордук саҥа билсэн эрэр хотонун ортотугар үөҕүллэн, атаҕынан сиргэ үктэнэн турарын дьаабытын билбэт гына кыыһырда, ол кэннэ Сымалла кини дьаһалыгар бас бэринээччи эрэ буоларын дакаастыы таарыйа күүркэйэн-модьуйан туран үрүт үрдүгэр бирикээс биэртэлээн барда. Онуоха утары Сымалла буоллаҕына кинини харса суох ыыс-дьаар тылынан дэлби үөҕэн барда. Кинилэр туох баар күүстэринэн ат муоһатын былдьаһан тиликтэһэ-тиликтэһэн бэйэлэрин куһаҕан төрүттэринэн уонна тугу уорбуттарынан, талаабыттарынан иитэ-саҕата суох илдьи үөҕүстүлэр. Эн мааҕыллаахха кыһылларга засада оҥорбуппутугар куттанан, хаары дьөлө хастан саһан сыппытыҥ буолбат дуо? Ол кэннэ улаханы бүтэрбит саҕа буолан, бу билбит дьоҥҥо билбэт дьоҥҥо киһиргигин. Хайа, дьиҥ сүрэххиттэн биэлэй буолбатыҥ ини, Хайа, тыһаҕаһы уоран сиэн, ол иһин ревкомнар хаайыыларыгар сытан, күрээн биһиэхэ кэлэн холбостуҥ этэ буолбат дуо диэн баран, сымалла начальнигы охсоору сутуругун өттүгэр сууралаата. Ити ороспуонньуктар син хаһан эрэ киһи этибит диэн киһилэрэ өттөҕө буолан бэйэлэрин дьиикэй оҥоһууларынан хаһан этистэхтэринэ үөхсэллэрэ диэн алта хаайыылаах ортотугар илиитэ кэдэрги кэлгиллэн турар кыра Хабырыыс ынчыгын быыһыгар биирдии ааҕан саҥарбытын айдаан ортотугар буоланнар, кыайыылаахтартан ураты ким да өйдөөн истибэккэ хаалла. Хаайыылаахтартан. Уулаах бытылы иһитиннэримээри сымыйанан хөтөллүбүтэ буола сатаата уонна Хабырыыс диэки кынчарыйан кэбистэ. Этиһии өссө кэҥээн таҕыста, үөхсэр ыыс бурут тыллары ой дуораана тыа түгэҕин диэки охсон илдьэ бара турда. Ой дуораана хара түөкүнү штабка үҥэн тириигин сүллэриэм диэн сотору-сотору ордоотоото. Этиһиигэ дьахталлар күүһүлэммиттэрэ, элбэх ытыллыбыт большевиктар таҥастарын сыыһа-халты түҥэтиллибиттэрэ, икки этиһээччи дьиикэй быһыыларын барытын ахтылынна. Барыта. Дьон истэ сатаан бараннар буойан бардылар, оннооҕор былдьаһыктаах ат сыарҕатыгар олорбут Настаа хотун туран атын ат сыарҕатыгар барда. Уулаах Бу этиһии куһаҕан сабыдыала биһигини таарыйыа дии санаан куттана турда. Дьэ, син биир хайабыт да маттыбыт диэбиттии сымалла начальнигы биирдэ түөскэ анньан баран дьэ арахта. Дьэ барар буоланнар хаайыылаахтары иккилии гына-гына биирдии сыарҕаҕа олортулар, Хабырыыс уулаахтыын алдьаммыт адарайдаах кураанах сыарҕаҕа түбэстилэр. Этиһиигэ кыайтарыылаах хаалбыт начальник ыгыллыбыт ытамньыйбыт куолаһынан хаамтарарга дьаһал биэрэрин кытта бастыҥнар хаамтарбытынан бардылар. Онтон хотуттар сыарҕалара барда, ол кэнниттэн хаайыылаахтар үс сыарҕалара субуруста. Аттар таныыларыттан быстах-быстах туманнар тымныы салгыны сырдырҕаччы сылаан таҕыстылар. Муус кыаһааннар кылыгырыы ойдулар. Туманнаах толооннор тоҥуу хаардара тоҕута кэһилиннилэр, көмнөхтөөх тииттэр этэрээт кэннигэр элэгэлдьиһэн хаалан истилэр. Сүүрбэччэ доруобу доруобунан, сорохторо дэҥ курдук бэрдээнинэн сэбилэммит, үс-түөрт нэһилиэктэн холбоспут баайдар уонна кинилэр кутуруктара буолбут хаартыһыт, илээт уонна уорарынан дьарыктаммыт дьоннор алта киһини билиэн туппут үөрүүлэригэр онно-манна хороҕолдьута ойуттулар. Бу дьон төрдө хантан кэлбиттэрэ буолуой, биһигини ханна илдьэллэрэ буолуой диэн Уулаах икки атаҕын ахчатан, сыарҕа икки баттыгыттан тэбинэн муоһа тутан иһэн, иттэни ньалайан кыра Хабырыыстан ыйытта: «Ээ, оттон ити Амма түөкүттэрэ бааллар дии, Амматтан кэлэн бараннар Аммаҕа илтэхтэрэ дии» диэн Хабырыыс Уулаах кэннинэн ньалаччы түһэн истэҕинэ кулгааҕар кыратык саҥарда: «Быстах өлүүгэ» диэн иһэн Уулаах ойоҕоһунан тоҥуу хаар устун биир аттаах киһи көтүтэн кэлбитигэр тугу да билбэтэҕэ буолан, ырбыт бөрө курдук өкчөччү тартарбыт сур аты муоһанан охсон биэрдэ уонна киһитигэр иттэни ньалайбытын биллэримээри чомпойдоох төбөтө икки өттүгэр холкулаҥнаан атын илгиэлээтэ. Кыараҕас үрүйэ халдьаайытын саҕатын устун Ыарҕа быыһынан барар кыбычаан суолунан айаннаан истилэр. Тымныы мэктиэтигэр оту-маһы барытын сырдырҕаччы салыыр курдук этэ, тыаҕа мутуктар булгурута тоҥор тыастара эрчимнээх айа элбэрээгин тыаһыныы тас гына түһэллэр. Үрүйэни куулатыттан халдьаайытыгар диэри куобах хорулҕан орохторо тыккыраан сыталларын көрөн Уулаах иһигэр айалаабыт киһи бэрт да буолуо эбит дии санаата. Ол кэннэ түбэспит алдьархайын өйдүү биэрэн, бэйэтин иҥсэтиттэн кэлэнэн сиргэ силлээтэ. Тыа ортотугар уматыллыбыт кутаа курдук илин сис тыа быыстарынан кыһыҥҥы күн саҥардыы тахсан иһэр сардаҥата тыкта. Дьэ, түбэспэтэх өлүүбүтүгэр түбэстибит ээ, биһигини хайдах гыныахтара дии саныыгын диэн Уулаах иккиһин доҕоруттан ыйытта. Биһиги өлбүт дьоммут, эйигин хайыыр буоллулар дьэ. Дьэ бэрт өлүү доҕоор, бэйэҕит даҕаны киһи курдук сылдьар эрдэххитинэ төһө эмэ этэ сатыырым, истэр аата диэн суох этэ. Били убайдарыҥ да бу алдьархайтан тыыннаах хаалаллара биллибэт, ийэҕит, эһэҕит эрэйдээхтэр сорго хааллахтара. Биһиги ийэ ууһа эһиннэхпит. Ити мин күөл акаары уолум тыыннаах хаалан сир чэчирэ буолан сириэдийиэ үһүө, хата кини баҕас бу күннэргэ дьаҕа баһыгар тоҥон өлөр ини. Уулаах талбытын дойҕохтуу истэ, ол кэннэ өссө дойҕохтуох киһи уһугар тиийэн ытамньыйан саҥата бобуллан, онон тохтоото. Мин уол оҕо төрөөн бу дойдуга сүүрбэттэн тахса сыл олорон ааһарбар кыра дьон баттыгастаах тахсалларын иннигэр баттыгастан тахсалларын иннигэр көмөлөспүтүм. Дьолум диэн ол буолар. Мин киһи буолбут чиэспин толорунан өлөн эрэбин. Өлөрбүттэн абатыйарым диэн бастакынан сэбиэскэй былааска өссө көмөлөһүөх киһи быстах ороспуонньуктарга түбэһэн өлбүппүттэн, иккиһинэн туох да утарылаһыыта суох атаҕастабыллаахтык түбэспиппиттэн уонна олох көнөрүн көрбөккө өлбүппүттэн буолар. Уулаах бэркиһээн тииһим быһа хабырынна уонна тугу да хардарбата. Уулаах, баҕар эйигин өлөрүөхтэрэ суоҕа, оччоҕо дойдугар эргийэн кэлиэҥ уонна сэбиэскэй былааска олоруоҥ. Мин убайдарым, бандьыыттар хааннаах булдьуларыгар табыллыбатахтарына эмиэ кэлиэхтэрэ, оччоҕо эн кинилэргэ илдьит буол. Тэрийэн испит колхуоспун ситэ тэрийдиннэр, ол кэннэ ийэм уонна эһэм икки мин туспунан ытыы-соҥуу сылдьыбатыннар. Уулаах, оо, бэйэ ииппит оҕото үчүгэй да дириҥ дьалай далай санаалаах киһи буолан үөскүүр эбит доҕоор, бу өлөн иһэн эмиэ холкуос буола-буола диэн иһигэр санаата уонна тугу да хардарыан булбата. Алта хаайыылаах дьоннортон сорохторо тоҥон, үлүйэн, иэйэр-куойар хаһыылара иһиллэр, ол туһунан туох да дьаһал ылыллыбакка үрүҥ бөрөлөр иннилэрин диэки бокуойа суох дьулуруйан истилэр. Аттар тыыннара силбэһэн, биир уһун субурҕа ыыс туман буолан быста-быста көтөн күдээрийэн истэ. Туруоруллубут доруоп сомуогун курдук иттэннэри олорбут аттаахтар туман үөһүгэр хорҕолдьутан истилэр. Элбэх үрэхтэр үрүйэлэри туораан туоранан, систэр бысталанан истилэр, Өргөннөөх үрэҕин тардыыта бүтэн, Амма тардыытыгар киирдилэр. Онтон сотору соҕус барбахтаан иһэн биир сиһи таҥнары түһэн, туохтан эрэ алдьаммыт курдук үрэххэ киирэн кэллилэр. Бу үрэх икки өттүнээҕи тыаларын өрт уота үлтү сиэбитэ иҥнэри-таҥнары түспүт лааҥкы куруҥахтардаах, көтүрүтэ баран сиҥнэспит түспүт эркиннэрдээх дириҥ көҕүстээх, икки өттүнэн кууран-хатан хаалбыт адырхай ыарҕалардаах. Кини бары киэбинэн киэлитинэн Уулаах дьаҕатын баһын маарынныыр этэ. Уулаах үйэтин тухары бу сиргэ биирдэ да биирдэ эрэ сылдьыбыттаах, күһүөрү сайын этэ. Кини бэйэтин ыала Баҕырҕай Мэхээлэлиин тайаҕы эккирэтэн бу үрэххэ түһэн кэлбиттэрэ. Бу үрэх куула сиһин орҕоотунан кинилэр икки ыттара тайаҕы үрэн айдааран испиттэрэ. Кинилэр бэйэлэрэ иккиэ буолан бараннар саалара биир этэ. Ол да чокуурунан эстэр бинтиэпкэ буолан, тайахтара тохтообутугар баҕырҕай хаста эмэ түһэрин көрбүтэ, эстибэккэ хаалбыта. Онтон төрдүс тохтооһунугар түбэһэн, баҕырҕай кыҥаан турдаҕына уулаах хататынан уот саҕан ылан саа кулгааҕыгар ууран биэрэн эспитэ. Тайах уһун атахтарынан өрө тэбэ-тэбэ айаннаан барбыта, онтон ол тайаҕы батыһа сылдьан үстэ-түөртэ ытан өлөрбүттэрэ. Бултаабыт үөрүүлэригэр сиргэ уот оттон туох баар астарын уокка кутан биэрэ-биэрэ туох өйдөрө кыайарынан, тыллара тиийэринэн, хара тыа иччитигин иччитин Баай Байанайы алҕаабыттара. Үс ыттарыттан биир ыт сүппүтүн кэйээриннээн ыҥырбыттара. Устунан кинилэр онно кыыран бара сыспыттара. Уулаах маны барытын эргитэ санаан баран, оо, оччолорго үчүгэй да эбит диэн үөһэ тыынан кэбистэ. Тоҥон, үлүйэн эҥин кэриэс тылларын барытын этэн, күүстэрэ баарынан хаһыытаспыт дьоннортон биир киһи ордук мөлтөөн, күүһэ-күдэҕэ эстибит, тыына кыараабыт этэ. Кини бэрт нэһиилэ тыын быһаҕаһынан тыынан хаһыытыыра хайдыбыт мас тыалга хаахыныырын курдук иһиллэрэ. Лэгиэнтэй мосуоркун эрэйдээх тоҥон өлөн эрэр быһыылаах диэн Кыра Хабырыыс кэннигэр иһэр сыарҕаны эргиллэн көрдө. Дьэ, кинилэр кымньыыларын анныттан өлүөн кэриэтин билигин өллүн. Дьэ, алдьархайдаах дьон буолар эбиттэр, көр, оннооҕор киһи өлөн эрэригэр букатын кыһаллыбаттар дии диэн уулаах чомпойдоох кэтэҕэ хамсаамахтаан абатыгар атын кымньыылаата. Ама барыбытын өлөртүөхтэрэ дуо, тыыннаах тиийдэр баҕар быыһаныа этэ, хайа тойотторо ыпсыылаах-дьайҕаалаах дьон ини. Кэнэҥҥин акаарыгын да, бу алдьархай үөскэппит баайдар ыпсыылаах дьон буолуохтара дуо? Уолдьархайы үөскэппит. Кыра Хабырыыс ити тылыгар уулаах тугу да хардарбата, онон саҥата-иҥэтэ суох баран истилэр. Үрэх тумулугар соҕотох буруо тыалга бүк охсуллан араастаан өҕүллэҥнии көһүннэ. Ону көрөн уулаах өлөн эрэр дьону киллэрэн итиэриэхтэрэ диэн үөрэ санаата. Мөлтөөбүт аттар кутуруктара сахсыллан чохчох Хоҥкочохторо хобуохтаан аргыый аҕай айаннаан истилэр. Бастыҥ аттаахтары кытта хотуттар сыарҕалара тараҕай киһи сүүһүн курдук сыгынньах тумул сирэйин өрүкү тахсан бардылар. Ыал дьиэтин таһыгар тиийэн кэлээт, туох-ханнык иннинэ бэйэлэрэ биэбэйдииллэригэр ылыммыт хотуттарын сыарҕаттан өйөөн түһэрэн кырыаларын тэбээн биэрдилэр, ходоҕой курдук мааныламмыт, киҥи курдук киэргэммит хотуттар бэдэрдээх бэгэччиктэрэ биэрэҥнээн, саһыл истээх сонноро сиринэн сыһыллан, аһыллыбыт аанынан дьиэҕэ киирэн бардылар. Хамсаабат буола көһүйэ тоҥмут Лэгиэнтэй мосуоркуну арыый үрүк-түрүк хаайыылаахтар өйөөн, сорох хаайыылаахтара саалаах дьон үүрэн дьиэҕэ киллэрдилэр. Эркинигэр иккилии эрэ түннүктээх кыараҕас балаҕан иһэ дьонунан туола түстэ. Хаайыылаахтарынан дьиэни күөнтэтимэҥ, Хотоҥҥо отто тэлгэтэн баран онно киллэртээҥ, диэн били тойонноро буолуохсут Сатаайка Сахааччата дьаһал биэрдэ. Хаайыылаахтары хотоҥҥо киллэрдилэр. Ситэ күрдьүллүбэтэх муоста үрдүгэр хотуулуу тэлгэтэн биэрдилэр уонна хотон айаҕар тас өттүттэн харабыл туруордулар. Үлүйэн ыксаабыт хаайыылаахтар уот сылааһын көрбөккө куһаҕан сытынан дьөлө аҥылыйбыт хотон иһигэр кырыы-кырыыларынан ыгыта анньыһан сыттылар. Дьиэ иһигэр туох да томооно суох этэ-этэ күлсүү, ыпсыыта суох ньамааран кэпсэтии, сэлээрии, Ситиэн иннигэр мээлэ айааран ыллаһыы этэттиир тыас бу барыта мунньустан баайдар алдьархайдаах оҕуруктарыгар бэйэлэрин атыыламмыт уонна баайдар иннилэригэр тугу барытын оҥорорго бэлэм дьон дьиикэй быһыыларын арылыччы көрдөрдө. Уулаах өр хаайыы устатыгар түптээн аһаабатах буолан хоргуйбута да бэрт уонна тоҥмута да бэрт, онон кини баҕар ким эмэ бэрсээрэй дии санаан бурдук тардар Даарда аттынан аргыый сыылан дьиэҕэ тахсан оһох кэннигэр турда. Онтон өссө биирдии уллуҥах устатын кэми нэмийэн оһох хаҥас чанчыгынан быган оһоххо сыстан, өрүллүбүт күөс үрдүнэн тарбахтарынан ититэ турда. Уот иннигэр кыра ыскамыайкаҕа бакыр икки хотуна кэккэлэһэн аргынньахтыы олорбуттар. Кинилэр долгуннурар солко ырбаахыларын таһынан бииллэринэн оноолорунан араас өҥнөнөн көстөр таастаах хаһыаччыктарын курдук күндү сыаналаах таҥаһы уулаах аан бастаан көрдө. Тиһигин быспакка дьон киириитэ-тахсыыта балаҕан халҕанын тэлэччи аһан кэбиспит Ачаарап ойоҕо Настя Настаа эргиллэн уулаах турарын көрө түспүтүгэр уулаах уораары сыбдыҥныы турар киһилии дьик гына түстэ уонна хаһан да биллэн хаалбытын быһыытынан найыланан иттэ сатыы турда. Уулаах түөкүн манна тоҕо таҕыста? Настаа хотун уордайбыт куолаһынан халаатаата. Хотунуом, үлүйбүтүм бэрт, ол иһин иттээри. Эн эмиэ үлүйэҕин дуо? Быһайын тойотторуҥ үөҕэллэригэр күлэн ымаҥныы олорбут сурахтааҕыҥ. Сымыйа, хотунуом, күлбэтэҕим. Эн бэйэҥ бэркэ билэҕин, мин дьаҕа баһыгар тимирэн олорбут киһи этим. Ити миигин билбэт дьон тутталлара сөп. Онон хотунуом, Настаа бука аһынан хараһыйан ыпсыыла биэрэргэр көрдөһөбүн. Хара ыт хотун санныгар түспүт илбиргэстээх кыһыл көмүс ытарҕата эйэҥэлии-эйэҥэлии ойон туран оһоххо өйөннөрүллүбүт уот анньар маһы сулбу тардан ылан уулааҕы үлтү сабаан барда. Кини омунугар арыттаах титирик долбууру үлтү кырбаан ыаҕайалаах сүөгэйи тоҕо охсон түһэрбитэ уулаах түнэ сонун сиэҕэр тоҕунна. Уулаах оһох төрдүнэн хотонун иһигэр киирэн сонун сиэҕэр баһылла сылдьар сүөгэйи бастаан ыраастаныах курдук буолан иһэн өйдөнөн сото-сото салаан истэ. Кини уруккуттан ыла кэр дьэбэрин үрдүгэр өр аһаамына хоргуйбута да бэрт буолан, туохтан да аҕынньыта төллөрүн ааспыт этэ. Тойоттор аһаан-сиэн бүтээт, барар гына оҥостон бараннар хаайыылаахтары үүртэлээн таһаардылар. Бу сырыыга туох да айдаана суох аттарын аналын хоту ылан, хаайыылаахтар олорбут сыарҕаларыгар олорон айаҥҥа турдулар. Сынньаммыт уонна аһаабыт аттары тэтимнээхтик айаннаан бардылар. Эмиэ уһун субурҕа хара туман суол устун көттө, дуҕалар эмиэ өрүтэ эккирэлэстилэр. Уулаах эмиэ атаҕын ахчатан сыарҕа икки баттыгыттан тэбинэн баран атын кытары тардыаласта. Эмиэ киһитэ-сүөһүтэ суох иһийбит үрэх тыатын баһа куугунаата. Уулаах, эн өлбөккө дойдугар эргийэр күннээх буоллаххына, мин убайдарым эргийэн кэлэр күннээх буоллахтарына, мин ааппыттан кэриэс тылла тиэрдээр. Кинилэр хаһан даҕаны мөлтөөбөккө, бүтүн үйэлэрин тухары бүтүн олохторун солуоктаан тураннар сэбиэскэй былаас туругурарын иһин, баайдартан баттаммыт үлэһит бааһынай өрөгөйө үрдүүрүн иһин, дьоллоох көҥүл барҕарарын иһин биир санаанан, биир өйүнэн дьиҥ большевиктыы охсустуннар, дьиҥнээх большевиктарынан буоллуннар. Уулаах, эн акаары киһи буолбатаххын, ол гынан баран сааһыҥ тухары баайдарга саба баттатан өй-санаа сайдыбатах, муҥкук, куттаҕас киһигин. Эн өйдөө, саллар саас тухары баайдар хара батталларын уонна ол батталлаах баайдары сир сирэйиттэн суох гына эһэр иннигэр сэбиэскэй былааһы туругурдар уонна букатыннаахтык бөҕөргөтөр иһин сэбиэскэй былааска күүскүн-уоххун харыстаммакка эрдээхтик көмөлөс, бу миэнэ аба-сата ортотугар бүтэр тиһэх кэриэс этиим, ону толоруох тустааххын. Дьэ бэрт өлүү доҕоор, туой өлөрү эрэ саҥараҥҥын, диэтэ Уулаах уонна бу барсан иһэр дьонун көҥ көнө дьүүллэригэр эрэнэ санаата. Кыһыҥҥы кылгас күн киирэн барыамах буолан барда, элбэх систэр үрүйэлэр кэннилэригэр хаалан истилэр, туман үрдүнэн Амма үрдүк хайалара ураа, ураадыһан көһүннүлэр. Онтон сотору соҕус буолан баран им хараҥа буолла. Халлаан оройугар били бакыр икки хотунун бииллэригэр оноолоругар тигиллибит таастар курдук сулустар тырымныы умайдылар, биир тумул Тыаны быһа түһүүгэ кэмэ-кэрдиитэ биллибэт ыыс туманынан сабардаммыт киэҥ хочоҕо киирэн кэллилэр. Ыраах барыйан көстөр арыы тыа иһигэр уоттар кылахачыһан көстөллөр. Чэ, Уулаах, аҕал илиигин, букатын бырастыылаһыах. Уулаах ытыы-ытыы илиитин уунан кэдэрги кэргиллибит илиини булан ыт тутта. Мин кэриэс тылбын умнума. Умнуом суоҕа диэн мэктиэ тыл биэрэбин. Мин да ордоммун диэн, баҕардар өлүүм даҕаны. Уулаах туох да быһаарыыта суох мэктиэ тылын биэрдэ уонна ол мэктиэ тылын төрдүгэр тиийэ ырытыһар суох буолла. Бастакы аттаахтар бөлөх ыал хоту баһыгар киирэн кэллилэр, хас да кыымнарынан кытыастыбыт дьиэлэри ааһыталаатылар, дьон төттөрү-таары хаамсыылара элбээн барда. Көр, Эрэттэр өттүк харалаах, илии тутуурдаах кэлбиттэр диэн онтон-мантан хаһыылар иһиллибиттэригэр уулаах дьон кыыллыйыытын сөҕө санаата. Ол эрээри итини уулаах бэрт элбэх нэһилиэктэн сыыллан мустубут дьон курдук санаабыта, хата, соҕотох бу эргиннээҕилэр буоллахтар дии санаата. Уҥа үс түннүгүнэн муус бүтэйдии уот сандаарбыт дьиэтигэр чугаһаан кэллилэр. Олбуор иһигэр элбэх дьон адаарыһан көстүбүттэриттэн уулаах сордоох төрүт даҕаны чой буолбут этэ тарта. «Хас кысыл баар?» диэн сахалыы үчүгэйдик билбэт нуучча. Уулаах ата саҥардыы олбуор иһигэр киирэн истэҕинэ начальник тойон тойутта. «Алта кыһыл баар». «Хотохоровтар?» Биир Хотохоороп баар, икки Хотохоороп кыһыл барда, онон суохтар. Ити курдук этэрээт начальнига саха тылын олуйа этэн нууччалаабыт курдук сананна. Сиргэ силлээн үөхсэ-үөхсэ үрдүк бараан бэргэһэлээх кылгас таба саҕынньахтаах, таба тыһа уһун күрүмүү этэрбэстээх, аҥар илиитигэр кымньыы тутуурдаах киһи тиийэн кэллэ. «Хотохоров волревком дуу, насревком дуу?» Бу наас эрэ өпкүөм начальник Хабырыыһы ыйда ол кэннэ тойонтон куттаммыт курдук тутунна. Элбэх саалаах дьон үмүрү анньан кэллилэр, кинилэр үкчү баһаарга атыыланар аты көрөр дьон курдук буоллулар. Дьон бары ынырыктаахтык туттубуттарыттан уулаах ат баһыгар уһун сиэлгэ күлүктэнэн турда уонна урут Хабырыыс өлөрүллүө суоҕа диир бутуурдаах санаатын сүтэрэн, кэлиэх-барыах сирин булбат буола түстэ. Хотохуоруп эн да? Мин кимим эйиэхэ туох наада? Кыра Хабырыыс төттөрү бэйэтэ бириэннэйи кытта кэпсэппиттии модун куолаһынан бардьыгынаан хардарда: «Ах, саха большевик, миигин нуучча офицеры кытта бу курдук кэпсэттигий дуо?» диэт Хабырыыһы сирэйэ-хараҕа диэн тумуннарбакка үлтү куһуйан барда. Хабырыыһы атаҕынан тэбэ сатаабытын тиэрдибэккэ саалаах дьон быһыта сынньан түһэрдилэр уонна тохтообокко эбии кырбыы турдулар. Тойон буоллаҕына кымньыытын кымньыытынан куһуйа сырытта, бэргэһэтин быатын биир киһи быһыта тыытан ылан хоонньугар уктан кэбистэ, саал былаатын иккис киһи субуйа тардан ылан истэҕинэ, үһүс киһи тардыалаһан барда, онтон биир киһи өлбүт сүөһүнү тыһын сүлээри гыммыттыы атаҕынан тыыллаҥныы сытар киһи ынах этэрбэһин быатын сүөрэн барда. «Бэйи тохтооҥ, Өлбүт өлбүт, дьэ оччоҕо таҥаһын ылла уонна ытта наада. Этэрбэһин сүөрбүт киһи аҥар атаҕыттан этэрбэһи ылыар диэри атын киһи аҥар этэрбэһин ньылбы тардан ылла. Аҕал, Хооһой, этэрбэһи, хатайан аҕал аҥар этэрбэһи. Бытархай уола кэм буолуо үнүргү киһи этэрбэһин эмиэ ылбыта, ол кэннэ былдьаһар. Бэҕэһээ Торуой Бакыр суруксутун таҥаһыттан мин маппытым буолбат дуо? Ол икки ардыгар киһилэрэ иҥиир ситиитин тартаран күүс-күүһүнэн чиччигинэччи тыыллаҥнаан барда. Киһи тураары гыннай, кэлиҥ көмөлөһүҥ! Чэй, соһуҥ! Соһон күрдьүк таһын диэки илдьэн иһэн сонун устан ыллылар. Күрдьүк кэтэҕэр илдьэн аҕыйахтык букунаспахтаан баран доруоп тыаһа тоҕо ыстанан хайалар кэтэхтэринэн эҥсиллэн төттөрү-таары аалыҥнаһан көрө-көрө дуораһыйан ыраатан барда. Уулаах кулгааҕа чуҥ гына түһэргэ дылы гынна уонна сүрэҕэ өрө мөхсөн уолугар тахсан тыынарын мэһэйдииргэ дылы буолбут буолла, сирэйэ тиийбэхтээтэ. Кини билэр эбит диэн иһиллибэт гына саҥарда уонна хараҕын уута табырҕаччы таммалыы-таммалыы айаҕалыы сатаан кырыарбыт сиэли тараабыта буола турда. Хаайыылаахтартан биирдэстэрэ наһаа үлүһүйэн үлүйэн, нэһиилэ тыынар киһини өлүөрдэригэр көтөхтөрөн дьиэҕэ киллэртээтилэр. Кинилэри ортотунан билиилээх ампаар дьиэ хаҥас хоһугар киллэрэн хаайталаан кэбистилэр. Уулаах бүгүҥҥү күнү быһа айаҕынан тыыламмыта уурайан төһө да тоҥнор иттэргэ эмиэ кыһаммакка хараҥа хос түгэх муннугар орон оҥостон сытан кэбистэ уонна хараҥаҕа балыйтаран Хабырылла бокуонньук сырдык дууһатын таҥара харай диэн кириэстэннэ. Хаайыылаахтар бары манна кистэнэн хаалаайабыт диэбиттии им-ньим, тэлгэтиллибит соломо үрдүгэр соннорун саптан сытан кэбистилэр. Арай били илиитэ-атаҕа хороччу тоҥон хаалбыт киһилэрэ тиҥиргэччи ынчыктыыра иһиллэр. Оттон дьиэ уҥа аҥарыгар күлсүү, кэпсэтии, күөстэнии. Өргөннөөххө тахсан дьону тутан киирбит дьон алта олоругас дьону тутан киирбиттэрин суостаах сиригэр эрдээхтик кыргыһан билиэн ылбыттарын курдук бэйэлэрин киһиргэнэ кэпсэнэллэрэ иһиллэр. Уулаах барыны бары саныы сытта. Кини ойугар кыра Хабырыыс оҕо эрдэҕинээҕитэ киирдэ. Саҥардыы тылланан эрэр уол тугу саҥарбытын барытын өйдөөтө. Биирдэ сайын Уулаах тыаҕа мас кэрдэ турдаҕына кыра уол эт этин кумаарга дэлби сиэтэн баран киниэхэ тиийэн кэлбитэ. «Нохоо, тоҕо кэллиҥ?» диэн Уулаах хаһыытаабыта. «Икки кумаар сиэбититтэн биирдэрин өлөрдүм, Өлөрдүм ээ диэн баран уол куобах хараҕын курдук саһархай хараҕын төгүрүччү көрөн турбута. Уулаах итини анаан икки хараҕын уута сирэйин куоһаахтарыгар баһыллан таһымнаан икки иэдэһинэн сүүлүгүрэ сытта. Биирдэ хаас күн уһаан эрдэҕинэ буоспаны утары быһыы быһааччы кэлбитэ. Оччоҕо Хабырыыс биэстээх этэ. Кини илиитин быстарымаары хотон иһигэр түспүтэ. Уулаах улахан уолаттары күүһүнэн соһон аҕалан быстартаабыта. Онтон үсүһүн кыра Хабырыыһы тутан таһаараары хотоҥҥо киирбитэ, уол суох буолбута. Уулаах хотон айаҕынан тахсан хаһаа кэннигэр тиийбитэ. Уола таҥаһын сыыһын додоччу таҥнан биир түөһэйбит кырдьаҕас ыты моонньуттан быалаан сиэтэн тыа диэки баран эрэрин булан ылбыта. «Ханна бардыҥ, тоҕо ыты сиэттиҥ?» диэн Уулаах уолу түмтэн сахсыйбыта. «Оттон эһиги мин илиибин быстаран ылан бырахтаран кэбиһээри гынар буолбаккыт дуо? Мин илиибин быстаран ылан бырахтаран кэбиһээри гынар буолбаккыт дуо? Мин илиибин быстарыам кэриэтэ кыыл барабын диэн уол ытамньыйа-ытамньыйа эппитэ. Тугун утай? Ыппын эһиэхэ хаалларым дуо? Уол кииримээри өрө хатыыстаһа сылдьыбыта. Уулаах маны саныы-саныы хараҕын уута эбии саккыраан, сыттана сытар чомпой бэргэһэтин дэлби сытыппыта. Мин арай өлбөккө дойдубар эргийэн тахсыым оччоҕо мин хайдах сатаан бассабыык буолуохпунуй, тугу да билбэтим-көрбөтүм бэрт буоллаҕа. Ээ, чэ хайдах да баайдары утары турдахпына сөп. Кыһаннахпына син үөрэнэн иһиэм. Чэ, төлөрүйбэт булгу биир санаа, оҕом кэриэһин толорботохпуна бу дойдуга киһи буолан сылдьыбатаҕым ордук диэн уулаах булгуччулаах биир санааны ылынна. Төрдүс главата Уулаах бэйэтин кытта бииргэ сытар хаайыылаах оҕонньордуун иннилэринээҕи кытаанах дьылҕаларын түүлүнэн-битинэн билээри сорунан этилэр сорунар этилэр. Өй-санаа өттүнэн хаалыытынан кинилэр акка ыҥыыртахха аҥардастаабат буоланнар хайа-хайаларын хоһуласпаттара уонна сарсыарда сорох ардыгар түүн даҕаны хаһан иккиэн тэҥҥэ уһугуннахтарына түүллэрин ыйыталаһаллара. Бу оҕонньор уулаах биэс доҕоро ытыллыбыттарын кэннэ атын сиртэн аҕалыллыбыта. Кини үрдүк арҕаһынан нүксүгүр, кырыы курдук хонтоҕор муруннаах, кыырыктыйбыт бытыктаах, икки омурдун этэ хапсыйан түспүт сүүһүн тириитэ мырчырыттыбыт, икки хараҕын уота мөлтөөбүт, уһаат иһигэр саҥаран эрэрдии ис-иһиттэн эрчимнээх, киҥкинэс саҥалаах, алта уончатыгар тиийбит оҕонньор этэ. Оҕонньор хаайыыга киирдэҕин киэһэ уулаах кини уола кыһылларга сэрииһит буолбутунан буруйданан тутуллубутун кэпсээбитэ уонна хас саҥатын аайы баайдары кырыыр-таныйар дьарыктааҕа. Оҕонньор уулаах аттыгар ыкса, холто буолбут арбаҕаһын бүрүнэн бүгүҥҥү күнү быһа утуйан баран, дьэ уһуктан тыыллаҥнаан, дьааһыйан, куолутунан түүлүн кэпсээн барда. Уулаах буоллаҕына кини кэпсээнигэр тугу да хардарбакка эрэ иһиллээн сытта. «Муодатык да түһээтим ээ» диэн баран оҕонньор хаста да субуруччу дьааһыйда. «Кыталыктаах таҥаратын дьиэтигэр таҥараҕа үҥэ турар эбиппин. Киһи бэрт элбэҕэ суох. Мэлиэтий аҕабыт уруккутун курдук аалтыыр айаҕар хаадьылаат хадьыылатын биэрэҥнэтэ-биэрэҥнэтэ ыллыы турар. Кини ырыатын түмүктэрин аайы лөчүөк ыллыыр. Тэрэпиэһинньик тэриэлкэ тоһуйан дьонтон харчы хомуйа сылдьар, таһырдьа собуоннуур таа тыас бэрт имик-симик иһиллэр. Арай соҕотохто таҥара дьиэтин халҕана тилэ барарын кытта төбөтө быстан баран моонньун төрдүгэһэ мүлүрүччү оһон хаалбыт торбос ыстааннаах сыгынньах киһи көтөн түстэ уонна аҕабыт иннигэр сулбуччу хааман тиийэн чуп-чуолкайдык «Тээтэ, мин төбөм быстыбыта сүүрбэ сыл буолла, онон түөрт сыл субуруччу таҥараҕа тиксибэтэх буруйбун боруостаатаҕым буолуо, онон төбөбүн аҕал» диир. Онуоха аҕабыт ырыанан «Эн төбөҥ үйэлээх сааскар барбат, амыын» диэн дуораһытта. Ону истэн төбөтө суох киһи ыгдаҥныы-ыгдаҥныы ытаабытыгар икки Эмиий икки эмиийин үүтүттэн уу тохтуталаата, сирин куллурҕаччы ыйырбытыгар куолайа бүччүҥнээтэ уонна тахсан барда. Туох түүлэ буолла? Куһаҕаны түһээбиккин. Аҕабыт ол киһи төбөтүн биэрбэтэҕэ кыра дьон көҥүлүн баайдар биэрбэттэрин төлкөтө буолуохтаах диэн уулаах бу түүлтэн улаханнык дьиксиргээтэ. Кинилэр иккиэн түүл туһунан ботур-ботур кэпсэтэ сыттылар уонна бу түүл сиэринэн баай өттө кыайыылаах буолуоҕун быһаардылар. Кэпсэтии бүтэр тиһэҕэр түүл баай кыайыытын төлкөлөөбүтүттэн курутуйан саҥата суох ах баран хааллылар. Онтон хаайыы күлүүһүн тас өттүттэн халыгыратан тыаһаппыттарыгар уулаах эмиэ туох үлүгэр буолаары гыннаҕай диэн куттанан сүрэҕэ мөхсө түстэ уонна сонун бүрүнэ тардынан утуйбут буола сытта. Хаайыы халҕана аһылларын кытта үс саалаах дьон киирэн кэллилэр. Бакыр нэһилиэк киһитэ Уйбаан Миитирэйэбис Хотохоороп диэн баар дуо? Баарбын, баарбын, диэбитинэн уулаах уҥуоҕа босхо баран титирээбит ат курдук халыгырыы халыгырыы сонун быарыгар туттан олорон кэбистэ. Тур, таҕыс Уулаах атаҕа сиргэ үктэммитин билбэт эрээри, туран кэллэ уонна сонун кэтэн чомпойун илиитигэр тутан саалаах дьон диэки чугаһаан истэ. Саалаах дьон уулааҕы иннилэригэр уктан уҥа дьиэҕэ таһааран кэллилэр уонна уҥа остуол икки өттүгэр утарыта олорбут тойоттор иннилэригэр илдьэн тохтоттулар. Остуол уҥа өттүгэр кытархай хааннаах туура барбах хара бытыктаах, байыаннай таҥастаах нуучча олорор. Кинини утары хайыһан Олох маска малысхах курдук кэтит сирэйдээх саар тэгил уҥуохтаах мааны саха саһыл тыһа истээх сону тимэҕин сүөртэлээн, икки эҥээрин нэлэгэйдии тардан баран иннигэр саҥа лиис кумаҕаны тэлгэтэн, аҥар илиитигэр уруучуканы тутан олорор. Оттон кэтэҕириин сиэл сөрүөлээх кырабаат ороҥҥо Ачаарап ойоҕо Настаа хотун истээх таҥаһын устан, халтаҥ таҥаһынан олорон, Уулаах диэки өстүйбүт хараҕынан өтөрүтэ көрүтэлээн кэбистэ. Уулаах бэйэтин дьылҕатын ыйан биэриэх үрдүк сололоох тойоттор иннилэригэр кэлэн быар куустан баран ытыктаабыт курдук көрүстэххэ, кэлин өттө аһыныылаах буолаарай диэн сүгүрүйэн дорообо биэртэлээтэ. Нуучча уулааҕы сып-сытыытык тобулта көрбөхтө баран сып-сытыытык үһүүрэн кыскыйда уонна доҕоругар нууччалыы тугу эрэ эттэ. «Эн Уйбаан Миитэрэбис Хотохооропкун дуо?» саха тойон албын сымнаҕас куолаһынан ыйытан барда. «Буоллаҕым буолуо, ааппын-суолбун бачча сааспар диэри хотон да билбэтэх киһибин. Арай киһини билиэхпиттэн ыла Уулаах диэн хос ааппынан ааттыылларын эрэ билэбин». Саха тойон нууччаҕа тылбаастаан кэпсэтэн истилэр. «Эн бырааттарын ревкомнар дуо?» «Өрөпкүөмнэр. Кинилэр миигин кытта бииргэ төрөөбүт быраат буолбатахтар, мин убайбыттан төрөөбүт дьон», диэн Уулаах ревкомнары үйэ арааран бэйэтиттэн тэйитэ сатаабыта. Эн бу ааспыт сайын ревкомнар сири түҥэтэр мунньахтарыгар кэлэн олорон Ньукулай уонна Хаппытыан Ачаараптар ревкомнар Ачаараптары ревкомнар уонна кинилэр кутуруктара дэлби үөҕэ турдахтарына туохтан күлбүккүнүй? Суох тойонуом, адьаһын күлбэтэҕим, күлүөхтээҕэр тойонум Хаппытыан Ачаарап суолга ситэн, бу биһиги дойдубутуттан дойдулуур буоллахтарына аккаастаан кэбис диэн сүбэлээбитин ылынан, Тураҥнаах диэн сиртэн укпуттарын аккаастаан кэбиһэн, бэйэм дьыаҕам таһыгар хаалбытым. Хара түөкүн сирэйэ быһа сытыйаары күлбүтүн мэлдьэһэ турар дии, диэн хотун хоодьугунан хоҥкуйан үҥсэрдии туран кэллэ. Эн Ачаарап кикпэтэҕэ буоллар баай дойдутуттан ылыаҥ этэ дуу? Тойон сымнаҕас бэйэтэ тосту кубулуйан ыххайан кэллэ. Баай дойдута буолбат, ол кэннэ бэйэм сис ортотугар аппаҕа дойдулаах киһибин, онон ханнык эмэ ытыс саҕа да буоллар ыраас сирдэниэхпин баҕара саныырым ханна барыай? Ыххайыы, түрдэрии олус күүһүрэн кэлбитигэр Уулаах тугу да булан эппэккэ кинини кэннинэн чугуруҥнуу турда. Тойон буоллаҕына остуолу кырбыы-кырбыы туран кэллэ, нуучча быыстала суох үһүүрэн кыһыгырата-кыһыгырата сыгынньах саабыланы килбэчиттэ, хотун айдаан быыһыгар тугу эрэ саҥара турда, саллааттар сааларын сомугун халыгыраттылар. Тойотторуом, күн таҥара буолуҥ, адьаһын күлбэтэҕим, куһаҕан харахтаах буоламмын сырдыктан хараҕым Саатын хартаһабын быһыта симириктиир үгэстээхпин, ону эппиэттэрэ буолуо. Уулаах маннык күчүмэҕэй суолтан өйүнэн-тылынан куотаары төһө да кылгаатар-кыараатар саҥара турда. Большевик хара түөкэн тылын куруук булкуйа турар. Таһааран ытан кэбиһиҥ, тойон уурааҕа иһитинэн бүттэ. Халлааттар уулааҕы түҥ-таҥ анньан таһааран истилэр, уулаах киэҥ көхсө кыараан атаҕа сири билбэт буолан даҕаны истэр харсыттан тахсан Настаа хотуҥҥа биир бигэ тылы этэн санаан эргилиннэ: «Хотунуом, бырастыы, ол дойдуга аны биир төгүллээн үҥсүөхпүт» диэн кини бэйэтин саҥатын курдук саҥаны иһиттэ. Күн-ый дьаабыта биллибэт бүдүкү-бадыкы дойдуга тахсан кэлбитин билиннэ уонна кириэстэммитинэн барда. Кини бу дойдуттан дьон илиитинэн өлөрүллэн туораан эрэрин уонна бүтүн олоҕо хара батталынан сүтэриллэн эрэрин тустарынан тугу да санаабат буолла, хата, төттөрүтүн эрэйдэммэккэ өллөрбүн диэн санааҕа охсулунна. Уулааҕы холбуор таһын диэки үүрэн таһааран истэхтэринэ тыа саҕатыгар сул сыгынньах өлбүт дьон тиэрэ-маары түһэн тоҥо сыталлар көһүннэ. «Соҥҥун бырах!» Уулаах Ааныката тикпит куобах уорҕата истээх түнэ хонун бырахта уонна дьонун диэки кэннинэн буола сиргэ олорбутунан барда. Саа сомуогун тыаһа ис-иһиттэн ынырыктык таһырҕаан туруоруллубутугар тыаһын истимиим диэн кулгааҕын саба тутунна, ол да буоллар сүүрэн иһэр киһи аҕылыырын быыһыгар хаһыытыырын иһиттэ: «Бэйи, бэйи тохто, тохтотуҥ! Тоҕо? Бу киһини Доодороп кулубаҕа илдьэн биэриэххит үһү, оччоҕо бар, штаб тойотторуттан көҥүллэт. Уулаах этин тымныы быһыта хаарыйталаабытын да иһин, соҥноммут, найыламмыт киһилии олордо уонна муҥнаан эрэйдээн туран өлөрөөрү гыннахтара дии санаата. Тоҥ чигдигэ дьон атаҕын тыаһа хардары-таары хаамсан кыычырҕаспахтаан хоһооно биллибэттик кигинэһэн кэпсэппэхтээн бараннар, уулаах таһыгар биир киһи тыаһа кэллэ: «Тур, соҥҥун кэт!» Уулаах туран кэллэ, сонун ылан кэттэ уонна хаарга тэпсиллэн хаалбыт чомпойун тэбээн-тэбээн кэтэн кэбистэ. Кини хараҕа арыый сырдаан кэллэ, киирэн эрэр күн сардаҥатын чуолкайдык көрдө. Уулааҕы түҥ-таҥ анньан соҕуруу диэки илдьэ бардылар. Бэрт кыратык баралларын кытта арыы харыйа быыһыгар дьиэлэр көһүннүлэр. Саалаах дьон элбэхтэриттэн сыарҕа аттар булгурутуллубакка ыҥыыр аттар сыбыдахтаммакка аһыы туралларыттан уулаах Манна халлааттар олороллорун сэрэйдэ, ол дьиэни кыратык ааһан хабарҕалыы муннуктаах эргэ ампаар дьиэҕэ аҕаллылар. Дьиэ иһигэр киллэрэн кэбиспиттэрэ Доодороп кулуба Нөдүөһэтиниин кэккэлэһэ уот анныгар аргынньахтыы олорор эбиттэр. «Нохоо, уулаах, түбэһэ сылдьаҕын дуу?» тойон ыйыллаҕас хааннаах томороон толуу сирэйэ мичиҥнээн кэбистэ. Уулаах тойон манньыйбыт быһыытын билэн икки атахтаах аһыныытынаан бастаан көрөн ытамньыйа турда. «Тойонум, хотунум нөнүөһэ, түбэспэтэх өлүүбэр түбэстим, мин хайдах олорбуппун сылдьыбыппын баһыттан атаҕар диэри бэйэҕит билэҕит. Таһыттан уулааҕы ытарга дьүүллээбит киһи киирэн кэллэ уонна кулубаны кытта саҥа көрсүбүт курдук дорооболосто, онтон атын тугу да кэпсэппэккэ уулаах туһунан этэн барда. Бу киһи Настаа Байбалабына тыллабырын быһыытынан бу сайын сир түҥэтигин мунньаҕар Ачаараптар үөҕэллэригэр күлбүт буруйугар штаб уурааҕынан ытылларга ууруллубута. Ону эн тоҕо ыҥыртаран ыллыҥ? Хас мэник дьахтар тыллабыра диэн Бакыр нэһилиэгиттэн дьону миигиттэн ыйыппакка ытаары гынаҕыт дуо? Кырдьык, Бакыр нэһилиэгэр бассабыыктыы санаалаах ытарга түбэһиэхтэрин сөптөөх сүүрбэттэн тахса киһи баара. Олортон биири да туппакка гынан баран, булан-булан сааһыгар биир үрэх баһыгар дьөлө тимирэн олорбут киһини ытаары гынаҕыт дуо? диэн тойон уордайан, били урут Бакыр мунньаҕар саҥара, саҥарарын курдук бырдааттаат, бардааттаата. Уулаах бэйэтин быыһанарын туһунан тойону үтүө санаалаах курдук өйдүөн иннигэр кини Бакыртан сүүрбэттэн тахса киһини ыттарарга этэрин истэн эмиэ дьулайа санаата. Ону эрдэ билбит буоллар үчүгэй буолуо эбит. Бакыртан дьону таһаараргытыгар мин баарым дуо? Субу кэлэн олорор буолбаппын дуо? Бу уулааҕы өлөртөрүллүбэт, бара туруҥ. Дьэ буоллаҕа диэн баран штаб тойоно саллааттарын ыҥыран тахсан бардылар. Уулаах өлөр өлүү суолуттан быыһаммыт киһи быһыытынан үөһэ тыынан кэбистэ уонна атах ороҥҥо тиийэн олордо. Хата уулааҕы бу түүн олоҥхолотуллуо, үчүгэйдик аһатыҥ, тойон Нөдүөһэтин диэки көрөн кэбистэ. Тойон Уулаахтан Өргөннөөх үрэҕэр тахса сылдьыбыт этэрээт туһунан ыйытан барда. Уулаах хайдах туттуллубуттарын, хайдах бу дойдуга киллэриллибиттэрин барытын кэҥии-кэҥии кэпсээн барда. Нохоо, бу мин Тыалыкы кулубатын Сэдииһэп тойону кытта аргыстаһан Майдаттан кэлэн олоробун. Мин биир мүнүүтэнэн хойутаабытым буоллар эн билигин өлбүт киһи буолуоҥ этэ. Көр, ити эн өлбөт быаҕар баттыы кэлэн өрүһүйдүм. Ол Сэдииһэп тойон бэйэтин кытта биир олоҥхоһуту илдьэ сылдьар. Кинини туох да баһа суох арбыыр да ханнык эрэ олоҥхоһут эбит. Онон бу киэһэ мин аат былдьаһа таарыйа бары тойоттору ыҥыртаран туран олоҥхолотоору гынабын. Дьэ үчүгэйдик аһаан, уоскуйан баран кытаатан көрөөр, диэн тойон уулааҕы аат былдьаһыытыгар киллэрэрин иһитиннэрдэ. Тойонуом, бука былыргаттан эн ууга түс диэтэххинэ ууга да киирэрбин кэрэйбэт киһи этим. Уокка киир диэтэххинэ уокка да киирэрбин кэрэйбэт этим. Онон олоҥхолууртан харыстаныам дуо? Буолан баран бэйэҥ да кэлэйиҥ. Ол курдук өй-санаа көтөр суоһун суодалын көрүстүм. Дьэ аны өлүөм суоҕа диэн булгу эрэн, ол кэннэ холкутук олорон олоҥхолоо диэн баран тойон бэйэтин тэҥнээхтэригэр олоҥхо буоларын туһунан дьиэлээх уолу тыллата ыытта. Тойон аат былдьаһыытыгар кинини өлөртөн быыһаабытын уулаах чуолкайдык өйдөөтө, ол кэннэ бу аат былдьаһыытыгар бохтон биэрэр кутталлаах буолуон санаата. Онон урут оонньуу эрэ кэриэтэ олоҥхолонор олоҥхо билигин киниэхэ күчүмэҕэйинэн күһэйбитин биллэ. Уулаахха талбыт ас барыта тардылынна, кини олус тото аһыаҕын, ыллыырга куһаҕан буолуо диэн сэрэнэн аһаата. Ыҥырыылаах тойоттор кэлитэлээн истилэр, бары арыы-сыы атаммалыах хайалаах араҕастыйбыт хааннаах саһылы, бэдэри үллүммүт дьон. Дьиэлээх тойону хотону кытта дорооболоһон кэпсэтэн бардылар, соҕотох буор оһоххо ыпсыыта суох күөстэр өрүлүннүлэр, Арай уулаах көрдөҕүнэ уруу курдук буолла, бэл диэтэр уулааҕы ытарга уурбут тойон кэллэ, бэл диэтэр уулааҕы сымыйанан үҥпүт Настаа Ачаараба хотун кэллэ. Онно эбии боростуой саллааттар кэллилэр. Дьиэ туолан хаалан ааны хатыырга тиийдилэр. Доодороп кулубабы күннэр-дьыллар кыһалҕаларын туһунан уонна бары улуустан тэҥнээх дьон түмүллэн баран көрүлүүллэрэ наадалааҕын туһунан этэн баран чиэппэрдээх бытыылкаттан кутан тойотторго биирдии ыстакаан арыгынан күндүлээтэ уонна дьон боростуой өттүгэр үрүүмкэнэн биэрдэ. Онтон уулааҕы олоҥхолуур миэстэтин миэстэни ыларга эттэ. Уулаах төһө да килбик буолтун иннигэр олоҥхотугар дьорҕоот буолар, онон уот иннигэр кэлэн олорон кэбистэ. Дьон бары сааһыланан олордулар, Баһылай Доодороп Сэдииһэп кулубаны кытта кэккэлэһэ олоҥхоһуттан чугас соҕус олордулар. Уулаах хайдыбыт ырбаахытын бэйэтигэр сөрүү тардынан кэбиһээт эппитинэн барда. Кини төһө да сүрэҕиттэн ылымматар өлөр тыын өллөйө буолаарай диэн ордук имэҥирэн этэн истэ. Урукку куолутунан олус сөҕүмэр уус-уран буолбатар даҕаны сүҥкэн күүстээх-уохтаах тылларынан олоҥхо дойдута сирэ, дьиэтэ-уота, баайа-талыма, сэбэ-сэбиргэлэ ааҕыллан бүттэ. Ырыатын Ырыанан дьарыктаммыт кулуба тойоттор уонна атыттар даҕаны наһаа сөҕөн-махтайан Уулааҕы санаатын көтөҕөн кэбистилэр. Айыҥа сиэр оҕонньор аҕалаах Айыы Нуоралдьын эмээхсин ийэлээх күнү көрсө көтө-мөҥө төрөөбүт күөнэ маҥан аттаах күн эрбийэ убайдаах муҥҥа миинэр буурҕа буулуур аттаах Буура Дохсун диэн бухатыыр киһини кыҥырыыр кындыа хотун ийэлээх, чыҥырыыр чыҥыс тойон аҕалаах, кыргыһыыга миинэр кыһыл буулуур аттаах кылааннаах өргөстөөх Кыыс Ньургун бухатыырга ыытта. Сындалҕаннаах уһун айан суолун ортотуттан Буура Дохсун атын кытта бырастыылаһан, хаһан наада буолан ыҥырдаҕына баар буоларыгар этэн туран төттөрү кыйдаан кэбистэ. Ол кэннэ бэйэтэ аат уккуйбут, албан ньаҕыдыйбыт ыалыгар ааһар былыт аалбаһынан, атах кырааскаланан, көтөр былыт көлдьүнүнэн көҕүс түүлэнэн көтөр күнэ буолла. Уулаах маны барытын аттаран уустаан-ураннаан тыыммын хараардымаарай диэн бу курдук этэн субурутан истэ. Уол оҕо уостаах тииһэ ортолдьуйан көстөр ойуулаах уктаах, оһуордаах өнчөхтөөх, оһол киэнэ убайа буолбут уһун турба батастарынан устатынан дьаарыстыы тутан сүктэ. Кыыс оҕо хаастаах хараҕа тырымныы охсуллубут кырааскалаах уктаах, кырыылаах өнчөхтөөх кыргыс киэнэ инитэ буолбут кыһыл дьиэрэҥкэй үҥүүлэрин кырыытынан кыстыы тутан кыбынна. Ол кэннэ көҥүтэ барбыт оройдоох, көтүрүтэ барбыт эркиннээх, күн диэки көхсүнэн бөкчөйбүт, күөл диэки күөнүнэн өҥөйбүт күтүр мындаалаах, күрүҥ булгунньах тоҕус буоҕаратыгар чугулаан, аҕыс лаппараҥар атаралаан, күн тыкпыт күлүм чаҕыл күөнүгэр тахсан, көп соҕус күөх от үрдүгэр көхсүнэн күөлэһийбэхтээн ылаат, чаан Олгуй саҕа бастаах, чааскы саҕа харахтаах, хардарыта барбыт тыҥырахтаах, ханньары соҕус тумустаах, тибиилээх тэлэмэс маҥан кынаттаах, төлөннөөх чүүччэх маҥан кутуруктаах, дабыдалыгар дьаҕыллаах, кутуругун туһунан хонордоох, хотокоон батыйаны хороччу саайталаабыт курдук хорчоххой соҕус хотоҕой түүлээх, төптү күмүүнү түүрүтэ тыыппыт курдук түрүттэҕис соҕус түөс түүлээх, көҥөһүннээх үҥүүнү көлүннэрин охсубут курдук көһүүн соҕус көҕүс түүлээх, быһыйа быһаҕы батарыта саайталаабыт курдук баччарыттыгас соҕус былчыҥ түүлээх, атара бөтүөхтэй аан кудустай куйуур кутурук дайбыыр дьаҕыл, хоодуот хорсун оҕо хотой кыыл буолан үөскээбит үрдүк тумулуттан өрө ыстаныытыгар кылана түһээт, кыпчыйбыт кынатын ыһыгынна часкыйа түһээт, дьаптайбыт дабыдалын аста чэҥнээх мууһу дэлбэритэ тэбинэн, хомурахтаах хаары хоҥнору утуйан, кутуу көмүс хотоҕойдорун кулуһун курдук куһуйан, тардыы көмүс дабыдалларын талах курдук таһыйан, киһи оҕото эрээри киэҥ халлааны кэтит өрөһөтүгэр кэдилгэхтээн таҕыста, урааҥхай оҕото эрээри улуу халлаан улаҕатыгар олодуйа охсуллан таҕыста. Онтон буоллаҕына туһаайбыт сирин диэки туйгун чаҕаан тумса чолойдо, туора-маары кынатын сипсийдэ, санаабыт сирин хоту салбар баһа салалынна, садаҕа кутуруга тэмиэрийдэ. Албан аатын ыытаары, дьоһун сураҕын толороору күөрэйэн-даллайан күүскэ охсон, көмүс дапсыыр кынатын төбөтүнэн көлбөхтөөх күөх сөгөдү халлаан күлүүһүн көтүрү охсон кэбиһэрин кытта Чаллах хатыҥ быһаҕынан саҕа сааллар чаҕылҕан уоттар саккырыы тохтубутунан сабыта сынньан ылан, самыытын үрдүгэр саптан кэбистэ, холлоҕос быһаҕаһын саҕа кутаа уот куугунуу тохтубутун хомуйа охсон ылан хонноҕун анныгар кууһан кэбистэ. Бычыктаары турар быстах былыттар быһыта сынньыллан, быһаҕас соҕус аҕыйах курдук бытыахтаһа хааллылар, тобурахтаары турар туман былыттар тоҕута тэлиллэн, толору соҕус тордуйа курдук долгулдьуһа уһуннулар. Сири-дойдуну сиҥнэри ытыйбыт силлиэ тыал ситэ кэбэн ылан сирдьит буолан сэндэлиһэн кэбистэ. Аан ийэ дойдуну арҕары тыйбыт аал аан холорук аһары түһэн аргыс буолан адаҕыйан кэбистэ. Унаарар мэндээрэр ордуос дугуй халлаан оройугар уулаах умсуур былыт улаҕатыгар орой-буурай оонньоон орулаан тахсан бэттэх кэлээри гына-гына биир сиргэ битийдэ, антах бараары гына-гына атын сиргэ дьааһыйда. Сата буурай быыһыгар сааллар чаҕылҕан уоттара сапсыйдылар, сыстаҥ былыт быыһыгар сындыыс уоттара сыыйылыннылар, хоту халлаан куптуйун түгэҕин диэки кутаа уоттар курбуулаатылар, илин халлаан эҥэйитин аннын диэки этиҥ уоттара дьэргэйдилэр. Куула тыа куруҥах мастара хоодьуктарынан кумахтаннылар, халдьаайы тыа хаппыт мастара хабарҕаларынан хачамахтаннылар. Тоҕус чочумахтаах туой күрэҥ булгунньах төбөлөрө тосту ыстанан толооҥҥо түһүтэлээтилэр, кулуһуннаах манчаарылаах кута баһа тиэрэ охсуллан хонууга түһүтэлээтэ. Чэҥҥэ, мууска тимирбит тиҥэһэ ынах саҕа дэриэспэ таастар дэлбэритэ ыстанан тигинии сиэллилэр, хомурахха хаарга тимирбит кунан оҕус саҕа лоһуор таастар хоҥнорута ыстанан куугунуу ойдулар. Арҕаа халлаан алын дьайыытынан ааҥнаан тахсан иһэр ардах былытын курдук адаар, быдаар арҕастаах аалыы таас хайалар арҕастарынааҕы айылҕаны аан холорук алдьатта, хоту халлаан куптуйун түгэҕиттэн хоҥнон тахсан иһэр кураан былытын курдук хос-хос төбөлөөх куондалай маҥан тумуллар үрдүлэринээҕи хомураҕы тибиини холуон холорук хоҥнорута ытыйда. Абыр-дьабыр суостаах аан күлэн тыыннаах адьарай бииһин ардаҕар Быт аартыга арылынна, энэлийэн ыла-ыла этэ сэлээрбит эркээйилээх, кутуран ыла-ыла холкулла олорбут хойгуолаах, сүрэх хаана сүүрүктээх, көҕүс хаана көмүстээх, кылгас уҥуох кыдьымахтаах, уһун уҥуох урусхаллаах, бөлүөххэ бөтөн бөкчөйөн олорор бөрөлөөх, субайга суунан-тараанан суксуйан көтөр суордаах, үрдэ анна кырыарбыт үүтэ аана бүөлэммит өлүү дьөлөҕөс үүтүнэн үргүөр үргүөн, Адаҕатын төлөрүппэтэх, арбаҕаһын устубатах, андаҕарынан кэрэйбэтэх Арсан Туолай оҕонньоро арҕаһын туһунан аргыар аргыйарын кытта анараа кырдьаҕас аалынан тарбанан айалаан анчыктаан, аҥааттан саҥаран аартыгы бүөлүүргэ эттэ. Аҕалара эппитин кэннэ аһыллыа да буоллар аҕыйах хонукка аартыгы бүөлээтилэр, ортотунан сииктээх уорҕатынан чуоҕурдаах улаҕа өттүттэн уулан устар, умайан сырдыыр улуу халлаан ортотунан дьөлөрүйэн өһөх дьөлөрүйэн өһөхтөөх үҥүү үҥүөлээбит, өргөс кылаан быгыалаабыт, хааннаах батас далбаатаабыт, хараҕалаах үҥүү дугдуруйбут сордоох сорбуйа хара суола аһылларын кытта аргыар холорук аргыйан кэбиспитэ, уолугар төрдүгэр олорор оҕо-оҕо урдаах уоһун төбөтүгэр оточчо саҕа үөннээх улуу ньаҥсаат оҕонньор олорор сиринэн Өлүү үргүөрэ үргүөн ордоотоон саҥарда, уһуутаан тыынна, уорастыйан дьэбидийдэ, суолу бүөлэтэргэттэ. Суох аан тойон эппитин кэннэ сотору сууллуо да буоллар суола бүөлээн кэбистилэр. Били икки ардыгар биһиги киһибит бэйэлээх албаан уккуйбут, аат ньаҕадыйбыт, ыалын аал уоттаах алаһаларын анаарда, суол тобулбут, сурах сураспыт суо ыалларын субурҕа хара буруоларын көрдө, тоҕус хаттыгастаах өндөл дьүрүө халлаан өлгөм сүллүгэһин үлтү тирэннэ. Тэллэҥнэс маҥан кынатынан тэлгэнэн кэбистэ, чүүччэх маҥан кутуругунан төргүүлэнэн кэбистэ, умса холоруктаан орулуостуу ордоотоото, таҥнары хойуостан талбааран элиэтээтэ. Кини диэтэх киһи силлиэлиин холоруктуун сир ийэ үрдүгэр сипсийэн түһүүтүгэр кыҥырыыр кындыа хотун ийэлээх, чыҥыргыыр чыҥыс тойон аҕалаах кыргыһыыга миинэр кыһыл буулуур аттаах кылааннаах өргөстөөх кыыс Ньургун түөрт үйэҕэ турбут түүлээх түһүлгэлэрэ түҥнэритэ түстүлэр, сэттэ үйэҕэ турбут сиэллээх сэргэлэрэ иҥнэритэ бардылар. Аҕатын саҕаттан алаһа дьиэтэ айгыраата, эһэтин саҕаттан иэримэ дьиэтэ титирээтэ. Үс үрдүк өһүөлэрэ үрэллэ-үрэллэ үрдүлэригэр түстэ, аҕыс баттахтаах баҕаналара айгыраан алдьанна, тоҕус талааһын баҕаналара туллаҥалаан тоһунна, суостуганнаах мэгилгэннээх суох аан оһохторо суулла, күөстэрэ өрүллүбэт гына түҥнэһиннэ, күллэрэ күөдүйбэт буола сипсилиннэ. Кыратынан буоллаҕына, кытыйалара кырыытынан таһыйан сүүрдэ, этэтинэн буоллаҕына эт эттиирдэрэ эмэһэтинэн лигийэн эккирээтэ, бабыгырыы олорор баҕах таҥаралара баһынан быһа ыстанна, хобугуруу олорор хоро таҥаралара хоолдьугунан тосту ыстанна. Үргүөрү үргүппүт өксөкү холоругу түһэрбит хотой туманнаах үрдүгэр кэлээт тустаабычча туора-маары тосхойбохтоот, кыталыктаах үрдүгэр кэлээт, кыратык кыпчыйбахтаат, үс үрдүк моонньохтоох үрүҥ көмүс сэргэлэрин үрдүнээҕи үллэҥнии олорор үтүгэннэрин өксөкүнү үлтүрүтэ тэбээт, хардарыта барбыт тыҥырахтарынан хабан ылла уонна уонна илин-арҕаа диэки имириир тыастааҕы иһиллии үрдүк халлаанын диэки өрүтэ көрбөх көрбөхтүү турар кылааннаах өргөстөөх кыыс Ньургун диэки хоргутууну этиэх иннинэ хоолдьуктаах бэйэтэ хоҥкуйан дорообо биэрдэ, эрээҕи хоһууну этиэх иннинэ иэччэхтээх бэйэтэ имиллэн эҕэрдэ биэрдэ. Бу олоҥхо иһэ истээх олоҥхо буолла диэн уулаах этиитин быһа тардан штаб тойоно кэтэҕириин оронтон туран кэллэ. Баһыттан атаҕар диэри үгэ Олоҥхоһут Өксөкү кыыла ити революция буолар. Ол кини кэлиитигэр баайдар алдьаналларын олоҥхоһут кэпсээтэ. Оо, бэрт төлүө эбит, сатаан олоҥхолуо суохпун, сааһым тухары олоҥхолообот олоҥхом этэ. Ити тойонум Баһылай бэйэтэ сүүстэ истибит олоҥхото этэ диэн Уулаах урут Доодороп кулубаҕа бу курдук олоҥхолооботох да буоллар туоһу биэрдэ. Тоҕо барыны бары баайсаҕын, мээлэни лахсыйыма диэн Доодороп кулуба штаб тойонун ыххайан кэбистэ. Олоҥхо буолан баран силлиэтэ холоруга суох буолуо дуо? Арай атын олоҥхоһукка тэҥнээтэххэ мин олоҥхоһутум бухатыырын кус курдук көтүтэр эбит диэн баран Сэрдииһэп кулуба күлэн күһүгүрээтэ. Уулаах үгэтин өйдөөбөккө эрэ дэлби хайгыы-хайгыы хат ыыттылар. Бэһис главата. Кулубалар күрэхтэһиилэригэр уус-уран тылынан олоҥхолоон ол өҥөтүгэр өлөр өлүүттэн быыһаммыт Уулаах Уйбаан кыараҕас үрүйэни туора үтэн киирбит бүдүргэй курдук тумулу эргийэн ыларын кытта үс большевик төрөөн үөскээбит хоспох саҕа балаҕаннарын буруота санаарҕаабыт, санньылыйбыт курдук бүк түһэн бөкчөйөн турара көһүннэ. Кини тиэйэн иһэр Таһаҕаһын көрөөрү оҕуһун самыытыгар туора олорон кэбистэ уонна хардаҥ от быыһынан быган иһэр хороччу тоҥмут уллуҥаҕы көрөн бэйэтин дьалаҕайын сэмэлэнэ санаата. Ол эрээри түһэн хат оҥосто барбата. Ол курдук кини иччитэхтэн атына буруолаах буолбут балаҕан чигдитигэр киирэн кэллэ уонна өлбүт киһи тиэйиллибит сыарҕатын чигди ортотугар туора тардан кэбиһиэн кэрэйэн хатырҕан ампаар кэннигэр илтэ. Сонно оҕуһун булгутан көстүбэт гына баайда, онтон кини дьиэ айаҕар кэлэн тууна бааммыт чомпойун быатын сүөрэн, кэтэҕин диэки сэгэччи анньан туран иһиллээтэ. Дьиэ иһигэр уот тыаһа тыһыргыырыттан ураты туох да иһиллибэт, оттон таһырдьа кулун тутар ыйдааҕы сиккиэр тыалтан тииттэр төбөлөрө куугунаан иһиллэр. Онтон кини халҕанын аһан дьиэ иһигэр киирэн истэҕинэ, «Оо, аҕам кэллэ» диэн били соҕотоҕун дьаҕа баһыгар хаайыллан хаалбыт уол саҥата иһилиннэ: «Нохоо, аҕам кэллэ диигин дуу?» диэн баран Миитэрэй оҕонньор кэтэҕириин орон түгэҕиттэн хос-хос үллүммүт иҥэктэрин бурайан соруйан баттатыллыбыты үрэйбиттии оронон турда. Оттон хаҥас быыс кэнниттэн Өргөстөй ойоҕо Өлөөнө эмээхсин холумтан тумсугар диэри сүүрүүнэн кэллэ: «Нохоо, тугу иһиттиҥ?» Эмээхсин холумтаҥҥа турар чаанньыгы уокка ууран биэрдэ. «Оттон бэйэм эрэ тыыннаах эргийдим» диэн уулаах үтүлүгүн бэргэһэтин кирээккэ маска биллэҕэ бырахта. Бу тылы кини дьыала куһаҕан буолбутун туһунан сэрэтэ таарыйа эттэ. «Дьэ буоллаҕа, ол иһин» диэн баран Өлөөнө эмээхсин ытаан барда. «Нохоо, тугу-тугу саҥараҕын, бырааккын өлөрдүлэр дуо?» Эргэ да барбаахылаах кирээһиттэн Килэрийбит түнэ ыстааннаах сэҥийэтигэр маҥан бытыктаах аарыма кырдьаҕас оҕонньор тайаҕынан чиэстэнэн туран кэллэ. Оттон туохтаатылар? Туохтаатылар диэн туох аатай баҕайы, бука киһи кыһаннаҕына тыла тардара ээ диэн оҕонньор Уулааҕа ситэ этитиэх түгэн биэрбэккэ үлтү ыххайан барда. Уулаах нэс муҥутаан ол аайы түрдэстэн хапсаҕар барыны бары кэпсээн барбата, ол эрээри кини ыксаатаҕына буоларын курдук самыытын тарбанна. Хабырыыһы Уулаах өлөр Хабырыыһы уулаах өлөрбүт дуо, уулааҕы тоҕо ыгылытаҕын, оттон кэпсээн иһиэ буоллаҕа дии диэн Өлөөнө эмээхсин ытыырын быыһыгар бобуллубут куолаһынан оҕонньору буойда. Хата нохоо кистээмэ ханна тириэрдэн хайдах дьаабылаан өлөрбүттэрин кэпсээ, бэйэм даҕаны сүрэҕим-быарым таайан олорор. Оттон сэрэйдэххитинэ даҕаны аанньа буолуо этэ дуо, уулаах уот иннигэр сис туттан аргынньахтыы икки атаҕынан хаадьаҥныы-хаадьаҥныы эмиэ тугу да эппэккэ турунан кэбистэ. Хайыттыбыт-тырыттыбыт торбос тириитэ таҥастаах, уонуттан тахсан эрэр уол оһох хаҥас чанчыга сыста туран, бүтэҥи куолаһынан эҥсэлиэн ытаан барда. «Нохоо, убайыҥ тыыннаах эрдэҕинэ тылын төһө истэргиний, кэл эрэ бэттэх» диэн уулаах биир кыайар киһитигэр охсуох курдук эргиллэ түстэ. Бу тыллартан барытыттан Хабырыыс өлбүтүн туһунан саарабыл суох буолла. Уулааҕы түрдэрэн да дэбигис тугу даҕаны этиппэтин билэн оҕонньор уот иннигэр туора тардыллыбыт ыскамыайкаҕа кэлэн олорон хапсыччы тарпыт омурдун этэ эйэҥэлии-эйэҥэлии ытаан барда. Онтон Өлөөнө эмээхсин наллыы саҥарбытыгар уулаах кистээбит сэкириэтин аһан кэпсээн барда. Ол да буоллар аҥардас быһыта сынньыыттан өлбүтүн кистээтэ. Кини бэйэтин туһунан эмиэ кэпсээтэ. Хабырыыс тутуллан баран иһэн ийэм, эһэм мин туспунан ытыы-соҥуу олорботуннар, мин баттаммыт, араҕастаммыт дьон көмүскэлигэр үлэлии сылдьан өллүм. Ол аата бу дойдуга киһи буолан төрөөбүт иэспин чиэстээхтик толордум диэн кэриэс илдьитин эппитин кини. Оҕонньордоох эмээхсини ытаспатыннар диэн бастатан эттэ, ол кэннэ Хабырыыс убайдара кыһыл этэрээтин кытта барсыбыттарын сөбүлүүрүн кэпсээтэ. Оҕоккоом, оҕоккоом, эмээхсин саҥа таһааран ытаан барар. Ол кэннэ өлбүт кэриэһин санаан эмиэ уоскуйар. Улахан уолаттарым кыһылга барбыттара саамай сөп. Олорон да биэрэн абырамматыбыт. Айылааҕын кинилэр хара баттыгастаахтар сирэйдэрин быһа ытыалаһан сылдьан өллүннэр. Кини ити курдук күүстээх тыл эппитин ситиспэккэ холоон уоскуйан ылар. Эрдэ өлөн хаалымынабын арааһы истэн көрөн эрдэҕим. Һоо, айыы тойон, миигин туох иһин бу курдук эрэйгэ анаабытыҥ буолуой диэн оҕонньор тайаҕын түөһүттэн сиргэ бигии олордо. Икки уота өһөн барбыт харахтарыттан таммахтар тобурҕаччы таммалыыллар. Ол эрээри кини хаһан эрэ эр киһи этэ буолан уйа-хайа суох ытыан тутунна. Ыар баттыгас охсууттан күннэрэ хараарбыт, көхсүлэрэ кыараабыт кэргэттэр ытыылларын быыһыгар кинилэргэ тус бэйэлэригэр туһаайбыт алдьархай туһунан кэпсээни салгыы ыытан истилэр. Ачаараптар олохторугар бандьыыт штаба аһыллыбыт, ол штабка Амматтан Хаппытыан Ачаарап ойоҕо Настя Настаа хотун тахсыбыт Өлөөнө эмээхсин аҕыйах сүөһүтүн бандьыыттар үүрэн ылбыттар, сэбин-сэбиргэлин буоллаҕына дьөрү аһыыр да иһитэ хаалларбакка тутан ылбыттар, эмээхсини бэйэтин икки төгүл хаайа сылдьан баран босхолообуттар. Итини кэпсээн баран эмээхсин эмиэ ытаан барда. Саатар оҕом уҥуоҕа тутуллубакка ыт кус курдук хонууга сытыйан хаалыах бэйэтэ буоллаҕа. Уҥуох тутарга көҥүллээтилэр. Оттон ону хантан эрэ көлө булан тиэйэн тахсы тахсыбат буоллаҕыҥ. Хаалларан кэбиһиэм этэ дуо, оттон таһаардаҕым дии. Оттон аны, аны кэлэн ону тоҕо кистиигин, ону эн ити курдук кэпсээтэххинэ Ити тыл истээт оҕонньор аҕалыы-аҕалыы туран нэк сонун кэттэ бэргэһэтин тууна баанна, ол кэннэ кыараҕас ааҥҥа кыбылла-кыбылла тахсан барда. Ачаара болоҕор олорор биэлэйдэр иһиттэхтэринэ уҥуох туттарыахтара суоҕа, онон тэрийэ охсон кистии-саба уҥуох тута охсон кэбиһиэххэ диэн баран эмээхсин эмиэ тахсаары гынна. Туох үтүөтүн көрөөрү сабаһырсан тахсаҕыт? Оттон көрдөххүтүнэ киһи дуонуттан аһарбыт буолуохтара буоллаҕа дии, уулаах саба саҥаран кэбистэ. Өр соҕус буолан баран оҕонньор булан көрбүт быһыынан туох да айдаана суох киирэн кэллэ уонна бэргэһэтин устан ороҥҥо бырахта. Баран таҥаратын долбуурун хаһан-хаһан биир тутум угаарык чүмэчини булла. Кини ити өлбүтү таҥараҕа ахтаары соруммута билиннэ. Ыл нохоо, уотта аҕал диэн уотунан, уолунан уот ылларан уматан кэбистэ. Эмиэ тоҕо чүмэчилэнэн тарбачыстыҥ, оҕом таҥара суох диирэ, баар да буолан абыраабытын биллибинэ олоробун. Оҕолорбун таҥара быыһаа абыраа диэн көрдөһөн аҕай биэрдим. Арай абыраабыта ити баар диэн баран Өлөөнө эмээхсин атаҕын холумтан тумсугар үктээн олорон били ыалларыттан көрдөһөн булбут биир хамса табаҕын бүтэр бүтэри тардан кэбиһээри уматан сыпсырыйан барда. Күтүр өстөөхтөр, ол да иһин ити айылаах буолан иһэбит. Оҕонньор кырааската кырааската лааҕа барыта ойуттан түспүт сурааһын таҥаратын иннигэр чүмэчин туруоран баран Хабырылла бокуонньу сырдык дууһатын Айыы Тойон бэйэн саарыстыбаҕар ыл диэн дьон бары истэр гына этэн таҥараҕа үҥтэ. Ити киһи ити курдук сытыа дуо, киллэрэн ириэрэн сууйуох-тарыах баар этэ. Уулаах маста, уулаах маста көрдөс, үлэһиттэ бул диэн били хараҥа өйүнэн өлбүт киһини таҥара саарыстыбатыгар киллэрэргэ көстүбэт күүстэртэн көрдөспүт оҕонньор бэйэтин ытыс ытаспыт-соҥоспут кэргэттэригэр мүлчүрүйбэт сорудаҕы биэрдэ. Уулаах ити сорудаҕы толоро сонун бэргэһэтин кэтэн тахсан барда. Били өлбүт киһини сыарҕалары соһон аҕалан дьиэ айаҕар туора тардан кэбистэ, онтон быатын сүөттэлээн, отун сиргэ ылан уурталаан барда, тыына быстыар диэри өстөөхтөрүн кытта мөккүһэн, аба-сата бүтэр тиһэҕэр сутуругун туппутунан охтубут большевик адаарыччы тоҥон үөскээн, үүнэн испит дьиэтин иһигэр хамсаабат барамай курдук киллэриллэр күнэ тирээбитэ. Кини тырыта тыытыллыбыт хааннаах халтан соно этигэр хам тоҥмута баттаҕа бураллан баран быыһыгар хаар бөчөхтөһө тоҥмута. Аҥар атаҕын тыылыы тэппитэ, иккис атаҕа тобугунан бокутан кэбиспитэ кырдьык даҕаны көрүөххэ ынырык этэ. Эмээхсин ааны аһан иһэн бу курдук сэймэктэммит эти көрөөт, сарылаабытынан боруогун айаҕын туора кууһан уҥан түстэ. Уулаах бастаан саҥаһын киирэн өйөөн илдьэн оронугар сытыарда, онтон кэлэн өлбүт киһини синньигэс биириттэн кууһан сыгынньах курдук адаарыҥнатта, сыгынах курдук адаарыҥнатта. Кини Өлүөхсүтү аһааҥҥа батарымына астаһа-астаһа киллэрэн дьиэ иһин быһа сыһан-соһон уҥа ороҥҥо илдьэн уурда. Оҕонньор тайаҕар түөһүттэн бигэнэн өлбүт киһини өҥөйөн туран өлбүт киһинэн таҥараҕа илдьиттээн барда: «Тукаам, Доодороп кулубаны, Ачаарап ойоҕо Настааны, ол кэннэ эйигин өлөрбүт дьону барыларын ол дойдуга үҥүс!» диэн баран этиэҕин этэн бүтэрбит киһи быһыытынан оронугар баран оҥостон сытта. Соҕотохто аан тэлэ баран силлиэ аспытын курдук аһалларын кытта уҥа илиилэригэр доруоп сааны туппут ыт тириитэ кылгас саҕынньахтаах киһи көтөн түстэ уонна өлбүт киһи иннигэр тиийэн чугуруҥнуу турда. Уулаах дьик гына түстэ уонна өйдөөн көрбүтэ били Доодоропторго уруулуу буоларынан киһиргээччи Чаабый Дьаакып эбит. Уулаах бу тугу аҕалан сытыараҕын диэн Чаабый кыра соҕустук сирэйин тымырын тартаран тардыалата-тардыалата саҥарда уонна уулаах диэки кыччаҕар харахтарынан тиэрэ-маары көрүтэлээтэ. Ити киһини уҥуох тутарга штаб көҥүллээбит киһитин аҕалан сытыарабыт. Дьаакып, тугу иһиттиҥ? диэн уулаах албын куолаһынан намыратан намыратык саҥаран баран уолун диэки уонна уот диэки көрүтэлээтэ. Эн көҥүллэттим дии-диигин бассабыыгы уҥуох тутарга кыһанаҕын дуо? Чаабый Дьаакып мээнэ түрдэриэх курдук буолан эрдэҕинэ уулаах уолун эт буһарарга эппититтэн уоскуйан хаалла. Чаабый арыый сыһыйан уҥа эркиннээҕи ортоку ороҥҥо олорон кэпсэтэн барда. Кини уол ампаартан сыалаах бүтүн бүөрү киллэрбитин көрөн уулаах баҕас туох да буруйа суох киһи алҕаһынан тутулла сылдьыбытын туһунан бэйэтин аһынар тылын эттэ. Кинилэр ол курдук барыны бары эйэлээх дьоннуу кэпсэтэ олорбохтообуттарын кэннэ эт буһан хоторуллан тахсан остуолга ууруллан эрдэҕинэ Чаабый өлбүт киһини аһынарын туһунан кэпсээн барда. Оттон уулаах буоллаҕына албыннаһыы табыллан биир киһи уордайыытын уҕарыппытыттан иһигэр махтана санаата. Биһиги сокуон ыйаах эрэ быһыытынан сылдьабыт, ол кэннэ Хабырыыс барахсаҥҥа мин тус бэйэм тугу баттаппат баттаппыт киһи буолуохпунуй диэн баран Чаабый олорон аһаан барда. Штабка Настаа хотун сүүрбэччэ саллааттанан муҥутаан аҕай олорор. Аны ол хотун истэн уҥуох туттарбакка моһуоктуо, ону кытаатан кистии-саба уҥуох тутан кэбиһиҥ. Ити курдук көнньүөрэн кэпсии-ипсии Чаабый Дьаакып этин сиэн бүтэн быһаҕын кыыныгар укта-укта өлбүт киһи диэки көрбөхтөөтө. Мин бу бокуонньуктан кыра соҕус ылардаах этим, ону тугунан эмэ төлөөтөргүт сөп буолуо этэ. Ол төһөнүй? Биэс солкуобай диэн баран дубук этэн кэбиспитин өйдөөн хаһыыра түстэ. Ээ, ээ, биэс солкуобай диибин даҕаны, уон солкуобай. Ол мин оҕом кимиэхэ да биэрэрэ суох буолуо этэ. Эйиэхэ туох иһин биэрэрдээх буолбута буолбут бэйэтэй? Эмээхсин хаҥас диэкиттэн туран кэллэ. Чэ-чэ, биэрэрдээх биэрэрдээх, ону сымыйанан этиэм дуо? Эмээхсин оҕото биэрэрэ суоҕун туһунан саалаах-саадахтаах биэлэй саллаатын тылын мэлдьэһэ туруор кыаҕа суох буолан тохтоон хаалла. Миэхэ тугунан да төлөөтөххүтүнэ барытынан ылыам, дьөрү суха да буоллун, барамньы да буоллун, сөптөөҕүнэн сыаналаан төлөөҥ. Туохпут да суох, туохпутун барытын бырааттар ылбыттарын Дьаакып бэйэҥ да көрө сылдьар буолбаккын дуо? Ээ, оннугун оннук да ити таһырдьа сарайга биир суха турар эбит буолбат дуо? Чаабый Дьаакып кырдьыга суханы көрөн баран ылардаахпын диэн этиэх буолбута. Ону эт сии олорон хаста да этимэн Этимиэн санаан баран эмиэ этиэх санаата кэлбитэ. Дьаакып сымыйанан эппэтэҕэ буолуо, улахан сиэтин, биэрэн кэбиһин, уулаах иэстэнэр иэс сымыйатын билэн туран, ол кэннэ бу иэстэбил Чаабый ыларыгар хайа баҕарар кыахтааҕыттан дьонун сүбэлээтэ. Чаабый суханы ылан тиэйэн барбытын кэннэ дьиэ кэргэттэр улахан айдааны тартылар. Оҕонньор суха барбытыгар уулааҕы буруйдаан тайаҕынан охсоору тура сылдьыбытын саалаах дьон көрдөбүллэргэ булгуччу толоруллуохтааҕын өйдөтөн тохтоттулар. Эмээхсин буоллаҕына төһөҕө дуоһуйуор диэри ытыы олордо. Кинилэр бу курдук айдаара олордохторуна халҕаннара кыратык аппаҥнаан баран аһылынна уонна үрдүк арҕаһынан нүксүгүр уҥуохтаах, киэҥ харахтаах, сэнэх соҕус таҥастаах оҕо киһи киирэн, бэркэ дьулайбыт киһи быһыытынан атах ороҥҥо үтүлүгүн бэргэһэтин уурталаабыта уонна тугу да кэпсэппэккэ санаарҕаабыт, санньыйбыт быһыынан туран кэбистэ. Кини бу өлбүт киһи үөлээннээҕэ уонна астынар таптыыр дьонноруттан биирдэстэрэ этэ. «Хооһой, тугу иһиттиҥ?» диэн уулаах саҥарбытыгар оҕонньор оронуттан оронон ынчыктаан аҕылаан туран кэллэ. «Нохоо, Бөтүҥ Хооһойо кэлээхтээтиҥ дуу?» «Хооһойбун. Дьэ, тукаам, доҕоруҥ Хабырыыс ити айылаах буола сытар. Биһиги хайдах да кыайан буорга киллэрэр кыаҕа суох дьон олоробут. Сүүр-көт, маста бул, иинин хас доҕоргун көмүс уҥуоҕун көтөх, буорга киллэр. Эн илиигиттэн буорга киллэрилиннэҕинэ бу дойдуга төрөөбүтүн кэмсинэ барбат киһи буолуо, диэн оҕонньор тайаҕынан сири тарыйа-тарыйа суланан Ыар ньаҥса куолаһынан саҥара олордо. Оҕом Хооһойго бэрт этэ, оҕолорум төһө эмэ өр оонньуохтарын баҕаран биирдэ эмэ үлэни тардар гына оонньоотохторуна харгыс буоларым, дьөлө хаһыытаан бурайталаан кэбиһэрим. Хооһой, доҕоргун быраакын ити кэбилээбиттэрин көр уонна итиннэ ким буруйдааҕын сыаналаа диэн эмээхсин туох да уйа-хайа суох ытыы олордо. Мин эрдэ кыһылларга түһэн хаалымынабын диэн баран Хооһой эмиэ уйадыйда уонна хараҕын уутун кистии саба соттон кэбистэ. Кинилэр бу өлбүт киһини көмөр туһунан кэпсэтэн хантан бэс булары, хантан үлэһити көрдүүрү, ханна көмөрү быһаардылар. Ити этиллибит нааданы толорор сырыыга Хооһой тахсан барда. Күн киэһэрэн кыараҕас балаҕан иһэ барыаран барда, өлбүт киһи аҥар атаҕын түннүк аллара сэҥийэтигэр диэри өрө тэбэн, кини хаһан да киһи буолан сылдьыбатах курдук арай адаардаах сыгынаҕы маарыннаан барыамах ортотугар көстө сытар. Оһохторун уота кэргэттэр санааларын курдук эмиэ өһөн турда. Эмээхсин оҕотугар саҥа уллуҥнаҕа тэрбэһи кэтэрдэн көмөөрү эргэ тэрбэһин көтүрү олордо. Уҥа түннүк аннынан аттар туйахтарын тыаһа тоҥ чигдини тоҕута үктээн ааспыттарыгар барытыттан бары тыа кыылын курдук куттанар буолан хаалбыт кэргэттэрэ дьиксинэ түстүлэр. Уол оһох кэннигэр түстэ, эмээхсин хаҥас быыс кэннигэр барда, уулаах кинини били Миитэрэй оҕонньор сынньаары ыгылыттаҕына буоларын курдук тура-тура олордо. Дьиэ айаҕа холорук аспытыныы тэлэ баран хааларын кытта саалаах дьон көтөн түстүлэр. Кинилэртэн сорохторо аан ыксатыгар туран хааллылар. Икки киһи остуолтан кэлэн иҥиннилэр. Остуолтан кэлэн иҥнибит икки киһини уулаах билэтилээтэ. Кинилэртэн биирдэстэрэ Ньамахтай Хабырылла, иккиһэ Ордьоох ойуун эбиттэр. Хабырылла тугу иһиттиҥ? Уулаах албыннаһан Тас өттүттэн көрдөххө үөрэ-көтө курдук кэпсэтэн барда. «Эн уулаах хара ыт бу тугу таһааран сытыараҕын?» Ньамахтай саал уоһунан остуолу дибдигирэттэ. «Ити оттон Хабырыыһы таһаардым. Кинини уҥуох тутарга штаб уонна Доодороп кулуба көҥүллээбиттэрэ ол иһин. Түөкүн, эн сымыйанан этэриҥ буолуо!» Ордьоох ойуун кутурартан кэһиэҕирбит куолаһынан хаһыытаата. «Сымыйа буолбатах доҕоор, биэрбит суруктара бу баар» диэн уулаах ыстаанын сиэбиттэн хаһан, хаһан илбирийбит кумаҕаны ылан Ньамахтайга биэрдэ. Ньамахтай суругу ылан эргитэ урбута көрөн баран, саҥата суох сиэбигэр уктунан кэбистэ. Миитэрэй оҕонньор эмиэ оронуттан туран олорон кэбистэ уонна тугу эрэ саҥараары гынан баран сөтөллөн хаалла. Хара ыт, бассабыыга уҥуох тутаары сылдьаҕын, хотонуҥ настаа ыҥыртарар, чэ тур барыах. Хабырылла, диэн оҕонньор Ньамахтайы ыҥырда. Эн дьон тылынан эрэ сырыттаҕыҥ, ити өлө сытар киһи эн тускар туох да куһаҕаны оҥорбута суох буолуо этэ. Эн түөртээх-биэстээх буола эрдэххинэ эһэҥ Кэбэхтэй Сүөдэр ыыппыт уота бу Өргөннөөх үрэҕин илин сиһин нимси сиэбитэ, Тураҥнаахха киирэн Ачаарап кинээс күрбэтин сиэбитэ, ол иһин Ачаарап кинээс эһэҕин Кэбэхтэйи үлтү сынньан кэбиспитэ, биир сайыны быһа өлөр аатыран суорҕаҥҥа тэллэххэ сыппыта. Оттон аҕаҥ буоллаҕына иирэн сири-дойдуну биир гына атах мээнэ барбыта. Эн ийэҥ аһыыра суох буолан сору-муҥу көрөн олорбута. Оччоҕо ити өлө сытар киһи эмиэ кыра оҕо этэ. Миигин Кэбэхтэйгэ туугун көрөн баран балыкта илдьэн биэр диэн түүн утуппакка күнүс олорпокко сорбун сордоон хоонньум иһигэр тилигирэччи мөхсөн үс сайыны быһа туун балыгын эһиэхэ таһан киһи оҥортообутум. Ол үтүөтүн өҥөтүн бу кыһалҕалаах күммүтүгэр аҥар аргыс буолан ити Настаах отун киктэҕин аайы кэлэ-кэлэ сорбутун сордоон эрэҕин. Былыргыны барытын ньаамырҕаама, хата ойоҕоһуҥ уҥуоҕун иһирдьэ симэн биэрээйэбин. Биһиги Настаа хотуҥҥа сылдьарбыт иһин бу ыттар, бу бассабыыктар эҥин араас ааты-суолу иҥэрэн эрдэхтэрэ буолуо. Ордьоох ойуун эмиэ дэлби ыстанан барда. Суох, суох, доҕоор, Настаа хотуҥҥа сылдьаҕыт эрэ, кимиэхэ сылдьаҕыт, биһиэхэ ону ырыта оонньуур да киэҥ, суох. Оттон ити түөһэйбит кыһаллыбычча барыны бары лахсыйар ини диэн баран уулаах уотун анньан биэрдэ. Уот сырдаабытын кэннэ Ньамахтай баран өлбүт киһини үрдүттэн өҥөйөн көрдө. Нэһилиэк улуус баайдарын аймаабыт дьиикэй бассабыык син өлөн сирэйин сытыйа сытар эбит дии. Ньамахтай саал уоһунан өлбүт киһини сирэйгэ аста уонна бу оҥорорбун көрөҕүт дуо диэбиттии аан ыксатыгар турар дьон диэки көрөн кэбистэ. Хабырылла айыыны оҥостохтуугун эй, ити киһиҥ бу дойдуга киһини кытта мөккүспэт буола сытар киһи диэн диэтэ оҕонньор уонна кириэстэннэ. Хабырылла, манна кэлиэҥ үһү, диэн аан ыксатыгар турааччылартан биир киһи саҥата иһилиннэ. Ньамахтай аан ыксатыгар турааччыларга баран кими эрэ кытта сүбэлэһэн сибигинэстэ уонна төннөн кэллэ. Тукаам, биһигини муҥнаама, бэйэбит да сөп кыһалҕаҕа олоробут диэн оҕонньор бу сүбэһииттэн дьиктиргээн көрдөһө. саҥарда. Бассабыыктары үөскэппиккин улахаҥҥа холуйан мээлэ үлэ үрэ олороҕун дуо диэн Ньамахтай хаһыытаабытынан тиийэн оҕонньору нэк сонун уолугуттан хабан ылан, дьиэ ортотугар бырахта уонна сэбиргэххэ тэбэн саайда. Оҕонньор сутаан өлөөрү гыммыт борооску курдук мунна уоһа бүөлэммит бүтэй куолаһынан орулаата уонна хаста да тураары чомпойдоох кэтэҕи чолоҥноон көрөн баран, кыайан турбакка хат нусхайан сытан барда. Аан ыксатыгар турааччылар быыстарыгар дьахтар синньигэс куолаһа кыатана сатыы-сатыы күллэ. Уулааҕы түҥ-таҥ анньан сыыһа-халты таҥыннаран тахсан бардылар. Уулаах уола уонна Өлөөнө эмээхсин буоланнар кэлэн төһө төйө сытар оҕонньору оронугар соһон таһаарбыттарын кэннэ оҕонньор тыын киллэрэн бэрт арыычча ыҥыргыы сытта. Аан ыксатыгар турбут дьоннортон биирдэстэрэ Настаа хотун этэ диэн уулаах уола Өлөөнө эмээхсиҥҥэ сэһэргээн былдьыры уонна баллырҕай сөҕүсүк саҥарда. Ол иһин хотун бэйэтинэн кэлсибит буолан онно киһиргээн бу айылаах оҥортоон бардахтара диэн эмээхсин ытаан барда. Оҕонньор тыын киллэрэн бу таҕастабылын туһунан таҥараҕа, абааһыга барытыгар үҥсэ-үҥсэ туох да иитэ-саҕата суох хаһыытыы сытта. Оттон уулаах уола хаҥас оһох чанчыгар өйөнөн ытаан ньирилии, ньиккирии турда. Алтыс главата Бэҕэһээ киэһэ ойуун кыырбыта, бу киэһэ оһуокай оҕонньор. Бу оонньууларга туойуллар тойуктар, хоһуйуллар хоһооннор барылара большевиктары кырыыр, таныйар, баайдары уруйдуур буолан иһэллэр. Хайыы-үйэ кыргыллан бүтэриллибит курдук кэпсиир да буоллаллар, большевиктар ханна эрэ бааллара, уулаахха итинтэн эмиэ биллэн кэлэр. Чэ бэйи, күн-дьыл тугунан эргийэн иһэр, өлбөтөх киһи көрөн-истэн иһиэ этэ дии санаан баран уулаах үллүк гыммыт хардаҥ отун бурайан туран кэллэ уонна Ачаарап кинээс үрүҥ дьиэтин аҥар муннугунааҕы кыараҕас чуулаан иһигэр биир сиргэ тыыллаҥныы турда. Ампаарга сыһыары тутуллубут балаҕан иһигэр оһуокайдыыр дьон айдааннарын иһигэр ордьоох ойуун бүппүт-оспут куолаһынан хоһоон таһааран хардьыгыныыра иһиллэр. Баҕайылар, бассабыыктары тылларынан кыраан кыайаары этэ сэлээрэн эрдэхтэрин, дии санаан уулаан мичиҥнээтэ. Доодоро кулуба кэллэ диэн айдаан иһилиннэ уонна оонньуу кэмигэр түҥ-таҥ түспүт олох мастары туруортуу тыастары, хотон иһигэр атыыр оҕустар харсыспыт тыастарыныы биһигирээтэ. Бу олох мастары үөһэ-аллара тарда охсуҥ диэн дьаһайа-дьаһайа Настаа хотун үрүҥ дьиэтигэр киирэн аанын саптан тугу да билбэтэх буолан хаалла. Сотору оҕус буолан баран кулуба саҥата балаҕан иһигэр баар буолла уонна тэбэнэр тыас иһилиннэ. Баһылай Борокуоппуйабыс манна аас диэн Настаа хотун саалатын айаҕын аһан туран билигин оһуокайга мэктиэтигэр часкыйа-часкыйа ыллаабыта тосту быһа уларыйан нарын куолаһынан саҥарбытыгар уулаах кэпсэтэллэрин иһиллээри тыаһа-ууһа суох ньылбыйан сытан кэбистэ. Балай эмэ күүттэрбэхтээн баран кулуба эрчимник үктэнитэлээн киирэн кэллэ. Хотун буоллаҕына киниттэн ураты атын киһини киллэрбэккэ ааны сабан баран кэлэн дорооболосто. Кинилэр ону, ону-маны кэпсэтэн бардылар, кулуба быһыта-орута саҥарталыыр, оттон хотун өрө сал, сала көппүт курдук саҥарар. Кулуба тойон быйыл күһүн күрээн баран дойдутугар субу эрэ эргиллэн кэлбитэ. Кини бу тухары ыраах атын нэһилиэктэргэ, атын улуустарга баар биэлэй штабтарыгар сылдьыбыта. Хотун атын сиргэ сэрии быһыыта-майгыта хайдах буолан иһэрин туһунан ыйытыыларыгар быһата соҕус хоруйдаата. Бу атын хосторго киһи суох ини, биһиги кэпсэтиибитин ким да истибэтигэр сөп буолуо этэ диэн тойон ыйытта уонна муостаны тыастаахтык үктээн төттөрү-таары хаамыталаата. Ким да суох. Ити кыра чуулааҥҥа уулаах сытар да истиэнэ халыҥ уонна төйүҥҥү муҥнаах тугу истэр үһү. Уулаах бэйэтин туһунан тойон тугу эрэ ахтарын кэтэһэ санаабыта да кулуба ол туһунан тугу да эппэккэ эрэ хотуну сэмэлээн барда. Кэпсэтии төһө да эмэ кыччатыллыбытын үрдүнэн уулаах барытын истэ сытта. Мэник куһаҕан дьахтар буолаҥҥын Ачаараптар албан ааттарын алдьаппыт үһүгүн. Мин барытын биэс тарбах курдук истэн билэн кэллим. Ол тугунан? Мэлдьэһэн чобулгураама, бу аҕыйах хонуктааҕыта диэри Ачаараптар хайдах курдук ыал этилэр. Кинилэр улуус систэрэ, нэһилиэк кырдьаҕастара этилэр. Ньамахтай киһи этэ дуо? Кини ыттан атына икки атахтаах этэ буолбат дуо? Онно туох баар буолбут үһүбүнүй? Эн миэхэ биир да тылы хардары көрдөрүмэ, хата, эн мин хоргутуубун иһит. Эн иһитиннэрэ соруйан ону иһитиннэрэ соруйан кэлбитим. Ньамахтайы таптаан ааккын алдьаттыммыккын, сураххын суурайбыккын. Саһааннааҕы эмиэ арахпат буолбут дииллэр, өссө саһааннаахха эргэ тахсаары гыммыт дииллэр. Бу аат-суол үчүгэй дуо? Бокуонньугуҥ хаппытыан баара буоллар, быттары киириэ диэн ити дьон аттыларыгар эн олоруоҥ суох этэ, сатаатар ону кэриэстээбэккин. Ото сүүрбэччэ киһинэн Ахараана тэрийбитим, онно киһи суох буолан Ньамахтайы начаалынньык оҥорбутум, ол иһин эрэ эҥин араас ааты-суолу иҥэрэн эрдэхтэрэ, диэн баран хотун саҥата бобуллан ытамньыйан барда. Ол ахарааны тэрийэр наадалаах суол. Кырдьык, итинник дьонтон тэриммэтэххэ биһиэхэ бэйэтин интэриэһин утаран туран ким кэлэн киириэй? Билиҥҥи бириэмэҕэ бассабыыктар дьон өйүн-санаатын кыайан сырдата илик кэмнэрэ буолан, ньамахтай курдук өй-санаа өттүнэн хаалбыт дьон элбэх буоланнар, мөккүһэ сатыыбыт. Бассабыыктар олус кутталлара диэн буолар, баай баттыгаһын утары баттаммыт дьон өйүн-санаатын аһарга дьарыктаналларынан. Биһиги бу өрт уотун курдук сири-дойдуну тэнийэ сүүрэн эрэр бассабыыктары эрдэтинэ сабыта сынньан кэбистэхпитинэ, иккистээн урукку олохпутугар төннүөхтээхпит. Оттон ону кыайымына уһатан кэбистэрбит эрэ бассабыыктар биһиэхэ бар дьону утары туруоруохтара. Оччоҕо бүтэбит. Онон ити ньамаххай ньамахтай курдук киһиргэ сакаары дьону бу күннэргэ киһиргэтэн туһанан баран хаһан бассабыыктар кыайтаралларын кытта үлтү курбуулаан хотонноругар төттөрү үүртэлээн киллэриэхпит. Ону туран бэйэҥ бэйэҕэ тэҥнээх курдук тутар сөп дуо? Оннугун оннук да мин кинилэри бэйэбэр тэҥнээн хайдах да буола иликпин. Уулаах бу кэпсэтииттэн баайдар кыра киһини хайдах саныылларын, хайдах өйө суох дьону быстахха албынныылларын уонна бэйэлэрин баттыгастарын туһанан чуолкай өйдүү-өйдүү баттыгас суоҕун туһунан элбэҕи кэпсииллэрин барытын өйдөөтө. Ол кэннэ Хабырыыс бокуонньуга этэрэ барыта кырдьыгын, кырдьыгын биллэ. Эн онон ньамахтайдааҕы бэккэ төбөҕө ытыарбакка эрэ туох өйүҥ-тылыҥ кыайыаҕынан киһиргэт, холобура, ол быһаҕы буруустуур кэриэтэ буолуохтаах, ол кэннэ бу уулааҕы таһаар, кини өйүнэн тылынан куттала суох киһи, баҕар, сүрэҕэ биһиэхэ өстөөх да буоллун, ону кини тугунан ситиһиэй, ама олоҥхоҕо өйө-тыла аһыллыбытын иһин баттыгаһы утарар кыаҕа суох, Ол кэннэ киниэхэ оннук өйү өй үйэтин тухары сатаан киириэ суоҕа. Хата ол оннугар Өргөстөй ойоҕо Өлөөнө эмээхсини туттаран ылан дьук дьуктахтыахха баара. Кини уолаттары кыра дьон санаатын туппуттара бэрт этилэр. Онон уолун аһыйан дьоҥҥо сулана ытыы-соҥуу сырыттаҕына дьон өйө-санаата айманыа, уонна кыһыллар кыайан кэбистэхтэринэ кини ордон хааллаҕына син биһиэхэ үтүөнү саныа суоҕа. Уулаах даҕаны биһиэхэ үтүөнү санаабат киһи диэн бандьыыт дьахтар Уулаах туһунан санаммыт хара санаатын өссө да чиҥэтэн эттэ. Уулаах биһиэхэ үтүөнү санаабата биллэн турар, ол эрээри кини бэйэтин муҥкугунан син биһигини өрө көрүө суоҕа. Уулаах быыһанарын туһунан тылы истэн бэркэ сэргэхсийбитэ ол курдук кинилэртэн биир киһи сордоох сокуон суорума суругар сурулунна. Кулуба аны Саһааннаах туһунан кэпсээн барда. Саһааннааҕы биһиги сааспыт тухары киһинэн аахпат этибит. Ол кэннэ былырыын биһиэхэ сирэй көрбөх буолан өрөпкүөмнэри кытта этиспититтэн иилэн ылан таҥараны итэҕэйээччи кэлэктииптэригэр бэрэссэдээтэлинэн быыбардаппыппыт. Онтон ыла мин сэр куобунай ыстаарыһабын дэнэ-дэнэ дадахаччыйар. Ол гынан баран кинилэр ити курдук күөл акаарылара биһиэхэ туһалаахтар. Оттон эн, ама даҕаны дьахтар буолбутун иһин, санаан көр ээ, биһиги төһө элбэхпитий, бэркэ буоллаҕына нэһилиэк аайы иккилии-үстүү дьон баарбыт. Ол кэннэ өйүнэн-санаанан туһамматахха, элбэх ахсааннаах кыра дьону кытта тугунан тэҥнэһиэхпитий? Бу курдук кыра дьону албыннаан, бэйэ-бэйэлэригэр утары туруорартан атыны кулуба тугу да кэпсээбэтэ, өр соҕус кэпсэппэхтээн баран саалаттан таҕыстылар. Уулаах туран кыараҕас хаайыытын иһигэр туохха эрэ хаайтаран хаалбыт кыыл курдук эркини өрүтэ үҥүөлээн көрдө. Ол кэннэ кинини оҕолоон улаатынарбыт ойох ылан биэрэн ыал оҥорбут ийэтин кэриэтэ санаабыт саҥаһа эмээхсин өлөрүллэргэ этиллибититтэн улаханнык курутуйан өйө-санаата алдьанна. Дьэ бэрт өлүүгэ алдьархайга түбэспит доҕоор, кыһыллар ханна бааллара буолуой, хаһан кэлэн биһигини быыһыахтарай диэн иһиллибэт гына уоһун иһигэр сибигинэйдэ уонна хараҕын уута таммалыы турда. Уулаах урут баайдар сидьиҥ майгыннарын кыра Хабырыыс кэпсээтэҕинэ, өстөспүччэ олус холуннарар, оттон кырдьык барыһымсах буолтарын иһин хайа киһини өлөрөр-алдьатар диэки өйө суох дьон буоллахтара, хата кимнээҕэр да ордук таҥараһыт дьон диэн саныырыттан кэлэйэн сиргэ силлээтэ. Ол икки ардыгар уулаах хаайыытыгар хаайыытын күлүүһүн аһан халыгыраттылар. Уулаах тахсыаҥ үһү, таҥаскын ылан букатын. Уулаах тэлгэммит хардаҥ отун хаһан-хаһан курун, онтон үтүлүгүн биир-биир өр соҕус булкуйан бэргэһэтин булуталаата, таҥаһын түүрэ көтөҕөн балаҕан дьиэҕэ тахсан кэллэ. Кулуба тойон саһыл уорҕата истээх хара сукуна сонун нэлэккэйдээн баран уруккутун курдук хаана-сиинэ дьэбин уоһуйан, төттөрү-таары хаама сылдьан уулаах тахсан иһэрин көрөн, хааһын сүл сүллэҥнэтэн. Кыра соҕустук күллэ, били киэһэ аайы ойуун буолан кыырбыт, оҕус буолан харсыһа сатаабыт сүүрбэччэ саллаат туох да саҥата-иҥэтэ суох орон аайы олорбуттар. Хотун даҕаны били уруккутун курдук этэ сэлээрбэккэ, дьыала ис күчүмэҕэйин өйдүү сатаабыт курдук кэтэҕэриин ороҥҥо олорбут. Мин эһигини кытта бэрт кыратык кэпсэтээри кэлбитим диэн баран кулуба остуол аттыгар турар өйөнөрдөөх олох маска олордо сототун оллоонноон кэбистэ уонна Урут нэһилиэк мунньаҕар саҥарарын курдук саҥаран дабдыгыраан барда. Олох эҥин арааһынан тиэрэ халбарыйан, хаһан даҕаны түүлгэ да түһэммэтэх кыһалҕалаах күннэр-дьыллар үөскээтилэр. Бу барыта бассабыыктартан таҕыста, кинилэр үрдүк таҥараттан биһигини салайарга ыйааҕынан үөскээбит күн ыраахтааҕы бүрүстүөлүн былдьаан ыллылар, кинилэр үҥэр таҥараны мэлдьэстилэр, аҕабыттары үүртэлээн кэбистилэр, таҥара дьиэлэрин үлтү ыһыстылар, сороҕун ат баайар сарай гыннылар, ырыысалары тырыта тыытан куллука оҥостоллор, бар дьону иитэн-аһатан араас күчүмэҕэй сут дьылларга кыра дьону үптэринэн-астарынан өрүһүйэ сатыыр баай дьону абааһы курдук көрдүлэр. Дьэ бу иһин кинилэри аан дойдуттан суох гыннахха сатанар. Онон эһиги күн ыраахтааҕы бүрүстүөлүттэн хат олорорун иннигэр, үҥэр таҥараҕыт иннигэр, бар дьоҥҥут көмүскэлигэр хайдахтаах да кутаа уот ортотун Нан киирэргэ күүстээх санааны ылыныах тустааххыт. Олоҕу алдьаппыт бассабыыктары өлөрөрүттэн илиигит тарпат буолуохтаах. Мин эһигини уруккуттан ыла даарым мөхпүтүм, сорох ардыгар сыспытым да иһин, сүрдээхтик таптыыр оҕолорум, бырааттарым этигит. Мин ордук таптыыбын ити Ньамахтай уолу, кини үтүө санаалаах ыччат. Киһи тугу эттин да толорор. Бары кини курдук буолуох тустааххыт. Эһиги оччоҕо бу дойдуга биһиги махталбытын ыларгытынааҕар буолуох, күн ыраахтааҕыгыт үрдүк махталын ылыаххыт. Дөксө ону ааһан кэнэҕэс таҥараҕа айыыта суох дьон буолуоххут. Мин этэрим итинэн бүтэр. Бэйэҕит доҕотторгутун эбии ыҥыран дьөксө элбээн иһиҥ, Бакыр нэһилиэк аатын түһэн биэримэҥ. Тойоммут үтүө сүбэҕэр баһыыбата туут биһиги эн эппитин курдук уокка да түһэрбитин кэрийиэхпит суоҕа, дьоммут баҕадьылары саллаакка киириҥ диэн сүбэлии сатаан кэбистибит да куттанабыт диэн быһа хытыйан киирбэттэр диэн били хайҕал ылбыт Ньамахтай Хабырылла саҥарбытыгар кулуба кэлэйбит курдук хоодьугунан хаҥкыйан кэбистэ. Кулуба урут икки ыкка холуур дьонун билигин бастыҥ дьонунан ааҕан кэпсээбититтэн уулаах кини албынын бэркиһии саныы-саныы таҥаһын түүрэн көтөхпүтүнэн ыскаамыйаҕа бүк түһэн олордо. Уулаах, бу дойдуга тахсан эмиэ хаайыыга түбэстиҥ дуу? Тойон уулааҕы көрө-көрө күлэ олордо. Тойонуом, түбэһэн. Быһайын мунньахха эн да баарыҥ, онно тобук баҕадьы тойоттору үйэҕэ отурдаҕына эн күлэ олорбут үһүгүн диэн хотунум Настаа Амманан бу дойдунан баттаата. Чэ-чэ, көҥүллэнниҥ, дьиэҕэр бар. Баһыыба тойонуом, диэн баран уулаах таҥаһын таҥнан хачыгыраата уонна бэргэһэтин ситэ кэппэккэ тахсан барда. Күн орто ааһан эрэр этэ, ыраах халлаан урсунугар элэҥ-сэлэҥ былыттар уста сылдьаллара. Күүһэ мөлтөөбүт сааскы тыал харгыта суох киэҥ нэлэккэй үрэх сүүрүгүн курдук тииттэр төбөлөрүн үстүнэн уста турбута. Тииттэр утуктаан, нухарыйан турардыы нусхалдьыһан хамсыыллара, туох барыта санаарҕаабыт, санньылыйбыт курдуга. Уулаах киэҥ толоону туораан иһэн күтүр өстөөх син кэннибэр хаалла ээ диэбиттии штаб дьиэни хайыһан туран көрбөхтөөтө уонна сырыынньа соҕус эмиэ халдьаайыны өрө тахсан тыа иһинэн барар хорулҕан айан суолунан устун бара турда. Кини Өлөөнө эмээхсиҥҥэ туһаайбыт алдьархай туһунан туох диэн этиэхтээҕиттэн бэркэ санаарҕаата. Кини өлөр-хаалар күнүгэр барытын истэ-билэ сылдьан тугу да эппэккэ хаалан эмиэ кэрэйэ санаата. Мин истибиппин барытын кэпсээн биэрдэхпинэ өлөр мүнүүтэтин биллэн турар киһиэхэ эмиэ алдьархай Билэн турар киһиэхэ эмиэ алдьархайа бэрт буолсу. Оттон эппэккэ хааллахпына кини миигин тулаайах уолу оҕолоон киһи гыммыт үтүөтүн сир курдук тэпсэн өстөөхтөргө куомуннаспыт курдук буолсубун диэн санааттан хараҕын уута тохто истэ. Онтон сотору соҕус барбахтаат Өргөннөөх үрэҕин хоту тыатыттан тыатын үрдүттэн өҥөйө түһүүтүгэр бэрт мааны таҥастаах биир сатыы киһи утары иһэрин көрөн, сиигирбит кыламаннарын туора-маары соттон кэбистэ. Халтаҥ соҕус түүлээх, кылгас хара быыһык саҕынньахтаах, күөх сукуна бүүрүктээх, таба тыһа этэрбэстээх, күөх лиэнтэ быалаах кырса тыһа бэргэһэтин тууна тардынан баран маҥан өрүү саал былааты иннинэн-кэннинэн түһэрбит киһи икки өттүнэн тайбааттаан хааман Уулаахха чугаһаан иһэн хаста да саҥа аллайан тыастаахтык сыҥтаата. Уулаах кинини хаамарыттан уонна сыҥтыырыттан саһааннаахха холуйа көрөн баран таҥаһыттан атыҥыраата, ол иккэрдигэр адьас хардарыта анньыһан кэллилэр. Уулаах тугу иһиттиҥ диэн баран саһааннаах саһыл тыҥыраҕын хоруота тиэриилээх сарыы үтүлүгүн уоһунан илиитин таһаартаан, аҥар атаҕын мэктиэтигэр өрө тэбэ түһэ-түһэ сиэбин хастан удьурхай холтууну ылла. Ол кэннэ табаҕын кытаахтаан ылан таас тахса бүппүт таныытыгар сыҥсыйбакка эрэ симэн кэбистэ, онтон тобох хаалбатын диэбиттии тарбахтарын таныытыгар сотунна. Уулаах Саһааннааҕы кытта өрө сала көппүт курдук кэпсэтэн барда уонна Саһааннаах туттуутунан бэл хайдах туттан боруосканы тардарыттан бастыы аҕыйах сыллааҕыта өлбүт кинээс Сөдүөт Доодорову үтүктэ сатаабытын сүөргүлээн күлэн мүчүҥнээтэ. Уулаах күлэргиттэн өссө да кэһэйбэтэххин дуу, аны киһини көрө-көрө күлэр буолбуккун дуу? Саһааннаах уулааҕы мөҕүөх курдук буолла. Уулаах ама даҕаны хараҥа буруйданан хаайыы дойдулаах буолбутун иһин бэйэтин тэҥнээҕиттэн дьулайбата. Ол кэннэ хара мааска хара маска муҥатыйбыт аба-сата барыта мунньуллан кэлэн хардарсыан санаата. Киһи куһаҕан идэтэ саллар сааһыгар хаалар диэтэҕиҥ дуу, мин сааспар күлэр дьарыгым хаалыах быһыыта суох, хаалымына да бу айылаах буола сырыттаҕым. Эн, өйдөөх киһи, куһаҕан идэҕин хаалларан бу курдук таҥнан-симэнэн үтүө киһи буолан хааллаҕыҥ. Уулаах бу тылы этиэ суох киһи Доодороп кулуба Саһааннааҕы аанньа эппэтиттэн үҥсүү да буоллаҕына, хойукку өттүгэр бэрт кыайтарыыта суох буолаарай диэн эттэ. Мин ким босхотун уоран талаан таҥныбыппын этэний ээ? Ээ, уох доҕор, уоран талаан таҥынна дии иликпин. Оттон ити уолуҥ Сымалла Бүөтүр өлөрүллүбүт бассабыыктар таҥастарын хомуйан ыыппытын билэбин. Бассабыыктар таҥастарын ылымына, сатаан бардаҕына Молуода биир сэниэ киһитин соҕотох оҕото Уоһукчаан суруксут бассабыык буолан умса түһэн биэртин кэннэ таҥынымна, мин да таҥныах киһибин диэн уулаах тыл хаайса кыһыылааҕын таһаара турда. Былыргыттан ыла мин бэйэм таҥаһым буолбат дуо, акаарыа, көрдөххүнэ бу Уоһукчаан суруксут таҥаһа дуо, саһааннаах сынньыах киһи курдук өрөһөлөнөн кэлэн уулааҕы эбии кыһытан кэбистэ. Ээ, били эн аҕаҥ Өксөө Дьөгүөр муспут таҥаһын, били уус муҥутаан эн ойоҕуҥ модьу харах Мотуруона тикпитэ буолуо. Кинилэр өр соҕус барыны бары кыһыылаах өттүнэн уонна урут баай-тот буолбатах туһунан үгэргэһэн толоостук этиһэ турдулар. Эн былыр Ньукулаас Доодороп үс илии хаһалаах эримэх байтаһын биэтин уоран сиэбит аатыран сор бөҕөнү көрбүтүҥ. Доодороптор ханна көрбүт сирдэригэр үөл тирии курдук соһон кэбиһэллэрэ ол кэннэ билигин дэлби киһиргэппиттэригэр ити чугас ыалгын биһигини көмүскэһиэххин билиминэ уган биэрэ сылдьаҕын уулаах адьас кырдьык сүрэҕинэн хомолтотун эттэ этэ турда. Чэ-чэ, бассабыыктар былаастара кэллэҕинэ биирдэ дьүүллэтэр. Ити Амматтан бассабыык уҥуоҕун тиэйэн таһаараҥҥын бүгүн ону туора үрдүнээҕи тумулга бары сүрэхтээх миэрэлээх дьон аттыгар көмөөрү гынан эрэллэр. Мин итиннэ сытар өлбүттэрдээх буоламмын ону сөбүлээбэппин уонна бу ыстаапка тыллыы баран иһэбин. Чэ-чэ, тыллаа, уҥуох тутарга көҥүллэммит киһи. Хата эмээхсинин оннугар эмээхсин көрдөһө сылдьар инигин, уулаах саһааннааҕы кытта сааһыгар ыыс-бурут тылынан хаалдьыспат, хаадьыласпат буолан туох да чаҕыйыыта суох хаадьылаата. Настааны дуо? диэн саһааннаах эмиэ күлэн кэллэ. Баҕар буолуо. Буолуо даҕаны, буоллун, буоллун диэн баран саһааннаах икки өттүгүнэн быакалдьыйан бара турда. Уулаах саһааннааҕы батыһа көрөн хаалла уонна баран иһэр сирин диэки эмиэ хааман барда. Кини саһааннаах көстүбэт буоларын кытта сиэлэн, либийэн, лабыйан ыла-ыла хаамыталаата. Саһааннаах тиийэн тыллыырын кытта хотун уонна кулуба буоланнар өлбүт киһини уҥуох туттарбат гына дьаһайан саалаах дьону ыытыахтара. Ол иннинэ тиийэ охсон көмөр тиэтэлэ уулаах нэс сүргэтин көтүттэ. Кини мэктиэтигэр тимири тимирэ-тимирэ дагдайан эрэ курдук холкулдьуйда. Онтон биир халыҥ сиһи быһа түстэ, ол сиһиттэн уһун үрэххэ көтөн түһэн, ол үрэҕин өрө сыыйан таҕыста. Ити икки ардыгар элбэх бириэмэ барда, күн саһарҕата тииттэр үрдүлэринэн кытаран көстөр буолан истэ. Өлбүт киһи көмүллүөх буолбут туора алаас илин халдьаайытын үрдүгэр өҥөйө кэлээт, киһи уҥуохтаах тумул диэки көрбүтэ тумул үөһэ лаппаралар саҥа хаһыллыбыт буор ыһылла сытар эбит, киниэхэ өссө көмө иликтэр эбит дуу диэн санаа киирдэ. Арҕаа диэкиттэн тумулу аннынан кэлэн ааһар айан суолун устун алаас уҥуор саҥа хоруобу сүкпүт хас да киһи адаарыҥнаһан иһэллэрэ көһүннэ. Бу дьон иннилэринэн алаас хоту сыырын үрдүттэн хас да дьон сырсан түһэннэр өлбүт киһини сүгэн иһэр дьону көрүстүлэр. Ол кэннэ хоруобу аһан өлбүт киһини кытта бырастыыластылар, бырастыылаһан бүтээт хап-сабар кэлбит суолларынан бара турдулар. Онтон хоруоптаах дьон аҕыйахтык хаамсалларын кытта хас да киһи биир ат сыарҕатыгар олорон ситэн кэллилэр. Кинилэр тохтотон туран бырастыылаһаат аттарын эргилиннэрин төттөрү ойута турдулар. Уулаах маны көрөн иһэн бу өлбүт киһини дьон бандьыыттартан кистээн бырастыылаһалларын өйдөөтө уонна өлбүт киһини дьон аһыйалларын, ол кэннэ бандьыыттар тыа кыылын курдук дьулааннахтарын биллэ. Уулаах бэргэһэтин илиитигэр туппутунан өлбүт киһини илдьэ иһээччилэргэ утары тиийэн кэллэ. Чэйиҥ да оҕотоор туттумахтаан, саһааннаах тыллыы барда, билигин кэлэллэрэ буолуо, кэлиэхтэрин иннинэ буорга кистии охсуоҕун. Уулаах саҥа кэһиллибит омоох суолунан тумул диэки тахсан истэҕинэ, Уулаах эрэйдээх хата босхолообуттар, хата бэркэ түбэһэ кэллэ, быраатын кытта бырастыылаһан хаалыа дэһэн сүгэһэргэ ыга баттаппыт дьон ыгыллыбыт, ыксаабыт куоластарынан саҥардылар. Өлбүт киһини саҥа хаһыллыбыт иин таһыгар таһааран кэллилэр. Таптыыр оҕотун сибилигин ииҥҥэ көмөн кэбиһэр ыар кутурҕаныттан сирэйэ дыгдайа иһиэр диэри ытаабыт-соҥообут эмээхсин дьон кэнниттэн тахсан кэллэ. «Хайа нохоо, ыл, бырааккыттын бырааккын кытта бырастыылас, хата бу босхолонон кэллиҥ дуо?» Эмээхсин ытыы-ытыы иин буоруттан иҥнэн умса төннө түстэ. Босхолонон, билигин саалаах дьон кэлэллэрэ буолуо, диэн баран уулаах хаһыллыбыт буор үрдүгэр ууруллубут хоруобу аһан туос курдук кубарыччы тоҥмут сирэйи көрө түстэ уонна өлбүт киһи тоҥон хаалбыт этигэр иэдэһин даҕайталаан кэриэстии уурталаан бырастыыласта уонна тукаам хабырылла хоргуппуттаах буоллаххына бырастыы гын диэн өлбүт киһини кытта кэпсэттэ, онтон хоруобу сапта. Хайа дьону төһө кэлэн бырастыыластылар диэн уулаах хоруоп айаҕын тоһоҕолуу туран ыйытта. Бандьыыттартан куттанан дьон түүн кэлэн бырастыылаһаллар. Кэлиэххэ айылаах дьонтон киһи орпото арай чугас ыалтан саһааннаах бырастыыласпата диэн Бөтүҥ Хооһойу хардарда. Өлбүт киһини тиэтэйэ-саарайа ииҥҥэ түһэрэн, бөдөҥ буордары үрдүгэр түһэртээн бардылар. Иин буора ортолуу кутуллан эрдэҕинэ үс ыҥыыр аттаах дьон илин халдьаайыны таҥнары сүүрдэн түстүлэр. «Чэ, иһэллэр, куппахтааҥ, эмээхсин эйигин туталлара буолуо» диэн уулаах ииҥҥэ буору тоҕута кэйэн түһэртии туран бэрт арыычча саҥарда. Аттаах дьон халдьаайы анныгар кэлиилэригэр иин томтойон таҕыста. «Тохтооҥ, хара ытта, тугу оҥордугут?» диэбитинэн Ньамахтай өрө сүүрдэн таҕыста. Кини кэнниттэн Ордьоох ойуун, Чаабый Дьаакып тахсан аттарын илдьэн, титириктэргэ баайталаан кэбиһээт, эһэни бултуу кэлбит дьон курдук сахалыы суп-суон мастаах, онон-манан алтан куустарыылардаах доруоп саалары устан ылан, илиилэригэр тута-тута ииҥҥэ тиийэн кэллилэр. «Эһиги бассабыыгы манна сүрэхтээх миэрэлээх дьон таһыгар тоҕо көмүптүгүт?» Ньамахтай Бөтүҥ хоһоойун хооһойун охсуох курдук хаһыытаан баран ынан кэллэ. «Эһээ, манна көмнөрбөт этигит, ону тоҕо урут эппэтэххитий? Бассабыыгы сирэйин, сирэйин туһунан ытыахха наада», ордьоох тыл киллэрдэ. Бары иин кытыытыттан тыыннаах кыылы ытар курдук сааларын уунан бардылар. Бэйи, бөстүөнүм түһэн хаалбыт, ханна түһэн хаалла дии-дии Чаабый хаары булкуйан көрдүү турда. Ол бөстүөн көстүбүнэн ньаалбааҥҥа испиискэ сиэрэтинэн оҥоһуллубут бөстүөнү ылан дьабархайынан дабархайынан сыһыарда, дьон бары тэйэн биэрдилэр. Өлөөнө эмээхсин оҕото тыыннаах бэйэтэ ытал ытылларын курдук ытыы-ытыы ыраах барда, истимээри икки кулгааҕын саба тутунна. «Чэй эрэ!» диэн Ньамахтай хаһыытаабытыгар биир доруоп дэлби ыстанан чуумпурбут тыал үрдүн аймаан түстэ. «Ооккобуун!» эмээхсин кылана түстэ. «Бу үйэҕэ эстэллэрэ тоҕо кииттээбит кийииттээбит сааларый диэн Ордьоох ойуун саата истибэккэ хаалан бултан маппыт курдук хомойо саҥарда. Дьаакып эмиэ төһө эмэ испиискэ сиэрэтин мунньан, испиискэ буруугар суулаабыт, баар эрэ эстиэ диэн эрэммит бөстүөнэ эстибэккэ хаалбытыттан уонна биир баар эрэ бастыҥ бөстүөнүн сүтэрбитин туһунан хомолтотун кэпсээтэ. Уулаах маннык сэптээх дьон сэриигэ куһаҕан буолуохтарын уонна олоругас дьону өлөрө-алдьата сылдьалларыттан санаан баран тугу да саҥарбата. Өлөөнө эмээхсини тутан ыллылар, ол кэннэ аттарын миинэн суолга киирдилэр. «Чэ, хаампахтаа, эн хаамыыгын кэтээн биһиги бүгүҥҥү күнү быһа айанныы сылдьыахпыт дуо?» Ньамахтай хаһыытаан баран били дьоруой ууска оҥорторбут батыйатынан сыыһа-халты далбаатаата. Дьэ бэрт өлүүлээх алдьархайдаах дьон буоллулар, хаһааҥҥа диэри бу курдук кэбилииллэр диэн Бөтүҥ Хооһойо абатыттан тииһин быыһынан хабыр тииһин быһыта хабырынна, кинилэр ол курдук бара турбуттара. Сэттис главата Уулаах атаҕын ыарыыта бэргээн түүн утуйбакка өрө мөхсөн таҕыста уонна дьонун урукку турар кэмнэринээҕи кэмнэринээҕэр быдан эрдэ уйгуурдан туруортаата, оттон бэйэтэ буоллаҕына ыалдьар атаҕын сыҥаһаҕа туора тэбэн турбакка сытта. Тахсан эрэр сааскы күн саһарҕата бүтэ оспут кыараҕас түннүгүнэн хаппахчыга тыган күлэ-үөрэ күлүмнүү турда. Иҥнэритэ-таҥнарыта барбыт эргэ балаҕан ортотугар турар бобо сыбаммыт буор оһох Саҥа күөдьүйэн тыаһаан-ууһаан, бачырҕаан, төлөннөөх уоттар төбөлөрө өрүтэ үөмэхтэһэн хаппыт хардаҕастары кытта туһуннулар, уулаах кийиитэ Сүөкүлэ тураат уотун оттон, сирэйин суунаат бэҕэһээ төрөөбүт саадьаҕай торбоһун көтөҕөн хотонугар киирдэ. Сэрии уурайбыта хас да сыл буолла, ол тухары Өргөннөөххө өлбүт Хабырыыс кэриэһэ кыайан толорулла илигин туһунан уулаахха кыһыы санаалар эмиэ киирэн кэллилэр. Оттон кини бу туһунан кыһана сатыыра буолан баран кыайар кыаҕа суох этэ. Ол иһин атын сиртэн дьон кэлэн кэрийэн, тэрийэн холхуоһу олохтуулларын кэтэһэр да, ол эмиэ табыллыбатаҕа. Айаҕалыы сатаан балаҕанын иһигэр Нассовеппыт председателэ Тугуттай Бүөтүр Доодороп кулуба кутуруга диэн мээнэ айдаарара. Сорох ардыгар эн Доодоробу кытта тэҥҥэ түһүүнү-тардыыны түһэрээри гынаҕын дуо, миигин туох иһин өһүүгүн диэн Тугуттайы кытта этиһэр буолбута. Онтон быйыл кыһын, хантан да көмөтө суох бэйэтэ колхуос тэрийээри, чугас ыалларын кэрийэ сылдьан колхуоска ыҥырбыта. Кини колхуос тугунан туһалааҕын дьоҥҥо кыайан өйдөппөтөҕө, хата кини бэйэтин эйэтинэн дьону колхуоска киллэрээри ааттаһа-көрдөһө сатаабыта. Ол кэннэ баар эрэ биир тыла диэн буолара, чэ доҕоттоор, Хабырыыс кэриэһин толоруоҕуҥ диэн. Дьон буоллахтарына колхуос туһатын туһунан тугу да өйдөөбөккө туран, аҥардас биир өлбүт киһи кэриэһин толорор иннигэр билбэт суолларыгар киириэхтэрин туттуммуттара. Оттон Диодоров кулуба буоллаҕына, холкуос куһаҕанын туһунан бэрт элбэхтик агитация оҥороро. Онон Өргөннөөххө кинилэр иккиэ буолан өрө турбуттара. Доодороп сабыдыала онуоха-маныаха диэри кыайбыта. Уулаах колхуоһу тэрийээри ыаллары кэрийэ сылдьан бэйэтин быраатыгар Лоҕуй Лэгиэнтэйгэ тиийэр киэһэтигэр атаҕын үлүтэн кэбиспитэ. Кини Лоҕуйу тугунан да тылыгар киллэрэр ньымата суох буолан, атаҕын үлүппүтүнэн суҥхаран туран колхуоска киирэргэ ыҥыра сатаабыта да аккааһы ылбыта. Онтон ыксаан Лоҕуйа сытыйбыт биһиги колхуоһу тэрийэр иһин өлбүттүүн тыыннаахтын буойалаах буолан эрэрбитигэр эн кыһаныыҥ дуо диэн үөхсэн арахпыта. Кини билигин даҕаны колхуоһу тэрийии тохтубут биричиинэтин уонна ити тэрийиилэри туох итэҕэстээх буолан дьон өйүгэр-санаатыгар киирбэтэҕин билбэт этэ. Оо, абам, абам да эбит ээ, күөх сирэй дойдутугар үктэммэт буолан хааллаҕа диэн ханна эрэ ыраах сылдьар киһини Сэмэнчиги үөхтэ. Онтон туран быһыта үлүйэн этэ уулан тохтубут атаҕын кэлгиэтин сааһымныы олордо, ытаан соҕустук аан аһылынна. Аргыый аҕай киһи тыаһа сырдырҕаан киирдэ, уулаах буоллаҕына уолум киирдэҕэ буолуо диэн кинини кыҥастаспакка олордоҕуна дорҕоонноох куолас «Уулаах, дорообо!» диэбитигэр соһуйан өрө ходьох гынна намыһах кирээккэ маска тиийэ Доодороп кулуба өрө тыыллан турарын көрдө уонна тугу да саҥарбакка эрэ дьэбидийэн кэбистэ. «Уулаах, тугу иһиттиҥ?» Уулаах буоллаҕына аат харатын эрэ хоруйдуур Иннэ-кэннэ суох имик-сэмик соҕус кэпсэтиилэр баран истилэр. Нохоо, уулаах, мин эйигин икки төгүл саа уоһугар турдаххына быыһаабытым. Сэрии айдааннарын саҕана мин баар буоламмын бу Бакыр нэһилиэк үрүк-түрүк хаалбыта. Ону нэһилиэгим дьоно барахсаттар билэллэр. Ону ити улуус үлэһиттэрэ дэлби кыыллаан, кыһыллаан, кулаах оҥорон сордоотулар, түһүүнэн-тардыынан баайбын бараатылар. Бэйэбин икки сылы быһа хаайыыга уктараннар тыыннаах эрэ ортум. Билигин куоласпын ыллым. Истэн олороҕун дуу, суох дуу? Быраатын Сэмэнчик уол кэлбит. Бүгүн колхуос тэрийэр туһунан Бөтүҥ ыалыгар мунньахтыыллар үһү. Онон бырааккар тылгын тиэрт, колхуоска киллэртэр. Билигин да хайдах тутан-хабан иһэллэрэ биллибэт, онон абыраа, Иэһи боруостаа диэн Доодороп кулуба сир диэки дьөлө көрөн албыннык ааттаһа сатыы олордо. Колхуос тэрийэр мунньах буолар сураҕыттан уулаах үөрэ санаата уонна өр дьыллар усталарыгар көхсүгэр ыар баттык гыммыт абатын кулубаҕа этэргэ сорунна. Эн Бакыр нэһилиэк дьонун барытын кыртаран кэбиспэтэххинэн үҥсэргиигин дуо? Бу Бакыр нэһилиэгиттэн өлүүгүн чааскын ылбыт киһи буолуоҥ. Бу Бакыр нэһилиэктэн 12 бастыҥ киһини өлөртөрбүтүҥ. Ол өлөртөрөн даҕаны нэһилиэк иһигэр миигин ким да утары көрбөт диэн махтана сырыттаҕын. Киһи суох буолан билигин эн кутуруктарын бас-көс буола сырыттахтара. Тугуттай Совет председателэ буолбута эйиэхэ куһаҕан дуо? Ньамахтай бастыҥ актыып буолта эйиэхэ куһаҕан дуо? Уйбаан, айыыны этээхтиигинэ, үтүөлээхпэр мөкүнэн боруостаатаҕыҥ. Уулаах тойону утары күүстээх-уохтаах тылларынан аан бастаан саҥарыытыгар кини тыла-өһө ордук тахсыыламмытыттан уонна онно Доодороп тойон кыайан хардарбатаҕыттан эрэмсийэ санаата. Сэрии дьыл Ачаараптар Тураҥнаахтааҕы дьиэлэригэр Настаа хотуну Саһааннаахха уонна Ньамахтайга күнүүлүү-күнүүлүү кыра дьону хайдах албынныыр туһунан эппит тылгын умнан кэбистиҥ дуо? Онно мин саҥаспын Өлөөнө эмээхсини тутан өлөртөрөргө эппиккин умнан кэбистиҥ дуо? Бэйи эрэ ити ханна этилиннэ этэ диэх курдук кулуба дьиэ үрдүн диэки ньолох гынан өйдөнө сатыы олордо. Өлөртөрбөтөх үтүөбүн төлөө диэбит буола-буолаҕын. Сааскар эн иэһиҥ айдаана бараммат. Бэйи тохтоо, ол аайы куттууруҥ холооҥ буолуо. Кыра дьону ытаппыккын өссө билэн иһиэҥ. Эн дьолгор биһиги баччааҥҥа диэри сырдыы иликпит. Мантан инньэ ону-маны ыйдаҥардар буоллахпытына өссө аахсан иһиэхпит. Хайа уулаах, ордук дьыбарга тыыныма, хаһан эрэ мин эмиэ наадалаах буолаайабын. Дьэ, бандьыыттарым эрийдэхтэринэ диэтэргин миигин өлөртөр. Эргийдэхтэринэ диэтэргин миигин өлөртөрөөр. Кэбис доҕоор, сатаан кэпсэтиэ суохпут диэн баран кулуба үтүлүктээх бэргэһэтин үрдүгэр түһээт таһырдьа диэки көөһөлүйдэ. Уулаах аҥар атаҕынан кылыйан уот иннигэр кэлэн өлүөр атаҕар кыараҕас ынах тириитэ этэрбэһи, ыалдьар атаҕар сылгы тыһа этэрбэһин кэтитэлии оҕуста. Сүөкүлээ, чэ-чэ, ынаххын ыан тахса оҕус. Чэ бэйи, чэ, ээ бу чэйи кут диэн хотон иһигэр сылдьар дьахтары хаһыытаата уонна кылыйан тиийэн уу ылан суунан барда. Бөтүҥ Хооһойо көтөн түстэ. Үтүлүктээх бэргэһэтин устубакка туран Сэмэнчик кэлэн мунньах буолан эрэрин туһунан кэпсээтэ уонна уулааҕы мунньахха ыҥыран баран сүр тиэтэлинэн тахсан барда. Чэ, ол тойон кэлбит буоллаҕына, дьэ, абыраатаҕа, диэн кини колхуоһу тэрийэр туһунан хойутаан кыһаммыт абатыгар уулаах өс-саас курдук саҥарда. Ынах ыы сылдьар дьахтар таҕыста, таһырдьа үлэлии тахсыбыт киһи киирдэ, ити аата уулаах кэргэттэрэ бары баар буоллулар. Онон-манан ньаалбаанынан үүдэһиннэммит чааскалары остуолга уурталаатылар уонна туллубутун буорунан бобо сыбаан туттарбыт тумустаах чаанньыктарыттан хатыҥ эмэҕиттэн көөнньөрүллүбүт чэйдэрин куттулар. Ол кэннэ тула олорон дөрүн-дөрүн тыастаахтык сыпсырыйан чэйдэрин иһэн бардылар. Кинилэр таҥастыын-саптыын, иһиттиин-хомуостуун, астыын-үөллүүн үлтүрүтүллүбүт ыар баттыгас хара дьай хаалынньаҥын үрдүк арҕастарынан өссө да түһэринэ иликтэрэ көстөрө. Бүгүн мунньах буолар үһү, колхуоһу тэрийээри Һэмэнчик кэлбит, кунаҥҥын аҕалан көлүй диэн уулаах тутааҕа суох чааскытын икки илиитинэн бобо тутан, сылааһыттан уоһун сиэтэн өрө чинэс гына-гына иһэ олордо. Ону истэн уола чанчыгын саҕатыттан батыгыраабыт көлөһүнүн илбирийбит бүлгүннэринэн дьукку сотон кэбистэ уонна куолутунан туох да оттомо суох саҥаран, барыны бары хой баһынан ыйыталаһан бараары гыммытын уулаах үлтү бардьыгынаан тохтотто. «Акаары, ол кэргэттэри кытта холбууллар үһү» диэн Доодороп кулаак тыла буолбат дуо, ону кырдьыктанаҕын дуо диэн баран уулаах уолун диэки кыламана суох кыараҕас харахтарынан өс буолбут курдук көрүтэлээтэ. Оттон кини уолун үрдүгэр кыыр курдук түспүтүн да иһин үс кыһыны быһа бу тылга кыайтарбыта, бу тыл сидьиҥ сымыйатын кыайан дакаастаабатаҕа. Аһаан бүтээт уулаах сэмнэх курдук сэттэ сиринэн сиритэ-хайыта барбыт суппунун кэтэн, били уруккуттан ыла үс намылҕаннаах дьирим курун курданан чохойбут чой чомпойун кэтэн барарга тэриннэ, тайаҕынан чиэстэнэн аҥар атаҕынан кылыйан тахсан барда. Онтон алдьаммыт адарайдаах сыарҕаҕа баран олорон кэбиһэрин кытта уола ньаччаҕар муостаах саадьаҕай кунанын аҕалан көлүйдэ. Уол кунанын ойоҕолоон адаар төҥүргэстэр быыстарынан арҕаа диэки хаамтаран бара турда. Кунан үөрдэриттэн арахсыбыт абатыгар ыҥырана-ыҥырана бэйэтин хараҥа иччитин хара сиргэ соһон күргүөмнээх үлэ аартыгын аан бастаан тэлэн хааман истэ. Хонуу барыта харааран баран өссө даҕаны куоһаах сирдэр хаардара тутар туттарыһан сыталлар, элэйбит курдук кынаттаах элиэлэр күөх куйаар үөһүгэр тэлиэс-былаас охсунан ыла-ыла тэлбээрэн элиэтии сылдьаллар. Күөрэгэйдэр көй салгыҥҥа көтө дайан, үҥкүүлээн эрэрдии бичигинэйэ-бичигинэйэ бэйэлэрин дьырылас ырыаларынан ыллаабыттар. Тыа иһэ барыта чыып-чаап ырыанан туолбут үөр кустар таҥнары сатыылаан алаас кытаҕар түһэ сыһа-сыһа төттөрү мэтэриһэн тахсан эмиэ ханна эрэ баран хаалаллар. Бу барыта кыһыны быһа сыппыт киһиэхэ дьикти этэ. Хайдах эрэ бу маннык көтөрдөөх-сүүрэрдээх, маннык үтүө салгыннаах, маннык кэрэ киэргэллээх дойду биэрэгэр соҕотохто тахсан кэлбит курдук буолла. Туох барыта дьолу-соргуну күүппүт кэмнэрэ этэ. Ол курдук сир-дойду синньэ күөҕүнэн симэнээри, сис тыалар чэл күөх мутукчанан үллүнээри, минньигэс салгынынан сайа тыыналлара. Бу кэмҥэ көтөр кынаттаах бииһин ууһа барыта оҕо-уруу үөскэтэн олоро түһэн ааһаары кэлбит сирдэригэр ой-бото уйаларын тэриммитинэн барбыттара. Бу кэмҥэ сүүрэр атахтаах бэйэлэрин тугуттарын батыһыннарбыттара. Бу кэмҥэ Өргөннөөх ыаллара бэйэлэрин эрэйдээх-буруйдаах аас-туор олохторун дьоллоох олоҕунан, холкуоһунан уларытарга соруммуттара. Кыараҕас алаас ортотунааҕы ыаллар көһүннүлэр, уулаахтар кунаннарын кыараҕас бытаан хардыытынан иннилэрин диэки сыҕарыйан истилэр. Ыал дьиэтин таһыгар хас да ыҥыыр аттар баайыллан тураллар, Уулаах уола оҕуһун олбуор иһигэр киллэрдэ уонна илдьэн дьиэ айаҕар туора тартаран кэбистэ. Онтон уулаах туран куолутунан кылыйан тиийэн, сири кытта тэҥ гына батары түһэн хаалбыт боруоктаах халҕаны аһан, тайаҕын кытта ыалдьар атаҕын урут уган, онтон бэйэтэ нөрүйэн киирэн кэллэ уонна уҥа ороҥҥо олорбут дьоннортон биирдэстэрин эрэ кытта кэлэн дорооболосто. Ол киһи нууччалыы тигиллибит мааны таҥастаах, ньылаҕар соҕус үрдүк сүүстээх, хойуу хаастаах, өһөс, бурулҕа харахтаах, кэтит сарыннаах, саар тэгил уҥуохтаах хара бараан киһи этэ. Нохоо, тугу иһиттиҥ, хайдах сылдьаҕын диэн уулаах кэпсэтэн барда. Кинилэр иккиэн өр билсибэтэх олохторун туһунан хардары-таары ыйыталаһан кэпсэтэн истилэр. Онтон уулаах атаҕын үлүтэн, быйыл кыһыны быһа лип сыппытын туһунан суланан кэпсээтэ. Ол үлүтүүтэ буруйдааҕынан лоҕуй буолбутун эттэ. Ол курдук лоҕуйга бары бара сылдьан үлүппүтүн, кини онно туох нааданан барбытын, ону лоҕуй барытын ылыммакка испитин түөрэ сэһэргээн биэрдэ. Түөрэ сэһэргээн биэрдэ. Ол олорон атах ороҥҥо саһааннаах олорорун көрөн хаана-сиинэ дьэбидийэ түстэ. Дьиэ иһигэр барыта уонтан тахса киһи олороллоро. Биир эмэ сэнэх таҥастаах сэргэх дьүһүннээх киһи суох этэ. Ол бары өр дьылларга ыар баттыгас хара сабардааһыныттан буомурбут өргөннөөх ыалларын дьонноро этилэр. Уулаах өссө кыһыйыан иннигэр Ачаарап ойоҕо Настаа киирдэ уонна били кини аттыгар олорор киһини кытта кэлэн дорооболосто. Сэмэнчик кэпсиэ, тугу иһиттиҥ диэн хотун куолаһын соруйан кэҥэтэн, кыаратан аҕыйах тыл иһигэр араастаан куолутан саҥарбытын бүтүннүү уулаах аба-сата буолан киирдэ. Ол кэннэ тугу да уулаахха аба-сата буолан киирдэ, ол кэннэ тугу да саҥарбакка иһийэн олордо. Дьон ситэ мустуо ыраах, онон олоруохтааҕар Мэхээлискэ икки уулаах иккини хардары-таары ыллатан истиэххэ диэн били Сэмэнчик диэн ааттыыр киһилэрэ күлэ-күлэ икки оҕонньору хардары-таары көрбөхтүү олордо. Ырыа туһунан кэпсэтиигэ дьон бары көх-нэм буолан кэллилэр. Мэхээлискэ оҕонньор төттөрү этиэх курдук буолтун дьон бары модьуйуута тохтотон кэбистэ. Оҕонньоттор көннөрү ырыаны ыллыыртан аккаастанан олоҥхо ырыатын ыллыырга сөбүлэннилэр. Онон били уулаах кулубаларга соруйан тиэрэ ханарытан олоҥхолообут олоҥхотуттан ылланар буолла. Мэхээлискэ оҕонньорго кылааннаах өргөстөөх Кыыс Ньургун ырыатын бүк сүктэрэн кэбистилэр, уулаах буоллаҕына Буура Дохсун ырыатын ыллыырга сөбүлэннэ. Мин бэйэм олоҥхом ырыатыттан ыллыам этэ. Ити олоҥхону олоҥхолооботоҕум, олоҥхолооботох олоҥхом. Былыр уулаах олоҥхолуурун истэрим да умнан кэбиспиппин, диэн Мэхээлискэ аккаастанан көрдө да бары саба түһэн этэн ылыннардылар. Били көтөр кынаттаах кыыл кэлэн сэргэ үрдүгэр дугуйдаан түһэн олордоҕуна кыыс Ньургун кыыһыран-абаран ыллаабыт ырыатын үтүктэн оҕонньор уохтаах-күүстээх дьахтар киһи хатан дьабар куолаһынан ыллатан барда. Кыыс Ньургун Буура Дохсуну буруйдаата, төрүттэрин саҕаттан турбут түүлээх түһүлгэни түҥнэри сөрүөбүтүнэн, сэттэ үйэҕэ турбут сиэллээх сэргэни сиҥнэри сипсийбитинэн, эһэтин хаҕаттан ичигэс эркиннээх иэримэ дьиэтин иҥнэрбитинэн, аҕатын саҕаттан аал уоттаах алаһа дьиэтин алдьаппытынан. Ол курдук ыар ньахсах тойугу туойтаран бүтэриитигэр тоҕо урааҥхай оҕото эрээри улаан ньуургун уларыттын, одун халлаан улаҕатыттан орулуостуу ордоотоон түстүҥ, тоҕо киһи оҕото эрээри кэй чаҕаан сэбэрэҕин кистэнэҥ, киэҥ халлаан кэтит өрөһөтүттэн кэдэрги тайаан кэллиҥ, тоҕо саха оҕото эрээри саһарҕалаах сирэйгин саһыаран, сандал маҥан халлаан саһарҕатын анныттан ханньылыйан саптан сатыылаатыҥ, үрүҥ Үрүк түгүрүк олорбут ааппар үрдүк халлаан өҕүйэн түһэрбит үгүрүөтэ өлүөр этиҥ үөрэҕэстэннэ, киһилии олорбут ааппар киэҥ халлаан кэҕэрдэн киллэрбит кэҕэтэ кэтит үтүгэниҥ бүөлэннэ, эн саҕа эргэнэ бэйэлээҕи иҥнэрбитим, дьороҕоно сотолооҕу тоһуппутум, халыҥ тириигин хайытыам, хара хааҥҥын тоҕуом, Хатан бүлтэскин кумалыам, өлүөр эккин үөрэҕэстиэм, өһөх хааҥҥын тоҕуом, өргөс кылааҥҥын мүлүрүтүөм. Өйдөөх-төйдөөх эрдэххинэ өскүн-сааскын муҥатый, киэҥнээх-куоҥнаах эрдэххинэ кэриэс тылгын кэпсиэ дэтэн бүтэрдэ. Үөрүү-көтүү элбээтэ, оҕонньордоро куолаһа уонна хоһооно хаалбатаҕын бары бэркиһээн кэбистилэр. Онтон уочарат уулаахха тигистэ. Оннооҕор бандьыыттар ыстыыгынан тирээн туран олоҥхолоппуттара олоҥхолоон турабын. Манна баҕас сатанар сатаннар сатамматар да ыллыыр баҕайыбын диэн баран Настаа диэки өстөөх хараҕынан өтөрүтэ көрүтэлээн кэбистэ уонна тайаҕын аттыгар тыастаахтык талыр гына бырахта, ыарыылаах атаҕын өлүөр атаҕар хатыйа уурда, ол кэннэ аҥар өттүн диэки иҥнэри соҕус туттан олорон уоһа бэллэччи түһэн, кус сымыытын саҕа хос куолайын болчуоҕа эйэҥэлээн, ис-иһиттэн эҥсилгэннээх кэрэ чуор куолаһынан айыы бухатыырын ыллатан барда. Кини бухатыыра Кыыс Ньургун бэйэтин төрдүнэн-ууһунан кэп туоммутугар хардары, кини даҕаны иһит үрдүн испит ийэлээх, ас үрдүн аһаабыт аҕалаах, уһаат айах уруйдаммыт удьуордаах, төрүт дьонтон төлөһүйэр быаҕа төрөөбүт улуу ыалтан оҥоруу бөҕөнөн ууһаабыт, көрүөх билэ дьонун көхсүлэригэр көнньүөрэн үөскээбит аймах-чаҕар дьонун араҕастыгар атаахтаан дархаһыйбыт киһи ситэри силгэлэнэн толору дулҕаланан бу хотуну албан уккуйбутун, аат ньаҕыдыйбытын этиттэ. Ол кэннэ кини манна кэлэн ача кырыска атыллыы алаһа дьиэни тэлэйэ илигинэ өргөс кылаан өлүөр этигэр үҥкүүлээбитин, үҥүү-батас өһөх хааныгар дук туруйбутун, хатан тимир халыҥ куҥугар далбаатаабытын, хараҕалаах үҥүү хара хааныгар күөрэйбитин, өлүүлээх өһүөннээх өс-саас буолбутун кэпсээтэ. Онтон уһугар тиийэн, олорон биэрэн уорҕабынан тыырдарыам, оройбунан тобулларыам, уолукпунан булкуйтарыам суоҕа, туран биэрэн тобукпунан тоһуттарыам, тоҥолохпунан сарбыттарыам, тоноҕоспунан бүлгүттэриэм суоҕа, бүлгүрүттэриэм суоҕа. Хайабыт даҕаны халыҥ куҥугар хатан тимир дьаарбайа иккиэммит этигэр илбистээх сэп иэнигийэ, суорума сурукка суруллубуттар дорҕооно сотолорун тоһуппуккун итэҕэс айыыга этиллибиттэр эрэгэнэ иэччэхтэрин эчэппиккин улахаҥҥа уурума, Сүөл дойдуга сөптөөҕүҥ түбэстэҕим буолуо, хол дойдуттан холооннооҕун холбостоҕум буолуо, иирэ талах курдук эрийсиэхпит, буулаҕа мас курдук мускуйсуохпут дэттэрэн баран Уулаах эмиэ Настаа диэки көрүтэлээн кэбистэ. Оҕонньоттор ырыаларын туһунан сыана буолбутугар дьон хайдыстылар, сорохтор Уулааҕы ордордулар, сорохтор Мэхээлискэни ордордулар. Дьиэ дьон бары ньиргиэр күлсүүгэ түстүлэр. Мөккүөр таһаарыллыан иннинэ куоластааһын барда, Уулаахха сэттэ киһи, Мэхээлискэҕэ алта киһи куоластаата. Мин бэйэм олоҥхобор ылласпыппыт буоллар, ама Уулаахха кыайтарар этиэм диэн Мэхээлискэ күлсүүнү хат күөдьүтэн кэбистэ. Ол курдук курдук көр-нар күлсүү өрө ньиргийэ олордоҕуна таһыттан хас да киһи эбии киирдэ. Чэ, доҕоттоор, бу оонньуу уурайдын, кэлиэххэ айылаах дьон бары кэллилэр, онон мунньаҕы аһыахха сөп буолла диэн ньиргиэр күнүүнү Сэмэнчик тохтотто. Бары сааһылаһан олордулар. Мунньаҕы улуус ситэриилээх комитетын уполномоченнайа Сэмэнчик аста кырдьык уулаах уорбалыырын курдук сэбиэт председателэ Тугуттай хас эмэ ыҥырыы баарын үрдүнэн кэлбэтэх. Мунньах председателэ суруксута талыллыбыттарын кэннэ колхуос тэриллиитин туһунан дакылааттыырга Сэмэнчиккэ тыл барда. Дакылаат уулаах быһаатынааҕар атын буолла. Кини хара бастааҥҥыттан ыла саас үйэ тухары сабардаабыт ыар батталы хаһаайыстыбаны уларытан тутуунан туоратар суоллары ыйан барда. Кини киһи киһинин көлөһүннээн сиирин колхуоһунан эрэ суох гынан эһэри бэрт киэҥник өйдөттө, дакылааты истэн олорооччулар бары сэргэхсийэн, сэҥээрэн иһиттилэр. Урукку мунньахтарга кинилэр кэпсэтиини кэрэхсээбэккэ сорохторо тымтыгы кыһа, сорохторо утуктуу олорор буолаллара. Билигин оннук сэҥээриитэ суох быһыы олох уурайда. Уулаах судургу өлбүт киһи кэриэһинэн уонна атаҕын үлүппүтүнэн суҥхара сылдьыбытыттан бэйэтэ бэйэтиттэн кэлэнэ санаата уонна кыбыһынна даҕаны. Дакылаатчыт баайдар холхуоһу тоҕо абааһы көрөллөрүн туһунан тохтууругар таарыччы быйыл кыһын Өрөгөннөөх ыалын кэрийэ сылдьан Доодороп кулуба кэпсээбит дьиикэй быдьар сэһэнин курдук сэһэннэр атын да нэһилиэктэргэ, улуустарга баалларын иһитиннэрдэ. Баайдар итинэн эрэ бүппэккэ, сорох сирдэргэ холхуос бурдугун, отун уоттуурга тиийэ турбуттарын дакылаатчыт кэпсээтэ. Дакылаат бүппүтүн кэннэ ыйытыыга тыл көҥүллэммитигэр бука бары бэрт актыыбынайдык. Туох мунаарбыттарын барытын ыйытан барбыттарыгар, уулаах дьон санаата чугаһаабытыттан үөрэ санаата. Оннооҕор Лоҕуй Лэгиэнтэй сааһыгар бобо ытырбыт сыҥааҕын аһан биэс боппуруоһу ыйытта. Аҥардас уулаахха эрэ буолбакка, дьоҥҥо барыларыгар бэркиһэннэ. Боппуруоһу төһөҕө дуоһуйуохтарыгар диэри ыйыппыттарын кэннэ кэпсэтиигэ киирдилэр. Бастакы тылы Хопто уола Мэхээлискэ ылла, кини икки илиитин куругар кыбыталаан кэбиһэн баран, сорох ардыгар өһүө баһын диэки ньолох гынан көрөн ыла-ыла сорох ардыгар сүүһүн мырчыччы туттан, хааһын сабыһыннаран түһэрэ-түһэрэ, былыргы бэйэтин эрэйдээх олоҕун сэһэргээн истэ. Ол сэһэн иһигэр кини биэс кыһыл саһылы өлөрдөҕүн уонна биирдиититтэн угаайы буолар 400 бугулу оттоотоҕун сыл баара эрэ биэс сүөһүлээҕиттэн икки бастыҥ ынаҕа сутаан өлбүттэрин аҕата хоргуйан өлбүтүн кэпсээтэ. Доҕоттоор, бачча айылаах көлөһүнүн ханна барбыта буолуой диэн баран Мэхээлискэ кыырыктыйан эрэр хаастарын аннынан Настаа хотун диэки көрүтэлээн кэбистэ уонна көхсүн этитэн баран хат этэн барда. Ити олорор хотун эрэ Хапытыанап Хапытыан Ачаарап бэдэрээтин суолугар супту уулаан ылбыта диэтэ. Онтон кини сааһын тухары олоҕун көннөрөөрү, сыратын быһан баран олоҕо көммөтөҕүн кэпсээтэ. Онтон эргитэн урут тэриллибит колхуостар колхуостаахтара кыһалҕалаах аас-туор олохтон тахсан эрэллэрин этэн баран дьону барыларын барытын колхуоска киирэргэ ыҥырда уонна «Мин колхуоска үөрүнү кытары киирэбин, онон миигин суруйуҥ» диэн этиитин түмүктээтэ. Онтон уулаах тыл ылан, тайаҕыгар чиэстэнэн туран кэбистэ, кини аан бастаан дьон иннигэр туран тыл этэр буолан, бастаан бэркэ килбигийдэ, онтон этэн истэҕин аайы кэҥээн барда, дьаҕа баһынааҕы олох муҥун кэпсээтэ, кини 40 сааһын туолуор диэри тохтубут көлөһүнэ олоҕун көннөрбөтөҕүн сэһэргээтэ, били бандьыыттар сууттааһыннарыгар турарынааҕыттан ордук сотору-сотору сонун икки эҥэрин тэбээтэ, эргийэн-эргийэн холхуоһу дьон үчүгэй дииллэрин эттэ, онон бэйэтэ холхуоска киирэрин, кини биир мас суханы кытта кунанын холбуурун эттэ. Хас да киһи холхуоска киирэр туһунан тыл эппиттэрин кэннэ Лоҕуй Лэгиэнтэй «Миигин холхуоска киирэргэ соруйуҥ» диэтэ. Дьон сурутан истилэр. Оннооҕор били дьон эрэ бары аанньа ахтыбат киһилэрэ Ааныска оһох кэннинээҕи оронтон ойон туран «Чэ, миигин суруйун, боппууда ыһылла сытар оруостаахпын, ону холбуубун хаһан даҕаны киирэн баран тоҥ буоруттан буоллаҕа дии» диэтэ уонна түргэнник олоро охсоору орон баһын уһугар бүк быраҕыллыбыт быыс үрдүгэр олорон быыс быатын быһа түһэн кэбистэ. Барыта 17 киһи суруллубутун кэннэ тыа хаһаайыстыбаннай артыалын устаабын ааҕан биирдии, биирдии пуунун дьүүллэһии дьүүллэһэн тэбэрдии гыннылар. Кинилэр артыалларын Хабырыыс аатынан ааттаатылар. Кыра Хабырыыс тэрийбит колхуоһун бандьыыттар үрэйбиттэрэ уонна кини чилиэннэрин барытын өлөртөөн кэбиспиттэрэ. Онтон баара эрэ икки киһи орпута бу колхуоска киирдилэр. Миигин колхуоска ылыҥ диэн Настаа Ачаараба көрдөһүү киллэрдэ. Мин икки уолум бандьыыт буолтарын иһин бэйэм саа туппатаҕым, онон миигин колхуоска киллэриҥ диэн саһааннаах тыл киллэрдэ. Бу туһунан кэпсэтии буолбутугар уулаах туран тыл эттэ. Кинилэр бандьыыкка актыыбынай кыттыыны ылан сылдьыбыттарын барытын кэпсээн баран, улуус ситэриилээх комитетын Настааны кулаах оҥорорго көрдөһүү киллэрэр уонна саһааннааҕы колхуоска ылбат туһунан эппитин мунньах сөбүлээн ылынна. Бырабылыанньа састаабыгар уулаах чилиэнинэн талылынна. Уулаахха маннык үрдүк итэҕэл үрдүк чиэс аан бастаан туһаайда. Инвентарнай испииһэккэ бэрт аҕыйах мас сухалар уонна мас тараахтар сурулуннулар. Дьэ бу курдук холкуос тэриллэн, өлбүт кэриэһэ туолбутуттан сүҥкэн улахан үөрүүлээх Хабырыыс аатынан тыа хаһаайыстыбаннай артыалын бырабылыанньатын чилиэнэ Уулаах Уйбаан холкуоска холбообут кунаныгар олорон дьиэтигэр айаннаата. Ахсыс главата Аҕабыыт хааччаҕын арыы тыатын арҕаа өттүгэр Кыараҕас соҕус кырыстаах хонуу сири баһыттан баһыгар сыыйталаабыт сир хорутааччыларга Уулаах Уйбаан тиийэн кэллэ. Кини уруккутунааҕар таҥаһа-саба арыый көммүт, сэбэрэтэ даҕаны быдан сэргэхсийбит этэ. Урукку хайыттыбыт-тырыттыбыт кириэстээх ырбааҕытын оннугар көхсүнэн кыратык кубарыйбыт сиидэс ырбааҕытын быһах хатат намылҕата суох ыраас саппыйаан курунан курдаммыт. Ньилбэктэрэ кубарыйбыт түрүкүө ыстаанын ыыстаах ынах тириитэ этэрбэс таһынан сабырыччы түһэрбит, икки паапканы кыбыммыт, халтаһатын буоллаҕына тэрбэччи өрө таһаартаабыт. Кини иннигэр мас сухалаах аҕаласпыт-тыгыаласпыт оҕустар дүгдэҥнэһэн сындалҕаннаах, сыралаах, бытаан айаннарынан хардары-таары хаамса сылдьаллар. Ханнык эрэ суха сыппата тосту ыстанар эрчимнээх чуор тыаһын кытта тэҥҥэ ким эрэ бэйэтэ оһолго түбэспит киһи курдук часкыйа түһэр саҥата иһиллэр. Ханна эрэ холкутаабыт саха суха мастарын ытаһалаан чапчыйаллар, сорохтор сэбэһэтийбит талах кымньыылары оҕустар самыыларын үрдүнэн куһурҕатан кэбиһэ-кэбиһэ хаамтаран иһэллэр. Күөҕүнэн чэлгийбит тииттэр сиккиэр тылтан утуктаабыт, нухарыйбыт курдук нусхалдьыйа тураллар. Хас эмэ араҥа былыттар, бэйэлэрин айаннарын суолун булбатах курдук, хардары-таары саамылаһа усталлар. Былыт быыһынан чаҕылхай ыраас күн күндээрэн баран оҕо оһох төрдүгэр саһан хааларын курдук хат эмиэ атын былыкка саһан хаалар. Ыраах сис кэтэҕигэр кэҕэлэр этэр дуорааннара иччитэх дьиэ иһигэр саҥарбыт курдук чуп-чуордук чоргуйан иһиллэр. «Уйбаан, Хопто уола оҥорбут улахан мас булуугун күнүн аайы хардары-таары туттарга көҥүллээ» диэн хорутааччылартан биир киһи уулаахха үҥсэ тоһуйда. «Ол булуук нуормата балтараа төгүл улахан, ону тоҕо былдьаһаҕын?» диэн уулаах киниэхэ быһааран биэрдэ уонна хаһан эрэ бары тимир булууктанар буоллубут дии санаан баран, анараа кытыыга Хопто уола Мэхээлэ суха маһын абырахтыы олороругар тиийэн кэллэ. Кинилэр үлэлэрин туһунан кэпсэтэн бардылар уонна уулаах манна балай эмэ тохтуур киһи быһыытынан дүлүҥ үрдүгэр олорон кэбистэ. Туойдаах кэтэҕинээҕи аҕыс гаалаах нэчимиэни аһан биэрэннэр сүөһүгэ мэччиттэрбиттэр диэн тугу кэпсииллэрий диэн Хопто уола уулаахтан ыйытта. Кырдьык, иллэрээ күн бурдук күрүөтүн үс сиринэн соруйан тоҕута тыытан кэбиспиттэр. Онон сүөһү киирэн бурдукпутун бэрт улаханнык алдьаппыт. Өстөөхтөр биһигини сүгүн олордоллорун аһардылар, уулаах итинтэн салгыы колхуос иһигэр тахсыбыт бары сатаҕай быһыылары кэпсээн барда. Колхуоспут бырабылыанньатын салалтатын утары иирээннэр, айдааннар намтыахтарын намтыахтарынааҕар улаатан иһэллэр. Бу колхуоһу тэрийбит уонна кырдьык сүрэҕинэн кыһанан-мүһэнэн үлэлиир Бөтүҥ Хооһойун ити Таныыкап диэн хомсомуол билиэтинэн сирэйин саптыбыт баҕадьы тумустаан бэһиэ, алтыа буоланнар Хас мунньах аайы ыы-дьаар тылынан илдьэ үөҕэллэр, илдьи үөҕэллэр. Колхуос үбүн 2 600 солкуобай сиэтэ диэн хоруотаабыттарын оройуон ситэриилээх кэмитиэтин боломуочунайа бэрэбиэркэлээн көрбүтэ, онтуката Таныыкап бэйэтэ сиэбит үбүн балыйарга көстөн таҕыста. Ыт эбит, сирэйэ-хараҕа кубарыйа сытыйан, ол бэйэтэ сиэбит үбүнэн Бөтүҥ хоһооһойун дэлэ киртитэ хоруотуу сылдьыбатаҕа, диэн баран Хопто уола сүгэн, сүгэтин тыастаахтык быраҕан табах астан олордо. Биллэр буоллаҕа дии, уулаах салгыы кэпсээн барда. Ити барыта Доодороп кулуба уһун кутуруга буолааччы саһааннаах охсуһуута, оҥоһуута. Колхуос иһигэр ийэ, аҕа уустаһыы үөскээбитэ барыта киниттэн. Колхуос ынаҕын ыаччы моонньоҕон удаҕан биир ыаҕас арыыны уоран, саһааннаахтар диэки баран истэҕинэ туттубут. Ол иһин ынахпыт арыыта быйыл былаанын тутуспата. Бу түөкүнү көрөрө, уоран төһө эмэ таспыт эбит буоллаҕа дии, онон буоллаҕына быһаас ампаардары барытын саһааннаах алдьаппыт буоллаҕа. Бу курдук колхуос үөс иһигэр тахсыбыт араас буортулар тустарынан бэрт элбэхтик кэпсэтэн истилэр. Хоту былларааттаах халдьаайы түөһүгэр Лэбириэнтэй лөчүөк көмүллүбүт иинин үрдүгэр саһааннаах Баһылай биир дүлүҥү сүгэн киллэрэн бырахта уонна эмиэ халдьаайыны өрө тахсан бара турда. «Көр эрэ ити баҕадьыны» диэн баран уулаах кыра соҕустук күллэ. Ити хабарҕатын быстан өлбүт Лөчүөк уҥуоҕун үрдүгэр пааматынньык оҥороору сылдьар ээ. Кини өстөөхтүү дьайыыларын туһунан арыйа сатаан эрэбит, кини да сотору сөбө көстүөҕэ. Ити киһини көлөһүннээн сиэччилэргэ өлбүттэриттэн тыыннаахтарыгар тиийэ муҥура суох бэриниилээҕин дакаастаары ити дьаабылана сырыттаҕа. Хопто уола табаҕын тэбээн баран сүгэтин хат ылла. Оннук-оннук, ол да буоллар айаҕын Хамнаппакка эрэ үлэлээбэт киһи, таҥараны итэҕэйээччилэр кэлэктииптэрин уопсай мунньаҕар туруоран лөчүөк уҥуоҕун эргийэргэ 60 сүөһү ылбыт сурахтааҕа, ону боруостуу сырыттаҕа диэтэ Уулаах уонна туран саһааннаах үлэлиир сирин диэки хаамыталыы турда. Лэбириэнтэй лөчүөк империалистическай сэриигэ баран үс бааһы ылан кэлбитинэн киэн туттан тугу да оҥорорун оонньуулаахха холуйбат киһи этэ. Итириктээн баран мээнэ хаһыытыыра, үөгүлүүрэ, дьону ыыс-бурут тылынан үөҕэрэ. Арай сорох ардыгар саһааннаах сирэйин арыгынан саба ыһан да кэбистэр, кинини кытта бииргэ арыгылыыра, ыыс-бурут тылынан хаадьылаһаллара. Ол иһин саһааннаах киниэхэ бэрт киһи буолан таҥараны итэҕэйээччилэр коллективтарын мунньаҕар туруоран, пааматынньык оҥорторорго дьүүл таһааттарбыта уонна ону толорорго харчы ылан сиэбитэ. Лэбириэнтэй Лөчүөк бэйэтин духовнай аймахтарын кытта тоҕо таҥара дьиэтин аҕараадатын иһигэр көмүллүбэтэҕэй? Кини сидьиҥ өлүүгэ өлбүтүн, өлбүтүн быһыытынан, Архаадьый аҕабыт сибэтиэй миэстэтиттэн холдьохпута, ол иһин манна көмүллүбүтэ. Уулаах Саһааннаахха утары хааман тиийдэ. Саһааннаах буоллаҕына икки дүлүҥү кэккэлэһиннэри уурталаан үһүс дүлүҥүн кинилэр үрдүлэригэр ууран баран кэриэс оҥорор олорор үүтүн үүттүү олорор эбит. Уулаах киниэхэ хоһохтоох да буоллар, ону биллэримээри үөрбүт-көппүт курдук кэллэ уонна кэпсэтэн бардылар. Оройуон кииниттэн Өргөннөөх дэриэбинэтигэр дылы диэн барда Уулаах. Алта саһаан кэтит икки өттө ханаабалаах суол солонор буолла. Кини котуоктанар, өтүүктэнэр. Чэ-чэ, буоллун-буоллун. Куутуктаннын да бөтүүктэнниҥ, ол миэхэ туох буолуой? Туох буолуой буолбат эн сааһын түбэһэрин быһыытынан онно алта күн үлэлиигин диэн уулаах үтүө көҥүлүн көҥүлүнэн ылыммат киһиэхэ кыһалаҥ быһыытынан сорудах биэрэрдии уордаахтык өтөрү-батары көрүтэлээн кэбистэ. Бу туох буолбут тойотторгутуй? Мин эһиэхэ илиим такыр диэн куруук этэр буолбаппын дуо? Саһааннаах илиитин токуччу тутта-тутта уулаахха көрдөрдө. Тоҕо сымыйанан этэҕин бу айылаах дүлүҥнэри сүгэн киллэртээн бараҥҥын? Чэ-чэ, үлэлээбэт аата биир тыл, туохха тиэрдэҕит са Саһааннаах чүүччүтүн ылан үүттээбитинэн барда, Уулаах даҕаны кинини кытта кэпсэппэккэ туран Өргөннөөх дэриэбинэтин диэки бара турда. Уулаах баран эрдэҕинэ Саһааннаах хас да төгүл кэнниттэн көрүтэлээн хаалла уонна балай эмэ кыһанан-мүһэнэн үлэлээн кэриэс олорор үүтүн үүттээтэ, дьиэтигэр оҥорон кэлбит үс туорайдаах кириэһин олордон ытаһалаан кэбистэ. Итинэн таҥараһыттар коллективтарыттан ылбыт 60 сүүһүн боруостаабыт Киһи быһыытынан моонньун соттон икки үтүлүгүн тэбээн, Өргөннөөх дэриэбинэтин арҕаа өттүгэр ойуччу олорор балаҕаҥҥа быһа барар суол устун хаампытынан барда. Чэлгийэ көҕөрбүт ойуур тыаны быыһынан эрийэ-буруйа барталаан истэҕинэ, муннугар икки үөннээх, даба ырбаахытын быарынан курдаммыт эмээхсин соһуччу көстө түстэ. Кини били Моонньоҕон удаҕан диэн ааттанар эмээхсин этэ. Саһааннаах эмээхсини көрө түһээт, хаана-сиинэ кэйэн утары тиийэн кэллэ. Эмээхсиэн, тугу иһиттиҥ, кэл манна олор, кэпсэтиэх, диэн баран Саһааннаах дүлүн үрдүгэр олоро түстэ уонна сиэбиттэн удьурхай хоттууну ылан, сүгэтин угугар топ-топ тоҥсуйталаан баран хаппаҕын тииһинэн төлө тутан сиирэ-халты кэйиэлээтэ. Эмээхсин буоллаҕына туохтан эрэ санаарҕаабыт, сонньуйбут киһи быһыытынан аам-суом кэлэн Саһааннаах аттыгар олордо уонна арыыны уоран иһэн тутуллубутун туһунан Саһааннаахха суланан кэпсээн барда. Саһааннаах бу тылы сүрдээхтик соһуйа истэн мэктиэтигэр ат курдук чөрбөйөн тугу эрэ иһиллэтэлээн көрө-көрө эмээхсини кытта кэпсэтэ олордо. Дьэ, сатамматахпыт, ыйытыы силиэстийэ буоллаҕына арыыны миэхэ аҕалан иһэргин төрүт этимэ. Эмээхсин этиэ суох буолан тылын биэрдэ уонна бары уорбут суолларын барытын саһааннаах сүбэтинэн кистиэх буолла. Арахсалларыгар саһааннаах эмээхсини сүүһүттэн сыллаан ылла, эмээхсин сүүһүгэр икки уостаах доруобунан анньыллыбыт курдук боруоска ньоҕохторунан төгүрүтүллүбүт икки таныы суола олорон хаалла. Саһааннаах арыллаары гыммыт кутталлар тустарынан элбэҕи өйдүү-өйдүү Өрөгөннөөх куула сиһин өҥөйө тиийэн кэллэ уонна дэриэбинэ ортотугар турар түөрт кылаастаах оскуола хаҥас өттүгэр саҥа тутуллан эрэр толорута суох орто оскуоланы тутааччы үлэһиттэр сылдьалларын көрөн көрүмүүм диэбиттии хараҕын атын сир диэки көрдө. Куула эниэни таҥнары киирэн алдьаммыт-кээһэммит эргэ күрбэнэн туораан тумул быстар уһугар турар буор сыбахтаах сайылык балаҕаҥҥа киирэн кэлэн сүгэтин орун анныгар бырахта. Кини кийиитэ чэй кутан биэртигэр улахан суолталаах үлэни бүтэрбит киһи быһыытынан ырбаахытын устан ньилбэгэр туттан олорон чэйин иһэн барда. Кыра таастан туоска тигиллибит түннүккэ дьиэҕэ хаайтарбыт сахсырҕалар мустан сааҕынаһалларын ортотугар былыр Додоороп Доодороп кулуба мунньахха саҥаран эрэринии биир тойон ыҥырыа лиҥкинии сылдьар. Балаҕан халҕана аһылларын кытта Доодороп кулуба киирэн кэллэ, ол кэннэ Баһылай дорообо диэн Саһааннаах диэки хоҥкулдьуйан кэбистэ. Саһааннаах буланы үөрэн-көтөн таҥаратын олоҕуттан биир чааскыны эбии ылан уот хара төлөнүттэн хоруобут чаанньыгыттан уу кутан тойонун чэйдииргэ ыҥырда, тойон кэлэн олорон чэйдээн бардылар. Доодоро бэйэтин дьаҕа баһынааҕы олоҕун кэпсээбитинэн барда. Былыр кини бу дойдуну уулаах тутан олорорун саҕана хайгыырыгар соло буолбат, буолбат этэ, оттон билигин бэйэтигэр тиксибитин кэннэ сирэригэр тылы булбат буолла. Саһааннаах киниэхэҕэ дьыала барыта табыгаһа суох буолтун кэпсээтэ. Ордук тоһоҕолоон туран моонньоҕон удаҕан арыыны уоран иһэн тутуллубутун Өргөннөхтөөҕү лааппы биригээччигэ Таныыкабы кытта хаарты оонньоон баран сүүйбэтэҕин туһунан кэпсээн биэрдэ барда. Моонньоҕон удаҕан диэн кулуба саҥаран барда. Тутуллубут буоллаҕына бары дьыаланы барытын аһан биэрэн алдьархай буолуоҕа, ону ойоххун дэлби кигэн эрдэттэн өйдөт. Эй, пахай доҕор, Аны моонньоҕон удаҕанынан ойохтоон бардыҥ дуу диэн баран саһааннаах бобо тутан олорор тымтыктарын күүскэ ыһан кэбистэ. Үөдэн ити билигин Ачаарап ойоҕун астаа элэп-халап буолбутун аайы моонньоҕон удаҕантан өһүргэнэр буолбуккун дуу? Хата оттон игирэ оҕолору төрөппөтүҥ дуо? Ээ, ол Күлүк Сүөдэр элэктээн эппитин кыдьыктанаҕын ээ. Дьэ ити курдук хаадьыны хаадьынан аһарсан баран эмиэ эргийэн табыллыбатах дьыалаларын туһугар кэпсээннэрэ кэлэн хаалла. Ээ, ол бары оҥоһуллубут дьыалалар арыллар күннээх да буоллахтарына, миигин этиэ суох тустааххын, диэн баран Доодороп чааскытын түҥнэрдэ. Колхоз салайааччыларын Бөтүҥ Хооһойун уонна Уулааҕы утары дьоннор дьоннору туруортаан, туох өй-тыл кыайарынан дөлбү хоруотаан салалтаттан туората охсубут киһи холкуос үрэллиэ этэ. Дьэ ону кытаат, диэтэ Доодороп тахсаары туран үс холуода албас хаартатын бэлэхтээтэ уонна тахсан барда. Саһааннаах хаартыларын ылан ырытан көрө-көрө Таныыкабы дьэ сүүйүөм диэн эрэх-турах сананан хаартыларын сэбиргэнэ сэбиргэнэтин кыараҕаһыгар кыбытан кэбистэ. Ол кэннэ уҥа оронугар иттэннэри сытан икки атаҕын хаппахчатыгар өрө тэбэн утуйан барда. Кини төһө өр бу курдук сыппытын бэйэтэ да билбэтэ. Арай биирдэ халҕан тыаһаабытыгар уһуктан кэлбитэ лааппы биригээччитэ Чигэ Таныыкап киирэн турар эбит. Саһааннаах ойон туран кинини кытта кэпсэтиитинэн кэпсэппитинэн барда уонна дьэ хаартылаатахпыт дии диэн хаартатын ылыталаабытынан барда. Кинилэр уруккуттан ыла хаартылыы үөрэммит дьон быһыытынан аҕыйахтык кэпсэтээтин хардары-таары бысыһан оонньообутунан бардылар. Саһааннаах сотору-сотору төбөтүн охсуннар даҕаны бэйэтин муннугар бэйэтин бэйэтэ хохуоска бэриннэр даҕаны Таныкап анныттан быраҕыллыбыт кумааҕы харчылары сиэбигэр симитэлээн истэ, кэнникинэн кини сиэптэригэр холтууна батар сирэ суох буолан кинини остуолга ылан уурда. Өр соҕус буолан баран Таныкап өссө уурарыгар харчыта мэлийдэ, онон дьэ уурайдылар. Таныкап кооператив харчытын хаартылаабытыттан куттанан сулана саҥарбытыгар саһааннаах сүбэлээтэ. Ити диэн улахан буолбатах, хайа үөрэхтээх киһи сымыйа докумуону да оҥорон сабыһыннарыаҕын. Бассабыык буолан үрдүк халлааҥҥа ураҕас туттубут нэрилиир нэс үөдүгэн түгэҕэр үтүгэн быстыбыт бөтүҥ хоһоойун эрийэ тэбэн биэрээ. Онтон салгыы Таныка Бөтүҥ Хооһойо киниэхэ биэрбит үс мөһөөхтөөх араспыыскатын өйдүү түстэ, ону үс тыһыынчалаах гына оҥорон кэбиһэргэ сананна. Онтон кини Саһааннаахха тугу да эппэккэ тахсан барда. Саһааннаах буоллаҕына лиҥкир лиҥкир ыллыы-ыллыы сүүйбүт харчытын ааҕа тус-туһунан туоска суулаталаата. Бу олордоҕуна соҕотохто халҕан аһылла түһэрин кытта уулаах уонна биир бэрт мааны таҥастаах бартыбыал кыбыныылаах киһилии көтөн түстүлэр. Саһааннаах харчыларын бобо тукутаахтаан остуол анныгар тутта буолан баран киирбит дьон ону көрдүлэр. «Туох харчытын сыымайдыыгын?» диэн Уулаах ыйытта. «Бэйэм харчым, онно туох баарый?» Харчы олус элбэҕиттэн уонна Таныка бу диэкиттэн оскуола диэки барбытын көрбүт буолан Уулаах сэрэйдэ уонна аргыһыгар дьэбэлэйдээтэ. Оройуон ситэриилээх комитетын чилиэнэ бу киһи быһыытын көр, ити лааппы биригээччигэ Таныкова Таныыкабы хаартылаан сүүйбүт быһыылаах. Ити итинэн хаалла. Онтон ОСК-ин чилиэнэ Саһааннаахха суол оҥоһуутугар алта күн түспүтүн булгуччалааҕын иһитиннэрбитигэр Саһааннаах сүүйэн үөһэ тэстэн олорор буолан дьэ ылынна. Онон Уулаах Аргыһынаан иккиэн тахсан бардылар. Кинилэр оскуола диэки бардылар. Уулаах бу саһааннаах элбэх харчыламмытын туһунан эппитин ОСК-тын чилиэнэ Тайаана улахаҥҥа уурбата. Ол курдук саҥата-иҥэтэ суох баран иһэн, кылабыыһалаах тумулу таҥнары сыбыдах ааттаах киһи сүүрдэн аллара үрэх хотоолугар киирэн хаалбытын көрөн, Уулаахха Уулаах бэркэ муодарҕаата уонна ол туһунан доҕоругар тугу да эппэтэ. Сотору соҕус буолаат, аттаах киһи өргөннөөх сыырын өрө сүүрдэн тутуллан эрэр оскуола таһыгар кэлэрин кытта дьон бары аймана түстүлэр. Сорохтор быһаҕас эркинтэн сиргэ куобахтаан кэбистилэр, аттаах киһини бары тула тураннар тугу эрэ кэпсэттилэр, айманнылар. Онтон аттаах киһи төгүрүктээбит дьоннортон төлө көтүтэн Уулаахха тиийэн кэллэ. Бу киһи мииммит ата Бөтүҥ Хооһойун ата этэ, ата этэ. Оттон бэйэтэ буоллаҕына колхуос ударнига Хабыыча уол этэ. Алдьархай буолла, Бөтүҥ Хооһойун өлөрдүлэр. Хабыыча атын хорус гыннараат ыстанан түстэ. Туох даа? Бөтүҥ Хооһойун өлөрдүлэр даа? Уулаах туох да буолуон билбэккэ биир сиргэ холоруктуу турда. Бүгүн Биһи биригээдэ дьоно Туойдаах чараҥыгар сир хорута турдахпытына Кэҕийэлээх уола Доох Ньукулай кэлэн сирбитин былдьаһан барыбытын маһынан үүртэлээтэ уонна Бөтүҥ Хооһойун бүтэй тоһоҕото тостуор диэри тобоҕо биэрэн куйахатын уҥуоҕуттан ыла хайа охсон кэбистэ. Онон өллө дуо? диэн Уулаах Уйбаан уордайбыт быһыынан ыйытта. Уҥара бэрт, өйө-төйө суох сытар, онон хайыыра биллибэт. Киһини өлөрбүт киһини туттугут дуо? Туттубут, диэтэ Хабыыча. Хабыыча атын тэһиинин уулаах ылла уонна аты үөмэн үрдүгэр түстэ, эргилиннэрээт алдьархай тахсыбыт сирин диэки сүүрпүтүнэн барда. Тутуллан эрэр оскуоланы хаҥас өттүнэн таҥнары сүүрдэн киирэн, үрэх толоонугар хас даҕаны сырсан эрэр дьоннору ситэн ааста. Кылабыыһа тумулун өрө тахсыытыгар эмиэ хас да дьоннору ситэн ааста. Дьон барыта тас таҥастарын таҥныбакка хайдах үлэлии туралларай да ол курдук алдьархай тахсыбыт сирин диэки туох баар күүстэринэн сырсан иһэллэрэ. Уулаах, өргөннөөх хоту чараҥын быһа сүүрдэн алдьархай тахсыбыт сиригэр тиийэн кэллэ. Кэлээт атын тэһиинин тоһоҕоҕо иилэ бырахта уонна дьон бөлүөхсэн турар сиригэр сүүрэн тиийдэ. Бөлүөхсүбүт дьон ортотугар Бөтүҥ Хооһойо хараҕын түҥнэри-таҥнары көрөн ыараханнык тыынан ынчыктаан, төбөтүттэн хаана бара-бара иттэннэри түһэн сытар эбит. Бу хайдах өлөрдүлэр уулаах хайаларыгар да тоһоҕолоон буолбакка мээнэ саҥарда уонна өлөөрү сытар киһи илиитин туппахтаан көрдө. Доох Ньукулай өлөрдө диэн баран Бөтүҥ хоно Хооһойо хараҕын түҥнэри-таҥнары көрөн сирэйин мырдыччы туттан эмиэ өйө-төйө суох буолан хаалла. Доох Ньукулайы хоруллубут сир саҕатыгар ыалдьыбыт киһи тэйиччи хас да киһи киирбит өй тоһоҕотунан сэбилэммит дьон тула харабыллаан турар эбиттэр. Доох урут хаста да бандьыыттаан уонна Ачаарап ойоҕо Настааҕа моонньох буолан холхуостаах дьоннорго куруук өстөөх этэ. Уулаах ордук абаран сатаран Дооҕу сирэйин быһыта сынньыан санаан баран тутунна уонна кимтэн эрэ саҥа былаатын ылан Бөтүҥ Хооһойун төбөтүн саба баай саба баайаары сорунна. Бөтүҥ Хооһойун куйахата хайа ыстанан төбөтүн уҥуоҕа килэйэн көстөр буолбут. Ол кэннэ төбөтүн уҥуоҕа бүтүнэ уулааҕы сэргэхситтэ. «Аттары була тардыҥ!» диэн уулаах дьоннору соруйталаата. Түргэн медицинскэй көмөҕө киһитэ ыыта охсуохха уонна бу быһыы туһунан оройуоннай милицияҕа биллэриэххэ. Бу курдук балай эмэ мучумааннаһа турдахтарына, били уулаах ситэн ааспыт дьонноро кэлитэлээн истилэр. Кэлэннэр бэйэлэрин тапталлаах салайааччыларын өстөөх илиититтэн маннык атаҕастабыллаах өлүүгэ өлбүтүн көрөннөр, аба-сата муҥура суох уоҕунан туолан, тутуллан олорор Доох Ньукулайга илиилэринэн түһээри өрө турбуттарын Уулаах Уйбаан өйдөтөн арыычча уоскутта. Кэлбит дьон саамай бүтэр тиһэхтэригэр кэлбит ОСК ин чилиэнэ Тайаана Дооҕу ыытан кэбиһэргэ эттэ. Бу иирсээн тахсыбыта силиэстийэлэнэн быһаарыллыан иннинэ советскай гражданин чиэһин быраабын тэпсэн тураҥҥыт тутан олороргут сатаммат, онон милиция силиэстийэтэ быһаарыар диэри киһини босхолуургутугар этэбин. Бу өлөрүллүбүт киһи сэбиэскэй кырасдадьыын буолбатах дуо? Уулаах Тайаанапка хаһыытаата. Эн ыаҕайа кулуба сиэнэ өлөрөөччүлэри алдьатааччылары босхолотор буоллаххына өссө хас да киһини өлөттөрөргө саныыр эбиккин. Эн миигин ити курдук этэҕин дуо? Ити тылгар түбэһиэҥ! Тайаанап уулаах диэки суостаахтык көрүтэлээтэ. Эн бу дойдуга кэлбитиҥ хас да хонно, ол тухары өстөөхтөр араас оҥоһууларын туһунан эйиэхэ тыллыы сатаан кэбистибит. Ити саһааннаах таныыкаптан кэппэрэтиип үбүн сүүйэн олорорун хараххынан көрөн баран эмиэ туох да дьаһалы ылбатыҥ, хата төттөрү өлөрбүт ороспуойу бандьыыты көмүскээн ыытан кэбиһэргэ бирикээстиигин. Эһиги кулуба, кинээс ыччата оройуоннай салалтаҕа саһан сылдьаҥҥыт өстөөхтөргө наар биһигини кэрбэтээри гынаҕыт дуо? Хантан кэлбиккиний да ол диэки бара тур. Эн да эн дьаһалгын тугу да толоруохпут суоҕа. Уулаах бу курдук бардам тылын истээт Тайаанабы утары хас да холхуостаахтар өрө турдулар. Тайаанап буоллаҕына бардамнаабыт дьоннору боротокуолга суруйда уонна онно туоһунан Таныыкабы илии баттатта. Айа-айа диэн баран Бүөтүр Хооһойо төбөтүн хам туттан туран олороору гыммытын хас да киһи өйөөтүлэр. Кини сүүһэ охсуллубут соллуругар сытыйбыт таал курдук көҕөрбүт икки хараҕа хаан курдук кытарбыт, миигин дьиэбэр илдьиҥ уонна луохтуурга киһитэ ыыта охсуҥ диэн арыычча салгыы саҥара олордо. Бу алдьархайы оҥорбут Доох Ньукулай өлөрдүм диэбит киһитэ саҥарар хамсыыр буолбутуттан абарбыт курдук өһөхтөөхтүк көрүтэлээн кэбистэ, дьон буоллахтарына сыарҕа аҕаланнар Бөтүҥ Хооһойун от үрдүгэр тиэйдилэр уонна оҕуһунан тартаран дьиэтигэр илдьэ бара турдулар. Уулаах сухаттан үс аты уһултаран луохтуурга киһи ыытта уонна өссө даҕаны Тайаанапка кыһыйан абаран саҥаран барда. Салалтаҕа дэҥ туттаран киирэн хаалбыт баай уолаттарын сирэйгит тириитин саралыыр күн-кэм кэлиэ, өстөөҕү урусхаллыыр күн-кэм кэллэ. Дьэ бэйэҥ өстөөхтүү саҥараҕын, ирдээн биһиги даҕаны буойтарарга кыһаныахпыт. Бу айдаан тахсыбытыгар бэйэҥ быһаччы дьаһалы олохтотолоон киһини туппуккар бардам тылгар эппиэттиэҥ, диэн Тайаанап куруук өрө баһан саҥара турда. Кини саҥатыгар эбии Таныыкап кэлэн холбосто, оттон өлөрүөхсүт доох буоллаҕына туран быар куустан Тайаанапка үҥсэн барда. «Тойонуом, миигин босхолот, бу бэйэм биэдэмэстээх сирбин ити холхуостаахтар сиилинэн сиилэнэн ыллыбыт диэн кэлэн күүстэринэн талаан хоруйбуттара. Ону көмүскэһэн күүстэринэн киирбит дьоҥҥо мин да күүспүнэн утарыласпытым. Ол иһин бу буруйданан буруйдаан тутан тураллар. Билигин эн бардаххына хайдах баҕарар туталларыгар көҥүллээхтэр. Онон хараҕын ортотугар босхолотон бараргар көрдөһөбүн. Хайдах баҕарар туттуннар, ол иһин кинилэр ол иһин кинилэр эппиэттиэхтэрэ диэн баран Тайаанап сапсыйан кэбистэ. Бу айдаан туһунан оройуоннай тэрилтэлэргэ биллэрэ сибилигин киһи ыытабыт. Кэлэннэр силиэстийэлиэхтэрэ, онуоха дылы көмө милииссийэ Өргөннөөх дэриэбинэтигэр тиийэн харабыллыа диэтэ Уулаах, онтон бэйэтэ Бөтүҥ Хооһойо тиэллэн барбыт сирин диэки бара турда. Бу баран иһэн абатыттан атаҕа сири билбэт буолан ону-маны саныы истэ. Кини доох оҥорбут буруйунааҕар ордук Тайанаптан кэлэйэр өстөөхтөр сидьиҥ оҥоһууларыттан уруккуттан ыла бу нэһилиэккэ хас даҕаны үтүө санаалаах ыччаттар өлүөр эттэрэ үөрэҕэстэммитэ, чэгиэн эттэрэ сэймэктэммитэ. Ол иннигэр буруйдаах көстүбэтэҕэ. Кинилэри өлөртөрбүт Ачаарап ойоҕо Доодороп кулуба Саһааннаах Баһылай күн бүгүнүгэр диэри босхо сылдьаннар холхуос иһигэр буортулуур үлэлэрин куруутун ыыта тураллар. Кинилэр кутуруктара күн бүгүнүгэр дылы холхуос салайааччытын ити айылаах маһынан үлтү кырбыыллар. Бу туохтан туохтаный? Бу буолуон сөптөөх салалтаҕа түбэһэн хаалбыт өстөөхтөр өйүүллэриттэн. Арай маны үлтүрүтүөххэ сөп эбит, төрдүттэн ыла салалтаҕа саспыт өстөөхтөрү бастатан, ол кэннэ кинилэр көҥүл ыыталаабыт өстөөхтөрүн салгыы үлтүрүтэн. Бу курдук саныы-саныы уулаах Түргэн-түргэнник хааман биир халыҥ соҕус тыаны быһа түһэн, Ачаарап тураҥнаахтааҕы олоҕор тиийэн кэллэ. Элбэх эргэ дьиэлэр ортолоругар турар сайылык ампаар айаҕын туора тартаран баран, Бөтүҥ Хооһойун хас да киһи көтөҕөн дьиэҕэ киллэрдилэр. Бөтүҥ Хооһойун кэргэттэрэ улаханнык айманан ытаһар саҥаларын истэ-истэ уулаах кэлэн дьиэҕэ киирдэ. Ол кэннэ бу дьону уоскутаары луохтуурга киһи ыыппытын кэпсээтэ. Онтон салгыы бэйэтэ тиийэн Бөтүҥ Хооһойун аттыгар олордо. Уйбаан, мин хайдах буоларым биллибэт, ыарыым улахан. Дьыаланы ыл, солбуйааччы буоларым быһыытынан үлэни туох да тохтобула суох хаамтар диэн ынчыгын быыһыгар Хооһой саҥарда. Ол курдук урут Хабырыыс бокуонньук өстөөхтөргө билиэҥҥэ түбэһэн ытыллар сиригэр баран иһэн эмиэ үлэ туһунан кэриэһин этэрэ. Оттон бу киһи буоллаҕына хайдах-туох буолара биллибэт өлүүгэ сытан үлэ тохтобула суох барарын туһунан этэр. Балары Уулаах бэрт улаханнык сөҕө санаата уонна Ленин дьыалатыгар муҥура суох бэриниилээх дьоннору сүҥкэнник хайгыы санаата. Үлэни ыытар туһунан эрэн, мин хайаан даҕаны бу иннигэр кыһанарым биллэн турар. Оттон эн бэйэҕин хайдах сананаҕын эрэмньи баар дуо? Ыарыым улахан баҕар мин өлөн хаалыам. Оччоҕо бэйэҥ доҕотторгун кытта бииргэ сылдьан, өстөөхтөрү кытта күүскэ охсуһа-охсуһа оҥоһуллубуту барытын ситиһэргэ мөккүһүөхтээххин. Колхуоһу туругурдуохтааххын, оттон мин өлбөтөхпүнэ эмиэ көмөлөһүөм. Уулаах бу тылы хараҕын уута тохто-тохто иһиллии олордо. Тохсус главата Хабырыыс аатынан колхоз хаһан да буолбатах үрдүкү үүнүүнү ылбытын туһунан бүгүн Кустаахха Доодороп кулуба үрүттээх хаһаатын оннугар саҥа тутуллубут кулууп дьиэҕэ колхуостаахтар үөрүүлээх мунньахтара ыҥырыллыбыта. Күн орто быдан инниттэн ыла дьон бырааһынньыкка буоларын курдук туох сатанарынан дэлби киэргэнэн бараннар сыыйа кэлэн истилэр. Кустаахтан быһа көрдөххө, өргөннөөх хотугу чараҥыгар хагдарыйбыт хахыйахтары үрдүнэн киһи хараҕа ыларыттан ыларыгар дылы от курдук кэбиһиллибит кылааттар сэлэлээн түһэн бара тураллар. Оттон Өргөннөөх дэриэбинэтин аннынан кустаах хонуутугар уонна тураҥнаах толооннорун истэригэр бугул курдук хойуутук кэбиһиллибит оттор олороллор. Халлаан буоллаҕына, дьон үөрүүлээх күнүгэр соруйан анаабыттыы ырааһынан кылбайбыт кини киэҥ киэлитигэр соҕотох күһүҥҥү күн күлүмнээн, үөрбүт-көппүт курдук турара. Үс биригээдэттэн хомуурга саамай кыайбыт, хоппут биригээдэ биригэдьиирэ Уулаах Уйбаан Аллааҕымсыйбыт араҕас атын остуолба олбуорга аҕалан астараат, ойоҕунаан иккиэн тэлиэгиттэн түстүлэр. Уулаах былыргы таҥаһын-сабын, дьүһүнүн-бодотун өйүн-санаатын билиҥҥитигэр тэҥнээн көрдөххө, икки аҥы хартыына көстөр. Былыр кини дьаҕа баһыгар олорорун саҕана чомпой бэргэһэтин сүүһүгэр умса уурунан, быһах, хатат намылҕалардаах курун иһин түгэҕинэн курданан, этэрбэһин сигэнэн кэлгийтэлээн, буору-сыыһы бүрүнэн турара киһи кыыл эрдэхтээҕитин маарынныыра. Оттон билигин эргэ да буоллар саппыкы этэрбэстээх, тобуга чолорболоон да таҕыстар саҥа түрүкүө ыстааннаах уонна үчүгэй суппууннаах сирэйэ-хараҕа буоллаҕына быдан сэргэхсийбит киһи атаҕын аннынан көрүтэлиирин оннугар үөһэнэн көрүтэлиир буолбут. Уулаах бастаан кинини ойоҕо кэнниттэн батысыһан кулууп дьиэҕэ киирэн кэллилэр уонна көрүдүөр диэки ааһаары гынан эрдэҕинэ кинини ойоҕо тардыалаата. Тас таҥаскын сыгынньахтанан сэбиэссээргэ туттаран бар, диэн баран бу кинини бары быһыыга-майгыга үөрэтэ сатыыр ойоҕо сэмэлээбит курдук көрө турда. Уулаах манна өйдөөн өйдөнөн көрбүтэ Чочуламмыт кырааскалаах аҕыраадаланан күрүөлэммит хос иһигэр дьон таҥастара ыйанан турар эбит. Уулаах манна дьон таҥастарын швейцарга туттарарын туттаран баралларын өйдөөн суппунун устан киэпкэтин сиэҕигэр уган швейцарга туттарда уонна швейцар таҥас ыйаммыт вешалкатын хеттуон бэһис нүөмэрин биэрбитин ылан ханна гынарын билбэтэх курдук туттан Тутан турда, ону ойоҕо сиэпкэр уктан кэбис диэбитигэр ыстаанын сиэбигэр угунна. Ол кэннэ эркиннэрэ үрдэ маҥан, муостата араҥас кырааскалаах уһун көрүдүөргэ киирэн кэллэ. Көрүдүөр устун үөрбүт-көппүт колхуос кыайыытынан киэн туттубут колхуостаахтар төттөрү-таары хаамса сылдьар этилэр. Уулаах кинилэргэ кыһаммакка улахан киэҥ ааркаҕа киирэн барда. Онно дьон киэнэ үөрэхтээх өттө толорута суох орто оскуола үөрэнээччилэрэ мустан көрүлүү-нарылыы олорор эбиттэр. Уолаттар бары үчүгэйкээн көстүүмнээхтэр, хаалтыстаахтар, кыргыттар даҕаны үчүгэй былаачыйалаахтар. Кинилэр уулааҕы көрөөт дорооболоһон саҥа аллайа түстүлэр. Ол кэннэ кинилэр истэриттэн биир уол уулаах икки Хопто уола Мэхээлэ иккини олоҥхо ырыатын ыллаһыннартыырга тыл киллэрдэ. Кырдьык даҕаны Уулаах Уйбаан уонна Хопто уола Мэхээлэ уус-уран тыллара эдэр ыччаттар ортолоругар улахан сабыдыалламмыта. Ол курдук эркин хаһыаттарыгар биллибит-көстүбүт саҥа поэттар, суруйааччылар үөскээн иһэллэрэ уонна икки фольклористар тахсыбыттара. Ордук Туойаарап, Өргөннөөхөп поэттары уус-уран сытыы болот тылларынан колхуостаах маасса тапталын ылбыттара. Бу эдэр ыччаттар былыргы хаалбыт ойуун, удаҕан хоһоонун сымыйа кэпсээнин истиэххитин баҕараргыт туох баҕайыный диэн Хопто уола Мэхээлэ ыллыыртан аккаастанна. Эһиги кырдьаҕас убайдар Быт, диэн Туойаарап поэт туран ырыа ноталарын үөрэтэн эрэр учуутал курдук сөмүйэтин чочоҥното-чочоҥното саҥаран барда. Биһиэхэ улахан уус-уран тыл сабыдыалын биэрдигит. Биһиги олоҥхо сымыйатын абааһылаах, ойууннаах, удаҕаннаах, илбистээх буоларын билэбит. Кини билиҥҥи социалистическай суруйууттан атынын эмиэ билэбит. Ол гынан баран кини биһиэхэ уус тылы улаханнык биэрэр. Онон биһиги убайдарбытыттан көрдөһөбүт, хаһан да аккаастаммакка, биһиэхэ биэрбит уус-уран тылгытын төрдүгэр-ууһугар тиийэ уһуйа тураргытыгар. Ыччаттар бары Туойааров тылын ытыс тыаһынан бигэргэттилэр, оҕонньоттор аккаастанар санаалара ааһан, ыллыырга сөбүлэһэн бардылар. Оҕонньоттор сөбүлэһиилэрин ылан бараннар Хопто уола Мэхээлэ куолаһа кыыһырбыт-абарбыт дьахтар ырыатыгар биитэр суламмыт-кэлэммит удаҕан куолаһыгар майгынныырын быһыытынан киниэхэ оннугу толорорго эттилэр, Оттон уулаах куолаһа буоллаҕына аба-сата дьаллыгар таарыллыбыт бухатыыр ырыатыгар барарын быһыытынан бухатыыры ыллатарга эттилэр. Көрүдүөртэн дьон бары тоҕо сууллан киирэннэр ыскамыайкаларга кэккэлээн олорон кэбистилэр. Бастаан Мэхээлэ оҕонньор оонньуур сир үрдүгэр үрдүк муостаҕа тахсан олох мас ууран олордо. Ол кэннэ кини эмиэ бухатыыр ырыатын ыллыырга этэн көрбүтүн публика удаҕаны ыллыырга көрдөспүтүн төлөрүппэтэх. Онон оҕонньор бу ким ааттаах удаҕан хантан ыллаан барбытын туһунан быһаарыытын кэпсээн барда. Дьирим тиийбэт дьибилгэттээх дьэллик элэмэс аттаах Дьиэрбэнтээйи Бэргэн диэн бухатыыр киһиэхэ оҕурга ииллэрбэтэх оҕуруокка туттарбатах уһуу улаан аттаах Одуна Ньургустай диэн бухатыыр дьахтар окко түспүт оҥоруу сиргэ түспүт сэрибиэй быһыытынан миигин кэлэн ойох ыллын диэн илдьит ыыппытыттан өһүргэнэн охсуспуттар. Аан ийэ дойдуларын аймаабыттар, ону үс хартыгастаах өндөл дьүрүс халлаан үөһэ өттүгэр үрүҥ аар тойон айыы уруйдаан удаҕаны түһэрэн ортолоруттан оҕурдатан быстарыттан Бастарыттан бакаайылатан, халлаан түөрт дьөһүөл бухатыырдарынан өрө тартартаан ылан, тимир баҕаналарга ыга кэлгийтэлээн кэбиһэн баран туох иһин охсуспуттарын ыйыталаан барбыт. Дьахтар буоллаҕына охсуһуу туохтан буолбутун барытын кэпсээбит, онуоха үрүҥ аар тойон одун оҥоһуутун утарбыккын, дьылҕа ыйааҕын ылымматаххын диэн дьиэрбэнтэ Дьиэрбэнтээйи бэргэни үрүҥ көмүс торуоска өҕүллэ үрдэл оройго биэрбит. Бу баттыгастаах дьүүлтэн абатыйан бухатыыр өрө мөхсөн үрүҥ аар тойону үөҕэ-үөҕэ тоҕус хартыгастаах халлааннарынан кулугутун туллаҥнаппыт, аҕыс хартыгастаах халлааннарын таһаатын хамсаппыт. Ол иһин үрүҥ аар тойон айыы уруйдаан удаҕаҥҥа сорудах биэрбит. Бу төбөт мэниктэри төрөөбүт дойдуларыгар төннөртөө, бу кэдэрги кэмэлдьилэри кэлбит сирдэринэн киллэртээ. Арахсыбат гына абылаа, тумнуспат гына тупсартаа диэн. Маныаха айыы уруйдаан удаҕан дүҥүрүн охсон кутуран барбыт. Бу курдук оҕонньор быһааран биэрэн баран сототун оллоонноон кэрэ чуор куолаһынан удаҕаны үтүктэн ыллаан барда. Уруй-айхал буоллун! Төрөөбүт дойдутугар баппатах төбө төбөт мэниктэр төннөр буоллугут, кэлбит сиргитигэр баппатах кэбэл ыччаттар киирэр буоллугут, мүлчүрүйбэт бөҕө дьүүлгүт бүттэҕэ ити, уларыйбат улуу уураахха туруйдаҕа ити, тулхадыйбат дулҕалаах, туой күрэҥ буор дуйдаах, тунаарар мэндээрэр туруу ийэ дойдум дьолуо маҥан суол тоттук уол оҕо туллаҥнаппыт сэргэтин туһунан тобуллан биэриэххин төһөнүй? Айгыраабат киспэлээх ача от кырыстаах аҥааттар аан ийэ дойдум аҥаарар аламай дугуй аартык ахсым кыыс оҕо айгыраппыт сэргэтин аннынан аһыллан биэриэххин төһөнүй киһи чаҕар буолар күҥҥүтүгэр кэй тотуо майгыннанан килбиэннээх ньуурга кирдиэлэнэн баран киирэн иһэр кибэл кэбэл ыччаттар кыыһырбыккытын кый халлааҥҥа кыйдаан кыыс курдук ньургуйуҥ уоҕурбуккутун улуу халлааҥҥа уруутаан уол курдук уоскуйун тумнуспат гына тупсартыы домноотум, төрөтөр оҕо төлкөлөөн, уйатын төрүттээҥ, иитэр сүөһү кэскиллээх киэргэлин тэриниҥ, урааҥхай бөҕөнөн ууһааҥ, киһи бөҕөнөн кэнчээрилээҥ, айгыраабат алаһа дьиэтэ туттуҥ, аҕыраабат аал уоттаттуҥ, айылҕалаах араҥас чэчирдэ анньыҥ, уларыйбат ураһа дьиэтэ тэриниҥ, умуллубат уоҕан уоттоттуҥ, уолбат уйгу быйаҥҥа олоруҥ, кэй тотуо майгыҥҥыт туһунан кэлэр кэнчээри ыччаккыт кэпсээнигэр эрэ киириҥ, ордуос дохсун майгыҥҥыт туһунан ууһуур ыччат дьоҥҥут олоҥхотугар эрэ туруҥ, умса түстэххитинэ сүүскүтүттэн өйөһөр буолуҥ, иттэни түстэххитинэ кэтэххитинэн өйөһөр буолуҥ. Нохоо, дьирим тиийбэт дьибилгэттээх дьэллик элэмэс аттаах дьиэрбэнтээйи бэргэн, иннигэр-кэннигэр илбис уота элэҥниир, иирэ талах буолан эриллэриҥ итэҕэс быһыылаах. Хотуой, оҕуурга киллэрбэтэх, оҕурукка туттарбатах уһуу улаан аттаах одуна ньургустай, ойоҕоскор чугаскар оһол уоту курбуулуур былаҕы мас буолан бускулларыҥ өссө илик быһыылаах. Бу буомҥутунан өлө-өлө тиллэн, быста-быста салҕанан эдэр бэйэҕит кырдьан ииҥҥит хаана кууран, илин тиискэ тэлэйэн иһэн мүлчү түһүөххүт, оҕо бэйэҕит уурайан оройгут аһа толбоннорон, уҥуоххут-сүһүөххүт бөкчөйөн иһэн олоххо дьэ олоруоххут. Аан ийэ дойду иччитэ Алахчын Мичил хотун атын күтүрдэр киирдилэр диэн атыҥырыыр буолаайаҕын ахсымнарыгар ахсамнаргын аҕалтаатым курдук туруу ийэ дойду иччитэ Мичин хотун туохтар-туохтар түстүлэр диэн туора көрөр буолаайаҕын тоттуктаргын туһаайбыт курдук сымнаҕас Хонуугар ылаттаа, сырыынньа тыалгынан аччылаа, иһэгэй дугуйгар үктэннэр ичигэс салгыҥҥынан сөрүүкэт, уруй-айхал буоллун диэн ырыатын бүтэрэн баран оҕонньор ыһыы-хаһыы ортотугар уочарат уочаратын бүтэрбит киһи быһыытынан тутан олорбут былаатын моонньохтуу баана-баана үрдүк муостаттан түһэн кэллэ. Аны кини оннугар уулаах таҕыста уонна оҕонньор олорбут сиригэр олорон күлсүү айдаан тохтообутун кэннэ бэйэтэ ыллатар бухатыырын кини хантан ыллаабытын туһунан быһааран кэпсээн барда. Тарбахтаахха таптарбатах Наатык Бэргэн диэн дохсун киһи үөскээн бэйэтин балта үс былас суһуохтаах Үрүҥ Уйантай Куо диэн дьахтары кытта бииргэ олорбуттар. Биир киэһэ Үрүҥ Уйантай убайыгар кубулуммут, ытаабыт, Мин түһүүр түүрүм төттөрү биттэнэр битим кэдэрги эн буоллаххына үрдүк халлааҥҥа ураҕас туттаҕын, нэрилиин нэс үөтүгэн түгэҕэр никсиир быстаҕыҥ, Силлиэлээх халлааҥҥа сэттээҕэ буолаарай диэн сэлээрэ туойаҕын, аргыардаах халлааҥҥа айыылааҕа буолаарай диэн айаара туойаҕын диэбит. Онуоха Наатык Бэргэн кыыһырбыт кыыс оҕо санаата баттаҕынааҕар кылгас, алларааттан алдьархай ааҥныыр күнүгэр атахпынан саба үктүөм, үөһэттэн үлүгэр үтүрүйэр күнүгэр үтүлүкпүнэн бүөлүү анньыам, орто дойдуттан оһол төрүөт олохсуйар күнүгэр оноолоох көхсүбүнэн хаххалыы туруом диэбит. Бу курдук кэпсэтэн бараннар утуйбуттар. Утуйалларын кытта аан дойду айылҕата алдьаммытын Алдьаммытынан барбыт ол кэнниттэн ат туйаҕын тыаһа куйуур ойбонун алларан эрэр курдук кур-хар тэбинэн кэлэрин кытта үрдүк өһүөлэрин туһунан үс-түөрт маһы үрэйэ тардан кэбиһэн баран, үлүгэрдээх санаалаах өйөхтөөх эркиннээх Өлүү Дьүкүүлэ диэн ааттанар абааһы бухатыыра айан бөҕөнү тардынан, сырыы бөҕөнү туттунан кэллим, аналлаахпын Үрүҥ Уйантай Куону аҕалыҥ диэн ыллаабытыгар Наатык Бэргэн уһуктубатах. Онтон абааһы киһитэ кыыс сытар үргүө чуолаанын үрдүн үрэйэ охсон кэбиһэн баран Үрүҥ Уйантаҥ Куону суһуоҕуттан сулбу тардан илдьэ баран хаалбыт. Алдьархай тахсыбытын кэннэ сорук боллур уол туран тоҕус уоҕуруччулаах чомпо сүллүгэһинэн тойонун сүүһүн сүллүгэстээн уһуннарбыт тойон уһуктан алдьархай буолтун билэн саалаах саадаҕын охтоох кэһэҕин сулбу тардан тахсан ойбут уонна иһиллээн көрбүтэ дьахтар нэйикээн иитин нэйэ туойукаан туойукаан туойуутун туойа арҕаа халлаан алын сайыытын диэки баран эрэ эрэр саҥата иһиллибитэ. Ону истээт Наатык Бэргэн китиэн имиэн дойду киилэ кииллээх тутуон имиэн дойду туоһа туостаах улуу үрэх тоҕойдуу түспүтүн курдук ньирилиир ньир муос саатыгар үс түүлээх тойон охторун субуруччу уурталаан кулгаах тааһыгар дылы тардан таран туран ыллаабыт ырыатын уулаах ньиргиэрдээх аба-сата куолаһынан ыллатан барда. Дьэ бу, дьэ бу Алдьархайдаах эркиннээх адьарай биистэрин кытта арҕаспынан аалсыһыам инниттэн ыла абам-сатам диэхпин айгыыргыыбын айгыргыыбын даҕаны содуомнаах соххор соллоҥ биистэрин кытта сотобунан мускуйсуом инниттэн ыла сорум-муҥум диэхпин сонньуйабын даҕаны илбистээх идэмэрдээх биистэрин кытта илиибинэн эрийсиэм инниттэн ыла эрэйим-буруйум диэхпин этэҥкэстиибин даҕаны. Мин Одун хаан оҕото, Дьылҕа хаан ыччата, Сэдьэҥ Айыы сиэнэ, дьалысханнаах айаннаах, дьарыардаах эркиннээх, дьабын дьаҕыл аттаах, тарбахтаахха таптарбатах Наатык Бэргэн алааһым иһигэр айа-дьаҕа сананным да этэ, толоонум иһигэр тосту-туора тойомсуйдум да этэ, ол кэннэ ууллан-уостан утатыйыа диэбэтэх укулаат тимир уҥуоҕум оҕус саҕа ордуубуттан уларыйыан инниттэн уйадыйан биэрэн, оһоллоох күннэргэ утуйан умса түспүт буоллаҕым, сылайан сындалыйа диэбэтэх сыыйыы тимир сындааһыным сылаас уйабыттан сыҕарыйыан инниттэн ыла сыыйыллан биэрэн, сытаммат быаҕа сыта уҥмут буоллаҕым, күһүөккүө диэбэтэх көрөр хараҕым көрбүтүнэн туран мээнэ буолан көмүс түөстээх күөрэгэйбин күдэн хара тыыннаах уос көстүбэт уолун күөмэгэр күндүлээн ыыттаҕым. Аралдьытыа диэбэтэх анаарар хараҕым анаарбытынан туран алаадыйан биэрэн алтан түөстээх далбарайбын аан күдэн тыыннаах адьарай уолун айаҕар анаан биэрэн ыыттаҕым. Эстэр эҕэбэр иилэ уурбут интиэрчэлээх оҕом иирээҕигэр илбис кыыһа иирэр чохчой эдьиийим эрдэҕэс улар саҕа Этиҥ уота буолан эриллэн элэйбити эккирэтэн эмньик куҥҥа иэнигийэн көр эрэ, сааллан эстэр кирис быабар салгыы уурбут Сандаана оҕом салаатыгар Сата Буурай кыыһа Салбаныкы Дуксуй саҥаһым сар элиэ саҕа сата уота буолан салҕанан Салыйбыты сайыһан, салыҥ хааҥҥа сатыылаан көрүү эрэ, кураахтаах саабар холбуу уурбут кустук оҕум куоһааҕыгар, кулаҥ дьаҕаан кыыһа хотун куохтуйа уруум, куртуйах улар саҕа кутаа уот буолан хорҕойон куоппуту сойуолаан, куҥ эккэ хороҕолон, эгэ, үксүн эт урууга элийэр буолаайаккытый, хаһан даҕаны хаан урууга холуйар буолаайаккытый, туора киһи тоҕус тоноҕос уҥуоҕун тоһута көтөн торҕоон тииһик буолан доҕордоһуҥ, Ыраах ыалдьыт ылгын таас ойоҕоһун тырыта көтөҥҥүт ыар ынчык буолан ыксалаһыҥ, аҕыс аалай маҕаас эркээйилээх айан бөҕөтүн тардыҥ, тоҕус туорай маҕаас дьуолкалаах суол бөҕөтүн тутуҥ. Ол курдук хааны хабан, бөлүөҕү бүрүнэн өһөҕү өтөн бараҥҥыт халтаҥ халлааҥҥа хара суор буолан халыйан иэҕиллэн эргийиҥ, төттөрү сүргүйүҥ, киэҥ киһэххитигэр кэлэн кистэнэн кулуҥ, түүлээх киһэххитигэр кэлэн түһэн кулуҥ. Соноҕос ат саҕа соргу бөҕө соноотун өҕүрүмэр оҕус саҕа өрөгөй талаан үрдээтин, туппут илин илии тоноллонун, ыйбыт ох ытылыннын диэн уулаах ырыатын бүтэрдэ. Публика бэйэтин хайҕалын күлсүүнэн, айдаанынан олоҥхоһуттары биллэрдэ, оттон поэттар, суруйааччылар, фольклористар бэйэлэрин блокноттарыгар элбэх тыллары бэлиэтээн суруйан хааллылар. Уулаах түһэн олорбут сиригэр олорорун кытта Бөтүҥ Хооһойо киирэн кэллэ уонна остуол турар сиригэр ааста. Көр-нар муҥурун була сатаабыт дьон мунньах аһыллара чугаһаабытын билэннэр им-ньим баран сааһылаһан олорон кэбистилэр. Мунньах аһылынна, холхуос иһигэр үөскээбит норуот өстөөхтөрүн сууттааһын туһунан кэпсиирэ кэпсииргэ Уулаахха тылы биэрдилэр. Уулаах трибунаҕа тахсан дьон диэки өтөрү-бөтөрү көрөн туран ыар ньахсаах тылларынан кэпсээн барда. Колхуос тэриллиэҕиттэн ыла колхуоһу үрэйэргэ мөккүспүт сидьиҥ өстөөхтөр буортулуур оҥоһуулара барыта силиэстийэлэнэн арыллыбыт кинилэр муҥур уһуктарыгар тиийэннэр бэйэлэрэ билиммиттэр ОСКГИН чилиэнин эбээһинэһигэр мүлчү туттаран киирбит Тайаанап тэрийиитинэн уонна өйөбүлүнэн саһааннаах Ачаарап ойоҕо Настаа бары буортулуур үлэни ыыппыттар. Ол түмүгэр Таныыкап бэрт элбэх суумалаах кооператив үбүн матайдаабыт колхуос иһигэр ийэ, аҕа уустаһыытын тэрийбит. Моонньоҕон удаҕан орто сүөһү арыытын үс сайыны быһа Саһааннаахха уоран таспыт, Доох Ньукулай колхуостаахтар ампаардарын алдьаппыт, онно уорбут малын Ачаарап ойоҕо Настаа биэрбит, Тайаанап кигиэһининэн Бөтүҥ Хохоохойун өлөрө сатаабыт, бу буруйдара арыллан, буруйдаахтар 5 сылтан 10 сылга хаайыыга ууруллубуттар. Бу курдук уулаах кэпсээнин бэрт өр кэпсээн бэрт элбэх ытыс тыаһын ортотугар бүтэрдэ. Онтон кини оннугар Бөтүҥ Хохойо турда, колхуос урут хаһан да ылбатах үрдүк үүнүүнү ылбытын туһунан биир чааска кэпсээтэ. Бу үүнүү өркөннөөх остуоруйатыгар саҥа буолбут. Кини агроном техническэй дьаһалларын олоххо киллэрбититтэн, тыа хаһаайыстыбатын массыыната дэлэйбититтэн колхуостаахтар кыһанан-мүһэнэн удаарынайдык, үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык үлэлиир буолбуттарыттан колхуоһу салайааччылар сөптөөх дьаһалы биэрбиттэриттэн ситиһиллибитин кэпсээтэ уонна бүтэр тиһэҕэр Өргөннөөххө умнаһыттааһын, эстии-быстыы баай ыар батталын сүгэһэр гыныы үйэ тухары суох буолла. Урут тиити кыһыйан сиэччилэр от-мас силиһинэн аһааччылар төһө кыайарбытынан, талбыт аспытынан аһыыр кыахтанныбыт, урут тырыттыбыт, хайыттыбыт тирии таҥастаахтар туохха баҕарарбытынан таҥнар кыахтанныбыт. Маны биһиэхэ улуу коммунистическай партия салалтата биэрдэ, маны биһиэхэ бэйэбит модун үлэбит биэрдэ. Бу кэннэ биһиги улуу хомуньуус партиябыт баҕарар баҕатын барытын ситиһэ иликпит. Биһиги ону ситиһэр иһин өстөөхтөрү кытта өссө күүскэ охсуһа-охсуһа өссө ордук өрө күүрүүлээхтик үлэлиэхпит диэн уурайыытыгар дохсун ытыс тыаһын ортотугар ыччаттар интернационалы ыллаатылар. Тыл этээччилэр бары өстөөхтөрү кытта дьүккүөрдээх охсуһууну муҥура суох хайҕаан, бэйэлэрин күүрүүлээх үлэлэринэн киэн туттан уонна аныгы өттүгэр өссө ордук тыл биэрэн этэн истилэр. Манан мунньах бэйэтин уурааҕын ылынан бүттэ. Мунньах сабыллан бүтүүтэ көрүдүөртэн Далдай Дьарааскы диэн акаары киһи тиэтэйэ-саарайа сүүрэ былаастаан, эт эттиири хаамтарбыт курдук алтахтайдаан киирэн уһук ыскамыайкаҕа олоро түстэ уонна бу мин сүүрэн киирбиппин көрдүгүт дуо диэбиттии күлэн дьаллайан кэбиһэ-кэбиһэ дьону эргиччи көрүтэлээтэ. Кини 30 сааһын туолуор дылы Ачаарап кинээскэ саах күрдьээччинэн сылдьыбыта. Төгүрүк сыл баһыгар биир тамыйах ыстааны алдьаттаҕына Настаа хотун уот анньар маһынан үлтү сабыыра, дьарааскы көмүскэнэр быһыыта диэн кыыл курдук часкыйара, сарылыыра, орулуура, ардыгар ыт курдук ырдьыгыныыра. Бу сырыттаҕына советскай былаас буолтун кэнниттэн ревкомнар Ачаараптан тыһаҕастаах ынаҕы чаастаан араарбыттара. Онтон эмиэ кини бэйэтин курдук Сыҕай Мотуруона диэн Доодороп кулуба энньэ кулутун булан ойох ылбыта. Ойоҕун чааһыныын 4-5 сүөһү лээх буоланнар ыалтан ыалга дьукаах сылдьыбыттара, отторун сатаан оттообот этилэр, бурдук ыспат этилэр, дьоҥҥо албыннаталлара, сүөһүлэрэ эстибитэ. Колхуос тэриллэрин кытта колхуоска киирбиттэрэ, сөптөөх үлэни булан үлэлээбитинэн барбыттара, элбэх дохуоту ылар буолбуттара, олохторо көммүтэ. Билигин дьарааскы даҕаны таҥаһа-саба көммүт, кини телогрейкатын кэтит-кэтит кэтит таҥас курунан түүрэ курдаммыт. Сыҕай тоҕо кэлбэтэ диэн аттыгар олорор киһи дьарааскыттан ыйыппытыгар сыҕай кэллэҕинэ тамыйахтарбыт хайдах сатаныахтарай диэн илгиэлинэн кэбиспитэ. Пионердар бырааттаан, барааттаан киирэн истэхтэринэ Дьарааскы бэйэтин уолун көрөөт, «Ити мин оҕом ээ» диэбиттии үчүгэй өйдөөх туйгун үөрэнээччи оҕотунан киэн туттан ымаҥнаан күллэ уонна дьону эргийэ көрүтэлээтэ. Чиччик дьонтон хаһан да өйдөөх оҕо төрөөбөт, оттон бу Тастыҥ үөрэнээччи Коляны төрөппүт дьарааскылаах чиччик буолбатах эрээри, баттыгастан буомурдуллубуттарын ити оҕолоро туоһулуур. Пирамида хос-хос дьаарыстанан саамай үөһээ өттүгэр Коля буола түһэрин кытта дьарааскы бэйэтин тапталлаах оҕотун өрүһүйүөх санаанан ойон турда уонна пирамида бураллан Коля этэҥҥэ хаалбытын көрөн улаханнык саҥа аллайан күллэ. Бу төннүбүт дьоннортон төлөһүйэн төрөөбүт, кэхтибит дьоннортон киэркэйэн кэлбит сырдык, ыраас хааннаах, чэгиэн-чэбдик бэйэлээх Коля Чэрэдээйэбинэн аҥардас Дьарааска эрэ буолбакка, бүтүн колхуос киэн туттар. Атаҕастаммыт-баттаммыт Даддай Дьарааскы уонна Сыҕай Мотуруона ыччаттарыттан кини өйдөөх үтүө киһи буоларга оҥкуллааҕын көрөн Уулаах эмиэ бэркэ үөрдэ. Онус главата Сордоох-муҥнаах аас-туор урукку олох өргөннөөх кырдьаҕас дьоннорун кэпсээннэриттэн иһиллэрэ. Билигин Өргөннөөххө син биир сэбиэскэй дойду атын өттүлэрин курдук олох тосту уларыйан, кулут кумалаан суох буолбута. Дьон барыта холхуоска киирбиттэрэ, байылыат культурнай олох букатыннаахтык туругурбута. Хайдах Өргөннөөх дьүдьэх дьүһүнүнэн аҕыйах сыллар усталарыгар олох баала үлтү суурайан илпитин курдук, уулаах сордоох муҥнаах олоҕо эмиэ суураллыбыта. Уулаах букатын кубулуйбута. Оннооҕор кини Уулаах диэн хос аата ааттаммат буолан, Уйбаан Миитэрэйэбис диэн тапталлаахтык ааттанар буолбута. Кини үтүө аата Хабырыыс аатынан колхуос бастыҥ салайааччытын быһыытынан аҥардас колхуос эрэ иһигэр буолбакка, бүтүн оройуон үрдүнэн биллэр этэ. Кини маннык үтүө ааты бу курдук ытыктабылыыны Ытыктаныыны колхуостаахтар интэриэстэрин иһин бэрт элбэхтик, бэрт дьаныардаахтык үлэлээн ылбыта. Уйбаан Миитэрэйэбис салайар колхуоһа оройуон үрдүнэн биир бастыҥ уонна үчүгэй үлэлээх колхуоһунан биллэрин кытары кини аата бу курдук киэҥник биллэр уонна ытыктанар буолбута. Хас эмэ хостоох киэҥ ампаар дьиэ килэдиспит таас түннүктэринэн өргөннөөх икки өттүнэн иилии түһэн барбыт сис тыалар араҥас солкону тиирэ тарпыт курдук саһаран, сандааран көстөллөр. Күһүҥҥү кураан күн этэ. Уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ толоон уҥуор хоруобуйалаах элбэх саҥа дьиэлэр ортолоругар былыргы Өргөннөөх таҥаратын дьиэтэ билиҥҥи Хабырыыс аатынан колхуос бурдугун ыскылаата күлүгүрэн олорор. Киэҥ толоон киэбин тухары колхуос ферматын сүөһүлэрэ тус-туспа хайдыһан, хас эмэ үөр буолан кырылаан, кырдьыгынаан, төттөрү-таары айманан мэччийэ сылдьаллар. Ампаар түөрт хоһуттан биирдэригэр эркиҥҥэ сыһыары тардыллыбыт кырааскалаах кырабаат ороҥҥо умсары өҥөйбүт улахан сиэркилэ анныгар саҥа таптаах тэлгэҕин үрдүнэн тэлгэтиллибит хаһыат үрдүнэн саппыкылаах атаҕын ууран, ыыс-араҕас хааннаах, кэтит маччаҕар сүүстээх, кыырыктыйан эрэр баттахтаах томороон соҕус балларыттаҕас уостаах аҕам киһи, ханан да кыырпах сыстыбатах маҕан булууһалаах түөһүгэр илии-илиитин кириэс-мараас быраҕаталаан сылааттан, сындалҕантан сынньаммыт курдук утуйан быччыгыныы сытта. Кини уруккута уулаах билиҥҥитэ Уйбаан Миитэрэйэбис этэ. Хос аана аргыый аһылларын кытта үрдүк уҥуохтаах тэтэркэй имнээх, кырыы курдук синньигэс хаастаах, чараас халтаһалаах, алаарыйбыт киэҥ саһархай харахтаах саас ортотугар ситэ тиийэ илик дьахтар киирэн кэллэ. Кини икки өттүнэн кырата алта, улахана сэттэ саастара буолбут икки эмдэй-сэмдэй ып-ыраас таҥастаах сэргэх сирэйдээх-харахтаах уолаттар киирээри быгаластылар. Тыаһаама, аҕаҕытын соһутуоххут диэн дьахтар кыра соҕустук саҥаран баран оҕолору төттөрү анньыталаан таһаарда. Бу дьахтар Уйбаан Миитрэйэбис ойоҕо этэ. Уйбаан, тур-тур, төлөпүөҥҥэ ыҥыраллар диэн баран дьахтар Уйбаан Миитрэйэбиһи кыратык илиититтэн тардыалаабытыгар кини уһуктан кэллэ. Чэ-чэ, тур доҕор, билигин мин үүт заводуттан истэхпинэ, бырабылыанньа таһыгар бөтөҥ Бөтүҥ Хооһойу көрсөн төлөпүөҥҥэ ыҥыраллар, кэлэ оҕустун диэтэ. Чэ, тур бар. Хантан ыҥыраллар? диэн баран Уйбаан Миитрэйэбис дьахтар илиититтэн тардыһан туран кэллэ. Ол кэннэ сулбу хааман тиийэн аан ыксатыгар айаанан турар, ыйаанан турар тусуурканы кэтээн туран атаҕын биирдиитэ эрэ батарыта үктээн холуоһа кэттэ, онтон эриэн киэпкэни ылан төбөтүгэр уурунаат тахсан барда уонна хааман иһэн сонун түмэҕин тимэхтэннэ. Аҕаа, мин барсабын диэн улахан уол хаһыытаабытыгар Уйбаан Миитрэйэбис ааһан иһэн баттаҕыттан имэрийэн ааста. Кэбис, доҕоор, лүөччүк бырааккын Вованы көҕүтээри билигин кэлиэм. Уйбаан Миитрэйэбис тахсан кэллэ. Ол кэннэ саппыкыйа, саппыйаан бүрүөлээх чэпчэки тэлиэгэ тардыллыбыт сарайын таһынан хабыс-саҥа сулламмыт титиригинэн хатыллыбыт олбуор айаҕын аһан уулуссаҕа тахсан кэллэ. Киниэхэ утары Доодороп кулуба Тайаҕын хас уларыттаҕын аайы соруйан үүттээн эрэрдии үстэ-түөртэ эргистэн тэлиэс-былаас охсон ыла-ыла тэлиэгэҕэ көҥүллүбүт көлүллүбүт лаҥкыр муостаах тараах күрдьүгэс оҕуһу сиэтэн иһэр эбит. «Нохоо, уулааххын дуу, дорообо, тугу иһиттим, хаһан кэллиҥ?» диэн бэл диэтэр урукку дабдыгырас син куолаһа суох буолан кыыкынаабыт-хаахынаабыт куолаһынан кэпсэтэ соһуйда. Уйбаан Миитэрэйэбискэ бу Уулаах диэн тыл кини урут баттанар-атаҕастанар эрдэҕинэ иһиллэр буолан бэрт тымныынан этин сааһыгар дьар гына түстэ уонна ол туһунан тугу да саҥарбата. Уйбаан Дмитриевич ыйытыыга эрэ хардаран баран ааһаары гынан эрдэҕинэ Доодороп саарата саҥарда: «Тукаам, айыым-буруйум боруостанан бу холкуостаах бааһынай буолан бу кэпэрэтииптэн сыыйыы тимир тиэйэ баран иһэбин» диэн баран олох уларыйыытын бэйэтэ да бэркиһээбит курдук күллэ. «Оннооҕор эһиги эһэни үөрэтэллэрин курдук сэбиэскэй былаас обургу үөрэттэ доҕоор» дии-дии бара турда. Уйбаан Дмитриевич иккис өттүнэн саҥа дьиэлэр кэккэлээбит уулуссаларын устун олбуор айахтарыгар сири-буору тоҥсуйа сылдьар үөр кууруссалар ортолорунан аамайдаан пекарня дьиэни төгүрүйэн барабылыанньа кэнсэлээрийэтигэр тиийэн кэллэ. Кини үрдүк кирилиэһи өрө тахсан уһун көрүдүөргэ киирэн кэллэ. Ол кэннэ хас да хостор айахтарын ааһан чөкө председатель хоһугар киирдэ. Хос айаҕын ааһарын кытта Хастыы эмэ дьааһыктаах кыһыл кырааскалаах күөх ыскаатырынан сабыллыбыт кэнсэлээрискэй остуол эркин диэки өттүгэр аан утары холкуос председателэ Бөтүҥ Хооһой олорор эбит. «Уйбаан Миитирэйэбис эйигин Өргөннөөх ыҥырар» диэн баран Бөтүҥ Хооһойо элбэх кумааҕылары холбуу тутан счетоводство хоһугар киирдэ. Уйбаан Миитирэйэбис аҕыйахтык эрийэн баран телефон турууппатын ылан кулгааҕар даҕайда: «Өргөннөөх! Өргөннөөх! Бу Өргөннөөх дуо? Хантан саҥараҕын? Суох, Өргөннөөх буолбатах, Кустаахтан. Ээх, миэхэ Өргөннөөх наада диэн баран Уйбаан Дмитриевич трубкатын ууран хат эрийдэ. Өргөннөөх, Өргөннөөх, но, чээт. Өргөннөөх дуо? Өргөннөөх. Эн Уйбаан Дмитриевичкин дуо? Оннукпун. Эн ким ыҥырдыҥ? Мин Догуурайаппын, Уйбаан Дмитриевич. Мин маннык наадалаахпын. Оскуолаҕа үөрэнээччилэр бары мунньуһуннулар. Онон бүгүн Сылаас күн буолбучча бары оҕолор баҕаларынан экскурсия оҥорон Тураҥнаахха саҥа тутуллар быһыты көрө бараары гынабыт. Онно Охонооһой Тэрэнтэйэбис биһикки билигин кэпсэтэн баран эн ааспыт эрэйдээх олоҕуҥ туһунан уонна бу соҕуруу бара сылдьыыгар экскурсияҕа сылдьан Советскай Союз киин куораттарыгар уонна киин оройуоннарыгар туох дьикти холуннары көрбүккүн социалистическай тутуу кыайыыларын тустарынан эдэр доҕотторгор кэпсииргэр түмүктээбиппит. Онон эйигиттэн итини толорорго көрдөһөбүн. Быһыт таһыгар таһырдьа оҥороору гынаат дуо? Таһырдьа, таһырдьа, ээ билигин сылаас, бэрт буоллаа дии. Чэ сөп. Баһыыба чочоон аны балтараа чааһынан биһигини күүтүҥ. Сөп. Уйбаан Миитирэйэбис трубканы ыйаан кэбистэ уонна Бөтүҥ Хооһойо счетоводство хоһуттан тахсан иһэрин көрөрсөн, үөрэнээччилэр экскурсияларын хайдах көрсөр туһунан кэпсэтэ түһээт тахсан дьиэтин диэки баран истэ. Өргөннөөх көҥүһүн диэки сүгэлэр тыастара бокуойа суох хардары-таары хабыллаллара, дүлүҥнэр дүлүҥ үрдүгэр түһэр бүтэҥи дорҕоонноох тыастара тимири тимиргэ саайан чагыйар, чаҥыйар, чаҥыйар тыас, таһаҕастаах тэлэгэлэр кыычыгырыыллара, дьон хаһыытаһыылара бу барыта холбоһон, өргөннөөххө өрөгөйдөөх үйэ үллэр-түллэр дохсун баалларыытын тыаһынан-ууһунан буолбута. Уйбаан Дмитриевич дьиэтигэр кэлэн, таҥаһын саҥардыы сыгынньахтанан ыйыталаан эрдэҕинэ кинини Марыыната эбиэттииргэ ыҥырда. Кини Марыына кэнниттэн чэйдиир хоско тахсан кэлбитэ, остуолга иһит-хомуос тардыллан бэлэм буолбут уонна остуол ортотугар улахан бүлүүдэҕэ кыра-кыра гына кырбастаммыт сыалаах эт тардыллыбыт. Кинилэр икки оҕолорунуун олорон эбиэттээн бардылар. Кырдьыга Уйбаан Дмитриевич бүлүүдэлээх эти барытын Илиитинэн сааһымныан баҕара санаан баран, Марыынаттан дьулайан биир эти бииркэнэн анньан ылан кырбанан аһаан барда. Кини урут Ааныканы даҕаны олус хотун оҥосторо да, оннооҕор ордук Марыынатын ытыктыыр. Ол кэннэ кини тылыттан кыратык да тахсыбат. Ол курдук Уйбаан Дмитриевич бэйэтин урукку эрэйдээх хараҥа аас-туор олоҕун уон сыл иһигэр суох гыммыта. Онтон аҕыс сыл, ахсыс, аҕыс сылыгар Марыына улахан көмөнү оҥорорун эрэ ааһан барытын кини салайбыта, ол кэннэ Уйбаан Миитирэйэбис урукку кыыллыйбыт хараҥа үгэстэрин суох гынарга көмөлөспүтэ, дьон быһыытын-майгытын бэрээдэгэр тарпыта. Оттон Марыына урукку эригэр эрдэҕинэ төһө да дьадаҥы буолбутун иннигэр элбэх дьыллары Бодойбо бириискэтигэр Якутскай куоракка атаарбыта. Кини аһы ыраастык астыырын, бары туттунуута ырааһын иһин атыыһыттар хайҕаан атын дьоннооҕор арыый ордук хамнаһы биэрэллэрэ. Оттон маннык дьахтар Урукку Уулаахха хайдах түбэстэ? Уулаах бэйэтэ салайар холхуоһугар икки сыл иһигэр элбэхтик үөрэнэн, салалтаҕа салаллан уолунуун, кийиитиниин үһүө ударник буолан албан ааты үрдүк чыыһылары тас өттүнэн сылын аайы тыһыынчаттан итэҕэһэ суох күнү аахсан өлгөм дохуоту ылбыта. Эрэ өлбүт эдэр дьахтар элбэх дьонтон талан көрүүтүгэр бу үтүө аат үрдүк хайҕал уулааҕы талларбыта. Кинилэр холбоһоллорун кытта биир сыл буолан баран улахан оҕолоро Хабырыыс төрөөбүтэ, кинини өлбүт киһи аатынан ааттаппыттара. Бу уол былырыын Өргөннөөх үрдүнэн ааһан эрэр самолету көрөн баран ийэтиттэн «Ийээ, итини туох көтүтэр?» диэн ыйыппытыгар ийэтэ «Тоойуом, итини летчик көтүтэр. Летчик диэн итини көтүтэргэ үөрэммит киһи буолар» диэбитигэр «Оччоо мин хойут летчик буолуом» диэн уол хардарбыта. Онтон ыла летчик Хабырыыс диэн аһатырбыта. Онтон салгыы кыра уол төрүүр Ону Вова диэн ааттаабыттар. Итинтэн киниэхэ остуоруйа геройун аатын биэрбиттэрэ. Онон Уйбаан Миитэрэйэбис Марыынаны дьол быатыгар түбэспитинэн ааҕара. Ол кэннэ итинник дьол киниэхэ колхуостан булуллубут дьол буоларын өйдүүрэ. Уйбаан, төлөпүөҥҥэ хантан ыҥырбыттарый диэн Марыына ыйытар. Уйбаан Миитрэевич барытын кэпсээн биэртин истэн бараннар летчиктаах Вова ытыстарын охсон тэһиргэттилэр. Ийээ, киириэм буоллаҕа, летчик чап-чараас халтаһаларынан сып-сытыытык ийэтин диэки чыпчылыйбахтаата. Мин эмиэ киирсиэм, диэн Вова нүһэр буолуох куолаһынан саҥаран баран мөдөөт соҕустук эмиэ ийэтин көрбөхтөөтө. Па, эн баҕас уулаах киирбэккин диэн баран Марыына уолун таптаабыт быһыынан күлбүт-үөрбүт хараҕынан көрүтэлээтэ. Вова онтон улаханнык амньыаламмыт киһилии көрө-истэ олордо. Оҕобун хаадьылаама, бу уулаах диэн тылы улахан тыыттын, бары барыахпыт буоллаҕа дии, хата, оҕолорго бачыыҥкаларын кэтэрдитэлээ, диэн Уйбаан Миитэрэйэбис саҥарбытыгар Вова санаарҕаабыт дьүһүнэ бытааннык дьайҕаран барда. Уолуҥ удаарынньык Дьөгүөрдээх быйыл иккиэн күн бөҕөнү аахсан баһаам да охуотуллулар. Онон От бурдук бөҕөнү атыылаан сэппэрээтэр булуннулар, Сүөкүлэ үөрүүтэ бэрт, диэн Марыына Уйбаан Миитэрэйэбис били урут дьаҕа баһыгар соҕотохтуу хаайан кэбиспит уолун туһунан кэпсээтэ. Ноо, чэ, абыраннахтара дии. Кинилэр эбиэттээн бүтэн Уйбаан Миитэрэйэбис туран иһэн истиэнэҕэ ыйаммыт кураанах таас тэриэлкэҕэ таммах таммалаан эрэринии чаллыргыы турар чаһыны көрөн баран чаас буолан эрэрин Марыынаҕа этэн тиэтэттэ уонна түннүгүнэн Өргөннөөх дэриэбинэтин диэки көрбүтэ кыһыл былаахтаах түөрт шеренга тураҥнаах толоонун ортолообуттар. Кинилэр итинтэн оҕолору таҥыннартыы охсон, бэйэлэрэ эмиэ тиэтэйэ-саарайа таҥнан Марыына ыксалыгар буолан таҥаһын үчүгэйдик көннөрүммэккэ эрэ уонна Уйбаан Дмитриевич таҥаһын суотканан соппотоҕун сэмэлии-сэмэлии тахсан бардылар. Ааннарын хатаан кэбистилэр. Уулуссаҕа тахсан баран иһэн көрдөхтөрүнэ олбуор аайыттан аныгылыы эҥин араас куормаларынан таҥныбыт кыра оҕолору сиэппит дьахталлар тахсан Били тыас-уус үөскээбит сирин диэки тоҕо сууллан, субуллан эрэллэр эбит. Уйбаан Митрэевичтээх оҕолорун эр-биир сиэтэн бараннар аа-дьуо кэккэлэһэ хаамсан дэриэбинэ уулуссатыгар тахсаннар дэриэбинэттэн ойуччу олорор, кэккэлэһэ турар үс бурдук маҥхааһын олбуорун кэрийэ массыына ыскалаатыгар чугаһаан эрдэхтэринэ, арҕаа тумул үрдүгэр турар үктээһин миэлиҥсэ аннынан өргөннөөх төлөһүйэн иһэр төрүөхтэрин, киэркэйэн эрэр кэмчээрилэрин саргылаах олоҕу хоһуйар хоһоонноро Саймаарбыт салгыны тоҕо ааҥнаан, быһыт үлэһиттэрин тыастарыгар холбоһо түһэн ньиргиэрдээх этиҥ буолан ньирилии-ньиккирии турда. Онтон Уйбаан Миитэрэйэбистээх кыра эмиэ халдьаайыны таҥнары түһэн, били үйэлэр тухары өргөннөөх сиигин супту оборон куугунуу курулуу устубут дириҥ уораҕайдаах дэлэй мындаалаах көҥүһү көҥүтэ хайыта хаспыт биригээдэҕэ тиийэн кэллилэр. Онтон Уйбаан Дмитриевич дьаарыстыы кыстана сытар бэрэбинэ үрдүгэр ыттыбыта дириҥник түгэҕэр дириҥ ыттыбыта дириҥ иин түгэҕэр үлэлии турар дьоҥҥо көстө түстэ. Ол көстөрүн кытта сир кырсыттан аҕыс саһаан эбэтэр көҥүс түгэҕиттэн түөрт саһаан дириҥ иин түгэҕиттэн өрөһөлүү кутуллубут туспа тумул саҕа буордар кэннилэриттэн үрдүк лаабыстар үрдүлэриттэн ыһыы-хаһыы элбии түстэ. «Уйбаан Миитрэйэбис кэллэ! Уйбаан Миитрэйэбис дорообо! Уйбаан Миитрэйэбис кэл манна!» Дорооболорун диэн баран Уйбаан Миитрэйэбис тула өттүн диэки сүгүрүйтэлээн кэбистэ. Иин түгэҕиттэн тимир иилэҕэс быаларынан хандаалар дьааһыктаах буору аллара лаппараҥҥа таһаараллар, онтон ортоку хандааларга иилиллэн иккис лаппараҥҥа тохтууллар, бүтэр тиһэҕэр кинилэргэ үһүс хандаа сир үрдүгэр таһаарар. Онно буор тиэйэр анал куораттардаах тэлиэгэлэр үрдүлэригэр кутуллан тас куоһаах быһытыгар баран кутулла турар. Оттон буордара тоҕуллубут кураанах дьааһыктар ини иин атын өттүнэн түһэриллэн иһэллэр. Бу дириҥ иини үрдүнэн хаптаһын хорууда устун өрөггөннөөх сүүрүгэ күрүлүү устан бобуллубатах куолайынан хоһооно суох ырыатын туойа сытар. Көҥүс хааһыгар сүүһүнэн ааҕыллар бэрэбинэлэр суоруллан сулланан ыһылла сыталларын аттыгар мас суорааччылар сүгэлэрин торҕо биитэ күн уотугар күлүмүрдээбит. Мас эрбээччилэр сытыы эрбиилэрин кээбилэ көмнөх хаар курдук саккырыы тохтубут, оттон буор таһааччылар хараҥаччы курдук хардары-таары араалласпыттар. Бу көҥүл көҥүһү быһар туһунан Уйбаан Митриевич былырыын экскурсияҕа барыан иннинэ боппуруоһу туруорбута. Кини бу боппуруоһу тоҕо туруорбутай? Холхуос уопсай сүөһүтэ уонна чилиэннэр бас билиилэригэр баар сүөһүлэр ахсааннара элбээн истэҕин аайы, өргөннөөх кураайы хочолоро отунан кыайан хааччыйбат буолан испиттэрэ. Онтон Уйбаан Митриевичкэ халлааҥҥа сирэй-харах кэтээбэккэ эрэ бэйэ күүһүнэн сири ньүөлсүтэр өй-санаа киирбитэ. Кыайтарыа суоҕа диэн айдаан бөҕө буолбутут Уйбаан Митриевич кыайбыта. Кыайтарыа суоҕа диэн этэр этилэр ээ, кыайтарбата диэн баар дуо? Икки атахтаах күөһэ оннооҕор Боломор ханаалы, оннооҕор Москва Волга ханаалы туппута. Ол курдук Казахстан улуу өрүһүн Сыр-Дарья уутун хайа талбыттарынан сиэтэ сылдьаллар. Бэл диэтэр Белоруссия үйэ тухары дьуоҕа буолбут бадарааннарын куурдан, хас эмэ 100 000 гектар сирдэри холкуостар үрдүк быйаҥнаах сирдэринэн оҥордулар. Үчүгэйдик үлэлээтэххэ бу сыыһа кыай бу сыыһа кыайтарбат буолуо дуо? диэн Уйбаан Митриевич Охонооһой Тэрэнтэйэбискэ кэпсии турда. Барабааннар тыастара тэнийэн, ырыалар дуораһыйан, кыһыл былаахтар кыыһар былыттыы устан, эдэр дьон бастакы этэрээттэрэ чугаһаан кэллилэр. Охонооһой Тэрэнтэйэбис үлэ дьонун тохтоторго биригэдьиири соруйарын кытта биригэдьиир томтор үрдүгэр икки баҕана үрдүнэн туорайдаах сис маска ыйаммыт, өргөннөөх таҥаратын дьиэтиттэн ылыллыбыт улахан куолакал тылын биэрэҥнэтэ-биэрэҥнэтэ биир сиргэ биэртэлээн барда. Халанча тыаһын кытары сэргэ тыас-уус соҕотохто ньим барда. Иин иһигэр үлэлии турар дьон кирилиэстэн кирилиэһи өрө сүүрэн таҕыстылар, оттон үрэх уҥуор үлэлии сылдьар дьон муосталар устун туорааннар бэттэх кэллилэр. Эдэр этэрээт салют биэрэн аҥар илиилэрин өрө ууммутунан кэлэн ааһан истилэр. Быйыл туох иһин тутулларын быһыт туох иһин тутулларын, кини колхуоска туох суолталааҕын, төһө ходуһаны угуттуохтааҕын, төһө үлэ күнэ барыахтааҕын тустарынан холкуос председателэ Охонооһой Тэрэнтэйэбис кылгастык кэпсээбитин кэннэ оҕолор үлэлэммит үлэни көрө бардылар. Учууталлар буоллахтарына бэркэ сэрэтэн оҕолору батыһыннара сылдьан көрдөрдүлэр, Тутуу биригэдьиирэ суол-суол үлэ аайы батыһа сылдьан кэпсээн истэ, буору, сыыһы бүрүммүт үлэ дьоно табах тардан сынньана олордулар. Сорохторо Уйбаан Митриевиһи кытта күн кини соҕуруу хайдах сылдьыбытын туһунан кэпсэтэ олордулар. Туох да саппаҕа суох ыраас халлааҥҥа үөһэттэн күлүмнүүр көмүс күн көрдөөх-нардаах көҥүл дойдуну сыдьаайан турда. Күлсүү, кэпсэтии айдаан аҕыраан бара-бара хат-хат күөдьүйэн саа сата буолан салгыҥҥа дуораһыйда. Барыта көр-нар, барыта үөрүү-көтүү. Оҕолор көрүөх буолбут көҥүстэрин көрөн бүтэн кэлбиттэрин кэннэ, улахан дьонну наар оҕолору батыһыннарбыт дьахталлары кинилэр аттыларыгар үөрэнээччилэри наар-наар бэрэбинэ үрдүгэр олордуталаан, айдааны тохтотон баран Уйбаан Митриевич ааспыт эрэйдээх олоҕун сорох күчүмэҕэйдэриттэн ахтыы оҥороругар уонна экскурсияҕа сылдьан көрбүт сонуннарыттан кэпсииригэр Охонооһой Тэрэнтэйэбис тылы киниэхэ биэрдэ. Уйбаан Митриевич дьаарыстаммыт хаптаһыннар үрдүлэригэр кыратык төттөрү-таары хааман киэпкэлээх илиитин сис туттан сылдьан ис-иһиттэн дорҕоонноох куолаһынан бытааннык уонна сүр астыктаахтык кэпсээн барда. Киһи тосту да уларыйар буолар эбит. Бу Уйбаан Миитэрэйэбис барахсан кубулуйдаҕын көрүҥ. Мэктиэтигэр былыргы Өргөстөй бокуонньук курдук буолан хаалла ээ. Сытаан бардаҕына туттардыын-хаптардыын үүт-үкчү буолан тахсан иһэр буоллаҕа, диэн Хоро оҕонньор дьон таһыгар бэйэтин үөлээннээҕэр Төтөл Байбалга кыратык кигинэйэн кэпсии олордо. Быһа этимэ даҕаны, киһи бэрдэ саба баттанан сылдьарын билбит эбиппит. Эһээ, доҕоор, диэн Төтөл Байбал доҕоругар кулгааҕын таҕайда. Уйбаан Дмитриевич бэйэтин ааспыт олоҕун кэпсииригэр ырыа хоһоонунан этэн дьону күллэртээтэ. Ол курдук кини Кустааҕы куулатынан ааһан иһэн кулуба боруотун көрөн куттанар буоларым. Тураҥнааҕы тумулун аннынан ааһан иһэн тойон уоругун көрөн толлор буоларым, диэтэ. Оттон ама чахчы ини оҕолор диэн баран хоро күлэн кэбиһэр кэбистэ. Кэпсээнигэр дьаҕа баһын олоҕун туһунан өр тохтоото Марыына икки оҕотун кытта кэккэлэһэ олорон Уйбаан Митриевич диэки аһыммыт курдук көрдө уонна күлбүтэ буолла. Кини ордук Уйбаан Митриевич тоҕус абырахтаах чомпойун, үс намылҕаннаах курун, сэттэ сиринэн сигэлээх этэрбэһин кэпсээбитигэр хараҕын уута баһыллан баран ону биллэримээри күлбүтэ буолла. Оҕолор бары бэрт чуумпутук уонна бэрт абарбыттыы, сатарбыттыы иһиллээн олордулар. Мин үс быраатым бастакы революция буолуутугар диэн Уйбаан Миитирэбис этэн истэ. Тойоттор туора туолбуттарын тохтотуох биһиги баарбыт, кинээстэр кэлэргит айаммыттарын кэҕиннэриэх биһиги баарбыт диэн турбуттарыгар сиртэн-халлаантан ыйаахтаах дьону утардахтары диэн сэмэлиирим диэтэ. Онтон кини итинник бэйэтэ актыыбынай кыттыыны ылбытах ылбатах алҕаһын кэмсиннэ. Сэрии айдаанын барытын кэпсээн баран колхуос тэриллиитигэр киирдэ. Колхуос тэриллэн эрдэҕинэ кулаактар алдьатар буортулуур үлэлэрин ыыппыттарын уонна колхуос үлэтигэр күүскэ көмөлөспүт биир бастыҥ хомсомуолканы өлөрөргө соруммут эбиттэр. Бу дьыалаҕа Настя Ачарова Саһааннаах Баһылай түбэһэн хаайыыга барбыттар. Колхуос маннык кытаанахтык кытаанахтары үлтүрүтэ-үлтүрүтэ партия уонна правительство күүстээх көмөлөрүнэн куруук үүнэн испит. Онтон урут Доодороптор, Ачаараптар кулуттара хамначчыттара буолбут өргөннөөх ыаллара хайдах курдук билигин культурнай уонна сэниэ олохтоох ыал буолбуттарын кэпсээн баран, кини урукку дьаҕа киһитэ хайдах экскурсияҕа сылдьан социалистическай тутуу модун кыайыыларын көрбүтүн туһунан саас-сааһынан дьаарыстаабыт курдук кэпсээн испитэ. Оо, Уйбаан Дмитриевич сүрдээх да дойдуларга сылдьыбыт доҕоор диэн аны Лоҕуй бэйэтин аттыгар олорор доҕоругар кэпсээтэ. Москва метротун кэпсээн эрдэҕинэ дьон бары сөҕөн махтайан аймана түспүттэрин буойан тохтоттулар. Зоологическай саад бөдөҥ уонна адьырҕа кыылларын туһунан кэпсээбитигэр оҕолор кыайан туттубакка айдаара түстүлэр. Онтон Ленин мавзолейа кэпсэппитигэр дьоннор барылара бэргэһэлэрин устан туран баран хат олордулар. Планетарий сулустар сырдык уоттарынан чаҕылҕанныы умайар халлаана цииркэлэргэ оонньуур кыыллар кэпсээн кэрэтиттэн субу баар курдук дьон харахтарыгар илэ-бодо көстөргө дылы буолбута буоллулар. Онтон кэпсээн Ленинградка уларыйда. Уйбаан Дмитриевич трамвайга олорон иһэн Украинскай болуоссаты Урицкай болуоссакка киирээт болуоссакка «Санаа» диэн Амма Аччыгыйа суруйбут хоһоонун саныы түспүтүн кэпсээтэ. Кини ити суруйааччы хоһоонугар эппитин курдук, ыраахтааҕы кыһыҥҥы дыбарыаһыгар мин аҕам ийэм көлөһүннэрэ сукуллан киирбитигэр буолуо дии санаабыта кини. Онно революция музейын дьиктилэрин барытын кэпсээтэ. Онтон Петропавловскай кириэппэскэ былыр революция буолуон иннинэ муҥнаммыттар хаайыыларын кэпсээн эрдэҕинэ үөрэнээччилэр бары сутуруктарын өрө уунан киһини муҥнааччыларга абытайыыларыттан көрдөрдүлэр. Пушкинскай куораттааҕы дыбарыаһы, зоологическай музейы кэпсээн бүтэрэн кэпсээччи атын союзнай республикаларга сылдьан көрбүтэ көрбүтүн кэпсээтэ. Белоруссияҕа былыр-былыргаттан дьоло дьөлө дьуоҕаран сытыйан олорбут турбут бадараан куурдуллан сүүһүнэн тыһыынча гектар сир колхуостар туһаларыгар киирбитинэн истэн баран дьон үгүстэрэ быһыттарын диэки көрөн кэбистилэр. Былыр дьон ууну булан испэккэ утатыыттан өлөн быстар сирдэригэр билигин социалистическай Казахстаҥҥа сыыр Дария уута хайа баҕарар сиэтиллэ сылдьар буолбутун кэпсииригэр холобурунан Пахтаральскай хлопковай сопхуос хас эмэ тыһыынчанан гектар хонуулары уонна Саулдер колхуоһун хонууга угуттаммыттарын кэпсээтэ. Кэпсээн төһө эмэ кылгатыллан кэпсэммитин үрдүнэн Уйбаан Дмитриевич өйдүүрүн дьон сөҕөн бэккиһии олордулар. Уйбаан Дмитриевич кэпсээнэ бүтүүтүгэр норуот кыраныылаах өстөөхтөрө троцкистар уонна кинилэр сидьиҥ агеннара харса-хабыра суох араас кубулҕаттаах охсуһууларын кутаалаах уотун ортотугар ити өстөөхтөрү үлтүрүтэ сынньан туран саҥаттан саҥа кыайыылары айбыт норуот дьоллоох олоҕун туругурбут улуу Ленин аан дойду пролетардарын сирдьиттэрин үтүө аатын айхаллаан эрдэҕинэ Ленини улуу коммунистическай партиялары эҕэрдэлиир дохсун овация. Овация күөдьүйүүтүн ортотугар барабаан тыаһынан доҕуһуолланан интернационал ылланан барда. Үөрэнээччи ыччат үөрүүлээх-көтүүлээх эрдээх куоластаах куоластарыгар холкуостаах эр дьоннор суон куоластара уонна холкуостаах дьахталлар нарын куоластара холбоһон сир-халлаан долгуйда. Уон биирис главата Икки өттө ханаабалаах, ортотугар томточчу буор кутуллан котуоктаммыт, өтүүктэммит уонна оҕунан ыппыт курдук көнө суол устун өргөннөөх хотугу сиһин үрдүк дьогдьоотугар легковой массыына куйааран тахсарын кытта уҥуоргута көстүбэт килэгир халлаан кэтит далай килэдийэн көһүннэ. «Оо, аҕаа, улахан да күөл көһүннэ, бу биһиги ханна кэллибит?» диэн Вова тигиниир-тирилиир тыас ортотугар кыракый нарын куолаһынан Уйбаан Миитэрэйэбистэн ыйытта: «Таайом, бу биһиги быһыппыт ууну тутан ол Тураҥнаах уонна Кустаах хонуулара силбэһэн хаалбыттар», диэтэ Уйбаан Миитэрэйэбис уонна бу үйэтин тухары буолбатах саҥа быһыыны көрө истэ. «Иэхэйбиин, үөрдэхпин да үөрдэхпин, дьэ, Көрүөхпүт аҕай буоллаҕа диэн Вова кыракый ытыһын тэһиргэттэ. Кырдьык барыта үөрүү. Үөрүү буолан баран үрдүгүн кээмэйэ биллибэт үөрүү. Бүгүн Уйбаан Митроевич телефонунан Марыынаҕа Вова доруобуйата көммүтүн, кини урукку чөлүгэр түспүтүн туһунан биллэрбитэ. Вова хайдах буолбутай уонна кинилэр хантан кэлэн испиттэрэй? Бу быһыы буолбута биир ыйтан орто. Ол курдук биир ый анараа өттүгэр Вова соһуччу ыалдьан хаалан Уйбаан Митроевичтээх бэрт улахан кутталга түспүттэрэ. Кинилэр Өргөннөөх медпуунун лекпомун түргэн көмөҕө ыҥыраллар. Былырыын медицинскэй орто үөрэҕи бүтэрбит эдэр лекпом кэлэ охсор уонна Вова доруобуйатын чинчийэн көрөр. Вова туран сылдьан ыалдьыбытыныын иккис күнэ этэ уонна олус бэргээн испитэ. Вова муҥурдааҕа ыалдьыбыт, онон оройуоннай баланыыссаҕа илтэххэ сөп буолсу, мин тугу да кыайарым суох диир лекпом. Көмүһүөм, көмүһүөм диэн баран Марыына ытыы турбута. Бу айылаах улаханнык ыалдьыбыт оҕону биэс көс сиргэ хайдах тириэрдиэхпитий, диир Уйбаан Митроевич. Лекпом манна операцияттан атын быыһыыр ньыма суоҕун уонна оҕо кутталлаах балаһыанньаҕа баарын быһааран биэрбитин кэннэ Марыына ытыырыттан атыны кыайан тобулбат буолбута. Онтон Уйбаан Митроевич телефонунан оройуоннай баланыыссаттан кылаабынай луохтуур үтүргэн медицинскэй көмөҕө ыҥырбыта. Оҕо доруобуйата хас мүнүүтэ аайы куһаҕан быһыыга киирэн иһэр этэ. Кини кыраадыһа үрдээн, пульса буоллаҕына кутталлаахтык тэбэр буолан иһэр. Ол кэннэ киһини билбэт буолан барар. Мин ыраахтааҕы былааһын саҕана уон уон оҕону көмпүтүм. Онуоха дылы билигин бары медицинскэй көмө баарына Вовабын көмөн кэбиһиэм дуо, суох көмүөм суоҕа, кинини өрүһүйүөм диэн Уйбаан Дмитриевич Марыына санаатын уоскутаары этэрэ буолан баран итэҕэлин сүтэрбитэ. Лүөччүк хоско киирэн хаалбыта, ол кэннэ кини сыттыга сытыйыар диэри кистээн ытыы сытарын Марыына булбута. Аҕыйах чаас ааһарын кытта массыына тыаһа тигинээн-ньирилээн кэлэн дьиэ айаҕар тохтообута уонна ытыалаан эрэр курдук быһыргыы-баһыргыы турбута. Үрдүк уҥуохтаах, дыр курдук бытыктаах кырыы курдук муруннаах, сытыы-хотуу нуучча луохтуур курбачыйан киирээт, тулуубун кырабаат ороҥҥо тиэрэ быраҕаат баран ыарыһах пульсун тутан чинчийбитинэн барбыта. Кини өр чинчийэн көрбөхтөөн баран лекпом этиитигэр холбоһор, ол кэннэ Уйбаан Митроевичка оҕону оройуоннай баланыыссаҕа илдьэри сөбүлэһиннэрэр. Былаат курдук буолбут Вованы таҥаска суулаан массыынаҕа уураллар, ол кэннэ кинини кытары Уйбаан Митроевич бассыбыта. Кинилэр бу суолунан айаннаан барбыттара. Кинилэр оройуоннай баланыыссаҕа түүн тиийбиттэрэ, луохтуур телефонунан эппитин курдук баланыысса персонала хайы-үйэ операцияҕа бэлэм буолан тоһуйбуттара. Вованы операция хоһугар киллэрэн барбыттара. Уйбаан Митроевич көрүдүөргэ туран хаалбыта. Кини көрүдүөргэ төттөрү-таары хаама сылдьыбыта. Киниэхэ улахан кыһалҕа этэ. Операция кэнниттэн Вова хас да хонукка бэрт кутталлаах быһыы быһыыга сыппыта. Марыына буоллаҕына Уйбаан Митроевиһы телефоҥҥа ыҥыран Вова доруобайын ыйыттаҕына Вова мөлтөх дьатаама тулуй диэн харданы ылара. Онтон кэнники Вова улам кэҥээн испитэ уонна сүүрбэччэ күн сытан үтүөрбүтүн кэннэ луохтуур таһаараары гыммытын Уйбаан Дмитриевич көрдөһөн уонча хонугу уһаттарбыта. Бүгүн баланыысса персонала бүтүннүү Уйбаан Дмитриевичтээҕи үөрүүнэн-көтүүнэн атаарбыттара уонна луохтуур Вованы кытта бырастыылаһарыгар «Бырастыы, Вовочка, бырастыы, эн доруобуйан үчүгэй, аны эйигин тиит да баттаан өлөрүө суоҕа, эн хойут миигин эмтээн үтүөрдэр киһи буолаар» диэбитэ. Онно Вова баһыыбалаан илиитин биэртэ уонна үөрбүт курдук үөрбүт курдук көрбөхтөөбүтэ. Эн үөрүүҥ миэхэ сүрдээх улахан наҕараада буолар диэн луохтуур Вова илиитин үөрүүлээхтик хабан ылан ибигирэппитэ. Уйбаан Дмитриевич луохтуурга муҥура суох махтанан этэн бырастыылаһан арахсыбыта уонна баланыысса автомобилыгар олорон оройуоннай хаһыат редакциятын анныгар кэлэн тохтообуттара. Редактор типография дирекциятын Тыгар барбыт буолан бэйэтин кабинетыгар суох этэ. Иччитэх турар кабинет телефона быыстала суох кырылыы турара. Вова баран Туруупканы ылан иһиллээн көрөр: «Райбольница, райбольница» диэн хантан эрэ дьахтар саҥата хаһыытыыр. «Суох бу балыныысса буолбатах» диэн Вова эппиэттиир. «Хантаный? Редакция. Эн ким саҥараҕыный? Вовабын. Вова да, Вова да! Хайа Вова?» Уйбаан Миитэрэйэбис соҕотобун. Дьахтар соһуччу үөрүүтүттэн хаһыыра түһэр бу Өрөгөннөөх уонна оройуон киин сирин икки ардынааҕы телефон линията сэттэ хонукка алдьанан туран баран оҥоһулларын кытта буолбут кэпсэтии этэ. Марыына Вова туһунан ыйыталаһаары баланыыссаҕа ыҥыра сылдьан үтүөрэн дьиэтигэр бараары турар Вованы булан ылбыта. Үөрүү да үөрүү. Кини кээмэйин ким да сыаналаабат үөрүүтэ. Уйбаан Митроевич трубкатын ылан Марыынаны кытта кэпсэтэн баран Вова доруобуйата үчүгэй буолтун кэпсиир. Марыына, биһиги аны икки чааһынан Өргөннөөх дэриэбинэтигэр баар буолуохпут. Эһиги летчиктыын онно биһигини көрсө Баар буолуҥ. Баһыыба Уйбаан Миитэрээйис баар буолуохпут диэн Марыына үөрүүттэн күүрбүт куолаһа хаһыытаабыта. Хатыҥ чараҥнар быыстарынан массыына таҥнары куйааран түһэн үкчү Камчатка тумус арыыта Тиихэй акыйааҥҥа кыбылла сытарын курдук киһи үлэтинэн оҥоһуллубут кэтит далайга кыбылла сытар Өргөннөөх дэриэбинэтин хотугу уһугунан киирэн кэллэ. Бу дэриэбинэ Хабырыыс аатынан холкуос «Хомсомуол» диэн ааттанар биригээдэтин киин сирэ этэ. Дэриэбинэҕэ аан бастаан киириигэ дэриэбинэттэн тэйиччи соҕус олорор оҕуруот аһын үүннэрэр биригээдэ территориятыгар киллэрэр. Хас да кореецтары кытта биэс-алта сахалар оҕуруокка үлэлии сылдьаллар. Оҕуруот кытыытыгар үлэлии сылдьааччы бу биригээдэ биригэдьиирэ Син Дуан «Дорообо!» диэн Уйбаан Митроевичка дорообо биэрэн хаалла. Онтон салгыы барыта уон сыл бэтэрээ өттүгэр оҥоһуллубут кырааскалаах түннүктээх хоруобуйаларын аллара өттүнэн сарбынньахтаах хаптаһыннарынан билэлии саайыллыбыт саҥа дьиэлэр ортолоругар ыраас ньуурга баар буолбут мэҥ курдук эргэ олох тобоҕо таҥара дьиэтэ күлүгүрэн көһүннэ. Дьон бары бырааһынньыкка таҥнар таҥастарын таҥныбыттар уонна параадынан хаамсан саҥа муора биэрэгин диэки бараллар. Биэрэк үрдүнээҕи ыраас хонууга толору, толорута суох орто оскуола үөрэнээччилэрэ хаамса сылдьан хуорунан ыллаһаллара бииргэ мэгээрэн, куйааран сата буурай салгына аймаабыт. Медпуун кварталын ааһан начаалынай оскуола уонна толорута суох орто оскуола кварталларыгар киирэн истэхтэринэ нэһилиэк сэбиэтин иннинээҕи болуоссат ортотугар турар баҕанаҕа саайыллыбыт радиоҕа Бэрт чуор куоластаах кэпсээн кэпсэнэрэ иһилиннэ. Ханна эрэ гармошкаҕа оонньууллар, ферма үлэһиттэрин дьиэлэрин диэки патефон ыллыыр, баанньык дьиэ кэннинэн чэпчэки тэлиэгэҕэ көлүллүбүт сэлиик ат дьэргэйэн эрэрэ көһүннэ. Тэлиэгэҕэ дьахталлар уонна оҕолор олорбут этилэр. Кинилэр совет председателин аах диэки тэптэрэн эрэллэр. Массыына совет председателин олбуорун айаҕар тиийиитигэр тэлиэгэлээх ат тэҥҥэ тиийистэ. Уйбаан Митроевич уонна Вова буоланнар массыынаттан Түһэн эрдэхтэринэ Марыына айдаарбытынан тэлиэгэттэн түстэ уонна кинилэргэ утары сүүрэн кэллэ. «Вовочкам, Вовам, Вовам» диэн Марыына кэлэн Вова үрдүгэр түстэ. Көрсүөхпүт баар эбит. Кини Вова тарбаҕыттан ууруу турда, олбуор иһиттэн Нассовет председателэ кэргэниниин ону кытары хас да үөрэнээччилэр айдааран таҕыста. Тылар. Күлсүү, кэпсэтии, дорооболоһуу буола түстэ, барыта Вова үтүөрбүтүн туһунан кэпсэтии буолла. Вова летчигы кытта илии тутуһан дорооболоспуттарын күлсүүтэ буолла. Уйбаан Дмитриевич сылайбыккыт буолуо, дьэ киирэн сынньанын диэн баран председатель олбуор айаҕын аһан биэрдэ. Бары субуруһан олбуор иһигэр киирдилэр. Нассовет председателэ киэҥ, ыраас харахтаах, эттээх матыгыр сирэйдээх, матыгыр сирэйдээх, араҥас хааннаах, хабыс-саҥа шевиот торуойкалаах саас ортолоох киһи. Кини аҥар атаҕынан улаханнык сүдьүйэн доҕолоҥнуур этэ. Бу киһини Сүөдэр Охоноойобус Бүрэчээнэп диэн ааттыыллар. Кини ыраахтааҕы саҕана тобуллаҥныыр уола Тобук Сүөдэр диэн аатыран тоҕус сиринэн тоҕуттубут торбос тириитэ таҥастаах буолара. Кинилэр олбуор иһигэр киирэн эрдэхтэринэ олбуору таһынан икки милиция Доодороп кулубаны уонна кини кутуруга буолбут Модун Баһылайы тутан аастылар. Оо, күн-дьыл эҥин арааһынайын эргийэн, бу тобуллаҥныыр уола Тобук Сүөдэр уонна Уулаах Уйбаан икки эҥин араас буолан эрдэхтэрин көрүҥ эрэ. Аа, айыым таҥарам өлөн биэриминэ эҥин арааһы көрөн эрэбин диэн Доодороп кулуба бэйэтин хара тибиитинэн саба садьыйбыт киһитигэр Модун Баһылайга сэһэн аллайбытын милиционердар буойан тохтуттулар. Сүөдэр Охонооһойобус ыалдьыттарын үрүҥ аанынан быһа көрүдүөргэ киллэртээтэ, киирээт сонно тас таҥастарын сыгынньахтарынан ыйыталаан, ыйаталаан бараннар саалаҕа аастылар. Саала муостата көбүөрүнэн сабыллыбыт, эркин барыта дьэрэкээн ойуулаах олбуойунан, обуойунан Сыһыарыллыбыт саала ортотугар кыһыл кырааскалаах кэнсэлээрискэй остуол турбут, ол үрдүгэр сүүнэ улахан тэллэгэрдээх лаампа ыйаммыт. Эркиҥҥэ икки тимир кырабаат тардыллыбыт, остуолу тула элбэх венскэй олоппостор ууруллубуттар, биир муннукка кырааскалаах хомуот турар, эркин аайы сирдьиттэр портреттара саайыллыбыттар, хос иһэ ып-ыраас сөрүүн салгынынан салгыйар. Сүөдэр Охонооһойобус хотуна нөҥүө хостон сабыс-саҥа кыра бэриинэни уонна сыттыгы аҕалан биир кырабаат үрдүгэр орон оҥордо. Ол кэннэ Вованы сытан сынньанарыгар көрдөстө. Вова хотон сылайбатах да эрээри, эппиттэрин хоту сынньанаары баран сытта. Марыына кини аттыгар олорон Сүөдэр Охонооһойобус хотунунуун кэпсэтэн барда. Оттон Сүөдэр Охонооһойобус Уйбаан Миитэрэбистиин остуол уҥар-маҥаар утарыта олорон эмиэ кэпсэтэн бардылар. Сүөдэр Охонооһойобус эн быһыппыт туругун уонна төһө сир угуттаммытын туһунан кэпсээ эрэ диэтэ Уйбаан Дмитриевич. Быһыт туруга олус бэрт. Уубут наһаа мунньуллан бэҕэһээ куттал буола сырытта. Кустаах дэриэбинэтин аҥар баһыгар тахсан пионер лааҕырыгар чугаһаата уонна столярнай мастарыскыайы аҥар муннугунан ылла. Онтон тас быһыт икки халҕанын астардыбыт. Онон уу өрө тахсар күүһэ мөлтөөн билигин кэм тэм тэҥ-тэҥигэр турар. Хаһан да оттоммотох добууннары барытын ылла, бэҕэһээ ааҕан көрбүппүт 530 гектар ходуһа сирин угуттаабыт. Кини сорох сири үс, сорох сири түөрт хонукка угуттаата. Сүөдэр Охоноһоойобус дабдыгырас түргэн саҥатын быһан Уйбаан Дмитриевич эмиэ ыйытта: «Туох да ороскуот тахсыбата дуо?» Кустаах тамаҕынааҕы ортоку томторго баар Доодороптор элбэх мыраамар тааһынан киэргэтиллибит кылабыыһаларын ороскуокка аахпат буоллахха туох да ороскуот тахсыбата, ол кылабыыһа уу анныгар хаалла. Кинилэр иккиэн мантан күлсэ түстүлэр. Ити икки ардыгар Сөдүөрэ Баһылайабына ааны быган туран чэйдииргэ көрдөстө, бары аһыыр хоско тахсан кэллилэр. Остуолга оргуйбут буолускай сылабаар сылаас төлөнүнэн өрүтэ тыгыалыы турар, үрүҥ бурдуктан оҥоһуллубут халаачык хаһан да кыайан сиэниллибэт гына элбэхтик тардыллыбыт биир тэриэлкэҕэ сибилигин аҕай билиидэттэн тахсыбыт кэтилиэт ууруллубут, биир тэриэлкэҕэ толору сымыыт ууруллубут, саахар, кэмпиэт эмиэ ууруллубуттар. Киһи ахсыытынан биилкэ быһах тардыллыбыт Сөдүөрэ Баһылайабына чааскыны дьон иннилэригэр уурталыы-уурталыы баалыста табаарыстар кэмчиэрийбэккэ аһаан иһиҥ диир. Хайа, аппетикка биирдии үрүүмпэ портвейны иһиэхпит буолаарай диэн Сүөдэр Охонооһойобус ыскааптан хара бытыылканы ылаары гыммытын Уйбаан Дмитриевич уонна Марыына аккаастаннылар. Өргөннөөх билигин биһиги күүспүтүнэн муора буола кубулуйда, урукку кумалаан хамначчыт дьон билигин байылыат, культурнай олохтоох холкуостаах буола кубулуйдулар. Уйбаан Дмитриевич, биһиги урукку сордоох олохпутун суох гынныбыт. Маннык олоҕу айбыттарга муҥура суох махталбытын биэрэри ааһан туох баар күүспүтүнэн көмө көмөнөн уган туран күүспүтүн көмөнөн уган туран норуот өстөөхтөрүн кытта харса суох охсуһа-охсуһа бу курдук олорорбут хайдах дылы үчүгэйий диэн Сүөдэр Охонооһойобус чэйин бүрүүсэтигэр кутта-кутта сэһэнин салҕаары кэпсии олордо. Биһиги большевиктар баҕабыт манан эрэ муҥурдаммыт, кини өссө улахана илин өттүбүтүгэр турар. Ону ситиһэр иһин коммунист партиятын тула ыга түмсэн туран Ленин дьыалатын өссө туругурдар иһин эттээх хааммытын солуок ууран туран охсуһуох, үлэлиэх тустаахпыт. Ол биһиги иэспит буолар, диэтэ Уйбаан Дмитриевич. Уйбаан Дмитриевич урут хайдах сылдьыбытын кэпсээтэҕинэ быһа чомпойдору, курдара таҥаһы барытын аахтаҕына мин ытаары гынабын ээ диэн баран Марыына Уйбаанын диэки көрүтэлээтэ. Эн ытыах буоллаххына биһи урут кэбилэнэн сылдьарбытын көрбүтүҥ буоллар онно дьэ чахчы ытыаҥ этэ диэн баран Сүөдэр Охонооһойобус күллэ. Оттон ити эн табаарыһыҥ Сөдүөрэ Баһылайабына революция буолуор диэри ырбаахы кэппэтэҕэ, оччотооҕу аата Арбаанай диэн этэ. Ити билигин педтехникумҥа үөрэнэ сылдьар Митябыт Ачаарап кинээс хотонун долборугар төрөөбүтэ. Ыт төрөөбүтүн курдук долборукка оҕо ытыы сыппыта. Мин аны санаатахпына олус да баттыгаһы ааспыт эбиппин, сынньыы, мөҕүү, сор-муҥ ортотугар оҕолоно-уруулана сылдьарым диэтэ Сөдүөрэ Баһылайабына. Ол кэм ол кэннэ кэнники Кыра Хабырыыс бокуонньук ити киһини бэйэтигэр сыһыараары батталлаах олоҕу уларытар туһунан сэһэргиирин абааһы көрөр этим. Ол бокуонньук дьол суолугар сирдиирин төттөрү түһэр эбиппин. Аны билигин өйдөннүм. Аны өскөтө өстөөх сэриинэн да киирэр күннээх буоллаҕына, оччоҕо эмээхсиммин диэмээри гынабын. Саа тутан бу олоҕу көмүскүү сылдьан өллөхпүнэ да өллүм диэн курутуйуох санаам суох. Дьэ үчүгэй, Арбаанайданыы буолсу, Уйбаан Дмитриевич күлэр. Эн да утуйан умса түһэн сытарыҥ биллибэт диэн Сөдүөр эмиэ күллэ. Күлсүү көр-нар ортотугар кинилэр чэйдээн бүттүлэр. Бүгүн икки чааска Кустаахха Чапаев кино киинэ көрдөрүллэр. Кыратык күүлэйдии түһэн баран онно бардахпыт дии, диэтэ Сүөдэр Охонооһойобус. Уйбаан Дмитриевичтээх сөбүлэннилэр. Билигин дьон бары киирэргэ болдьоспут сирдэригэр революция өрөгөйүн иһин өлбүт үтүө табаарыстарын пааматынньыгар киирэргэ тэриннилэр, дьахталлар биир корзинаны толору аһы симнилэр, кинилэр бука бары таҥастарын-саптарын ыраастынан оҥостон бараары дьиэ таһыгар таҕыстылар. Оҕолору кытта дьахталлар тэлиэгэҕэ олорон, эр дьон хаамсан таҥара дьиэтин кэннинэн биэрэккэ киирдилэр. Өргөннөөх толооно кустаах Тураҥнаах уонна ол анараа өттүлэринээҕи үрэх кэтит иэнэ бүтүннүү силбэһэн биир килигир уу буолбут. Төһө эмэ булгунньахтар тумуллар уу түгэҕэр хаалбыттар, ортоку арыы талаҕа үрдүнэн тыылаах дьон тыйаран сылдьаллара көстөр, төттөрү-таары үөр кустара айманан сылдьаллар, хоптолор кылбаҥнаһаллар, биэрэк үрдүнэн кэриччи барар остуолба бүтэйгэ тэлиэгэҕэ көлүллүбүт аттар баайыллан тураллар, Оттон бүтэй ис өттүнэн велосипедтар өйөннөрүллүбүттэр. Биэрэктэн сүүсчэкэ саһаан холобурдаах тэйэ сиргэ күөһү умса уурбут курдук ханан да эҥкилэ суох үрдүк булгунньах баарыгар дьон бөҕө мустубуттар. Онно дьону таһарга кырааскалаах алта тыылар кылбаара устубуттар. Булгунньаҕы тула уот бөҕө оттуллубут, булгунньах үрдүгэр турааччы памятнига памятнигы дьон тула олорбуттар. Бу Хабырыыс аатынан колхуос ыһыытын бүтэрэн баран, паарга киириэн иннинээҕи өрөбүлүгэр түбэспит күүлэйдээһиҥҥэ дьон бары тардыллыбыт. Балалайка, гитара, гармошка тыастара сааскы салгыны эймэтэн эрэр. Кэтит далай тула өттүнэн иилии түспүт күөх тыалар бэрт чуумпутук чэлгиһэн көстөллөр. Күн ыраас халлаан оройугар саайыллыбыт курдук чаҕылыччы тыгар. Кинилэр аттарын баайан биэрэккэ киирэллэрин кытта икки тыы кэлэн кинилэри уктан илдьэ барда. Булгунньах тэллэҕэр тиийэн туттан эрдэхтэринэ «Дорооболоруҥ, дорообо Вова» диэн хаһыы бөҕө ньиргийдэ. Кинилэр тыыттан тахсан булгунньах оройун диэки таҕыстылар. Памятник таһыгар били истиэнэ хаһыатыгар хас да хоһоону суруйан поэт ааттаммыт студент бу уу туһунан суруйбут хоһоонун ааҕан бүтэрэн эрэр эбит кини. Кини Кырыыстаах кытыыттан долгуйбут, кырылыы кытыастар күөх уубут бэтэрээ быгыахтыыр саҕаҕа долгуна эҥсиллэ турдаҕа, сотору суоллары тобуллуо, сонургуур далайбыт суккуллуо, эһиил саас иккистээн бобуллуо, эбэбит дьэ эмиэ кутуллуо диэн хоһоонун бүтэрдэ. Хоһоон авторын уус-уран тылын иһин сүүһүнэн ытыс тыаһынан хайҕаатылар. Уйбаан Дмитриевич памятникка тахсан туран биноклунан кэтит далай киэҥ иэнин кэрийэ көрүтэлээтэ. Кини уйаара-куйаара суох уһун уорҕатынан хараҕа кыайан ылбата. Онтон ортоку добуҥҥа баар арыы талахтар тустарынан көрбүтэ бэрт аҕыйах үөттэр төбөлөрө бүк түһэн бүгүйэхтии тураллар. Кини үөрүүтүттэн кыратык ымайан кэбистэ, онтон эргитэн икки биэрэстэттэн ордук сиргэ турааччы Хабырыыс аатынан колхуос ревкома диэн аатырар биригээдэтин киин сирэ буолааччы Кустаах дэриэбинэтин көрдө. Ол көрдөҕүнэ колхуостаахтар бары тумул үрдүгэр киирэн ыраас хонууга тула олорбуттар. Ол кэннэ хас эмэ паара маҥан таҥастаах дьон үҥкүүлээн тэлээрэ сылдьаллара көһүннэ, ону көрөн баран кулууп иһинэн тэриллибит үҥкүү уонна музыка куруһуогар куруһуогун оҕолоро буолуохтара дии санаата. Мустубут дьон аҥар өттүлэригэр тэйиччи туруоруллубут маҥан балаакка айаҕар бара-бара дьоннор туох эрэ кумааҕы суулааҕы тутан кэлэллэрин көрдө. Сүөдэр Охонооһойобус ревкомнарга сельпо буфет бөҕөнү аспыт дии, манна тоҕо суоҕуй? Сельпо манна буфеты остолобуойга аспыта, онтон атыылаһан дьон ити киллэрэн аһыы-сии олороллорун көрбөккүн дуо? диэн баран Сүөдэр Охонооһойобус биноклу ылаары ууммутун Уйбаан Дмитриевич биэрбэккэ көрө турда. Онтон кини дэриэбинэ дьиэлэрин кэриччи көрөн иһэн пионер лааҕырын уонна столярнай мастарскыайы соҕуруу өттүлэринэн уу чугас турарын көрөн бэркиһии санаата. Оттон сельпо кыбаартала, кулууп, колхуостаахтар дьиэлэрэ, сүөһү көрөөччүлэр дьиэлэрэ хотоннордуун, ол анараа өттүгэр массыына сарайдара маҥхааһайдар уонна баанньык уу кутталын тас өттүгэр хаалбыттар. Үҥкүүгэ эбии дьон хойдон иһэллэр, музыканнар илиилэрэ хамсыыра көстүбэтэр даҕаны тыас-уус бары доҕуһуола буолар сэптэрин туора кыбынан олороллоро чуолкай көстөр. Уйбаан Дмитриевич бэйэтэ олохтоох дэриэбинэтин Хабырыыс аатынан колхуос Бартыһаан диэн ааттанар биригээдэтин киин сирин Тураҥнааҕы туһаайда. Онно дьон бары быһыт үрдүнээҕи томторго мустубуттар. Демисезоннай сонноох дьахталлар көстүүмнэрин уолугунан маҥан ырбаахылара көстүбүт эр дьоннор, бэрт элбэх оҕолор бары трибуна таһыгар оҥоһуллубут ыскамыайкаларга кэккэлээн олорбуттар уонна трибуна үрдүгэр биир киһи илиитинэн далбаатанан тыл этэр быһыылаах. «Оо, бу дьон мунньахтаан эрэр быһыылаахтар, оттон ити сөп ээ» диэн баран Уйбаан Дмитриевич биноклу Сүөдэр Охонооһойобуска биэрдэ. Сүөдэр Охонооһойобус биноклу кустаах диэки туһаайан «Оо, ревкомнар фотоаппарат атаҕын туруоран эрэллэр, уһуллаары гыммыттар» диэтэ. Кини өр соҕус эргим-ургум көрбөхтөөн баран партия маҥнайгы сүһүөх тэрилтэтин тэрийээччитин ыҥырда. «Чэ, доҕор, дьону олорт, биһиги эмиэ мунньахпытыгар киириэҕиҥ» Дьону ыҥыран таһааран булгунньах үрдүнээҕи ыраас хонууга олортулар, бүтүн аан дойду олоҕуттан кэпсииргэ тылы Сүөдэр Охонооһойобус ылла, кини памятник үрдүгэр туран фашистар империалистическай сэрии уотун күөдьүтээччилэр сидьиҥ сигилэрин кэпсээн барда, Италия уонна Германия фашистара аан дойдуну матаары сэрии уотун күөдьүтүнүү күөдьүтүүнү саҕалаабыттарын уонна киһи аймах бу өстөөхтөрө Испания Демократическай Республикатыгар хааннаах сэриини ыыппыттара. Япон империалистара Кытайга кыыллыы кэмэлдьилэрин барытын тиһэ кэпсээбитин истэн баран урукку тобуллаҥныыр уола тобук сэбиэскэй кыһаҕа буһан-хатан иитиллибитин уонна урукку сордоох ыар баттыгас маннык өйдөөх-санаалаах дьону саба баттаан сылдьыбытын киһи барыта өйдүүр суола этэ. Кини кэпсээнэ бүтэрин кытта ким эрэ Уйбаан Дмитриевиһи ырыа ыллыырга көрдөһөн тыл киллэрдэ. Уйбаан Дмитриевич аккаастанаары гыммытыгар хаһыытаһа түстүлэр. Уйбаан Дмитриевич, ырыаҕын истибэтэхпит өр буолла, ахтабыт, истиэхпитин баҕарабыт. Туох буолан аккаастана олордоҕой? Оннооҕор атаҕастааччыларга, баттааччыларга саа уоһугар туран ыллыыр сурахтааҕыҥ дии. Бу үөрүүгэ-көтүүгэ дьонуҥ бачча көрдөспүттэрин кэннэ ыллаамаары гынаҕын дуо? диэн Марыына сэмэлии саҥарда. Ыллаабатаҕым өр буолан Умнан кэбиспит киһи буолуом ээ, диэн баран Уйбаан Миитирэйэбис ыллыырдыы оҥостон барда, ытыс тыаһа куугунуу түстэ, кини уруккутун курдук умса туттубакка атаҕын хатыйа уурталаан икки илиитин тобугуттан тардыһан, дьон диэки уун-утары хайыһан олорон ыллаан эҥсэн барда. Кини ырыатыгар өргөннөөх кыра дьадаҥы дьонноро устан ааспыт урукку бириэмэҕэ ханталлыбыт ынах этэрбэстэнэн хааһах саҕа хах ыстааннанан хайыттабыт тырыттыбыт торбос тордох соннонон хараҕа мас тимэхтэнэн хас эмэ бытырыыс симэхтэнэн хараҥа батталга хам тэпсиллэн хатыҥыр бэйэлэнэн хатырык тириилэнэн этирик түөстэнэн чэрдээх илиилэнэн Доодороп кулуба Ачаарап кинээс кулуттара буолан сор-муҥ анныгар тэпсиллэн сылдьыбыттара бука барыта ахтыллан Субу баар курдук көстүүтэлээн ааста. Ол кэнниттэн устан харылыы дьалкылла турар үрэх сүүрүгүн курдук ырыа ис хоһооно уларыйан урукку бириэмэҕэ умсары баттаппыт өргөннөөх дьонноро билигин саҥа дьоллоох колхознай олоххо үөрүү-көтүү үктэллэнэн, көр-нар кынаттанан өрөгөйдөөн олороллорун туойда. Бу дьоллоох олоҕу айбыт улуу партия албан аатыгар ырыа туох баар ис хоһооно түмүлүннэ. Ырыа кэнниттэн үөрүүнэн кынаттаммыт колхуостаахтар көрү-нары көҕүлүттэн тутан эбии оонньоон-көрүлээн бардылар. Кинилэр бука барылара эдэрдэриттэн кырдьаҕастарыгар тиийэ Уйбаан Миитирэйэбис ырыатын наһаа таптаан хайҕаатылар.